talitali mataua le vai a le Gatoaitele, a o le vai faalele a le Malietoa e tuutuulima ina ne i gaape le afa i le ala o le vavau. E faapena lagona i lenei Aso Sa Paia o le Atua, i le folafolaina ma le tuutaligaina o le Afioga Paia a le Atua e ana auauna totofi i so o se fata tapuai, ua le faamalosia o le ola faale-faatuatua o le au kerisiano. Malo le fai o le faiva, faamalo foi i le mamalu o le atunuu le tapuai ma le onosai. E u se manuiti ae le mate faasavili. Malo foi le onosai i tamā uma o Ausetalia ma Niu Sila i le faailogaina o lenei aso taua mo outou, le Aso Sa muamua o le masina o Setema aso 5, 2021. Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Petuia Lisini, Ausetalia. Vaalua ma le Kofa-moi ma 4.388.0. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou Malo faapelepele o Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula. E te faafofoga ai i tala i mea o lo o tupu i Samoa, o le a tupu, tau tupu, a o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusi, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, le Tausi Matagaluega le Ekalesia Livapulu, Reverend Fagu Toomalatai ma le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Kasalautele. Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le mamalu o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa foi i susuga i toeaiina o le Ekalesia EFKS ma nai o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, aemaise le mamalu o le Ekalesia EFKS. Faatalofa i susuga i le faafeagaiga ma faletua ma le maualuga o le Ekalesia AOG le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Susuga i auauna a le Atua ma faletua ma le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Ekalesia Emanuelu, Molimau a Ieova, le Ekalesia Mamona Kanana Fou, Ekalesia Soofaatasi. Malo lava le soifua manuia i lenei aso paia o le Atua. Malo foi le soifua maua i lau susuga Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae. O a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua ua le maua suafa i lenei taimi, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua i saofaiga a tama ma tina malolo, manumalo, o e Samoa ia sa le gasu o le taetaeao i le galuega talai, ia ua outou asoa le pine auro o le manumalo ona o lo outou faatuatua ma le tou onosai i le galuega a le Atua. Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Rev. Savailoto ma le faletua ia Perise Loto. Namulauulu Samaoso Papalii, Tina malolo ia Pevi Tautua, maua i se aso Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, malo lava le onosai. Faatalofa i le ao sinasina o si o tatou atunuu, malo le soifua manuia. Faamalo foi le onosai ia i latou uma lava o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia faanaunau manu pea i le Atua, foai mai le malosi mo outou uma. Faatalofa i lau maimoa mai luga o upega tafailagi, tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Manuia le aumau ai na atunuu ona o le sailiga manuia mo aiga. Malo soifua manuia i lau susuga Taulasi, lau susuga Gasu Gasiosi. Faatalofa saofaiga, talofa foi i lau fetalaiga Faleolo Filipo ma le tausi ia Perenise. Faatalofa atu foi i le ao mamalu o so tatou Malo o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lana Masiofo, paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a nai o tatou uso i le motu i Sasae, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Polokalame o oe ma le Tulafono, lau Afioga i le Sao lea o Tasuatele Tufele, faapea foi le susuga ia Sua Vivian Tufele. Digicel Malosi, lau fetalaiga Mulitalo ma le tausi, malo lava le soifua manuia. Faatalofa faaaloalo i le Afioga i le Pule o le tatou Kofamo i 94.3, lau Afioga Antonio Crichton, malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le Vaega Faaupufai a le Tautua i lau Afioga i le Taitai, Professor Dr. Afualo Luagalau Manusalele Wood, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina lea Vaega Faaupufai. Paaga a le Maota Samoa, o e o lo o taputapuaia faiva o le polokalame nei, lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Tapuaiga a le faletua ia Ana Rosa Faamusu Faleono, ia aemaise foi faatalofa faaaloalo i lau Afioga i le Faatonu a Futialo Faleono, malo lava le soifua manuia. Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Katoliko o Samoa, St. Mary's, Afioga Faalavaau Paulo Penese ma le faletua ia Mareta ma le nofo a alo. Tina matua ia Tumaseve Apulu Vaaisola Talai Toleafoa, Tama matua ia Manaia Ena Falefa Faleono, faapea foi ia Afioga ia Kavo Toa ma le faletua ia Lusia ma le nofo a alo. Tofilau ma le faletua ia Afamasaga Laufili Tafiga Sauvao ma le faletua ia Ola Itai, Semima Sera Nantun, Lino le Alino ma le faletua ia Epi, Taupau Sauliuga Tamotu ma le faletua, Nuu ma Akenese Togia a Paauli Panesa ma Laina Tiumalu, Lafaua Tofete ma le aiga, Faauliuli ma le aiga, Vaitovi Filemoni, malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu i lau fetalaiga Agafilipio ma le tausi ia Pua, Lagolago Asiata ma le faletua, Rocky Falealii, Leota Toga, Soliafoa, malo lava le soifua. Faatalofa foi i lau susuga Sefo, ia faapea foi ia le faletua ia Christina. Tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio e le faagaloina, fetalaiga i le Falefitu le alii o aiga ia Lio Volitufunga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo. Fetalaiga i le Taulauniu le tofa Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia, malo foi le soifua manuia i le tapuai mamao mai a lau Afioga Tanumapepe Sofu Potafea Maalii Togatuki ma le faletua ma le nofo a alo. Malo lava le soifua manuia. Ia, o ai foi i latou uma lava o paaga masani tusitusi mai a lenei polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua, ua le taua outou suafa a o lo outou mafuta ma faafogafoga mai. I le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ai ia te outou. Talitonu foi sa outou maua se aso sa fiafia, ia, e faatino tonu mo tama uma lava o lenei lalolagi, ia, aemaise foi lea faatoa faailogaina i inei Ausetalia faapea foi ma Niu Sila, ia, ma nisi foi atunuu ua le maua. Malo lava le onosai, malo le soifua manuia. Ia, o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia faapea foi le tatou inisinia ia Michael Toleafoa, ma lou nei tagata ae o Ainuu i le ganoa litia Savainaea, tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei foi itula o le afiafi. Ia, a o le i avatu la se pese faatalofa aloaia atu ai mo outou uma, faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le tama faasausau a le itumalo, ia, se lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia, po o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vae ane lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia, a lau fetalaiga foi Tupailoa, o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio nei, ia, a o le faauluuluga foi o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua. Malo lava le soifua manuia le Aso Sa Tama e lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, faafetai lava, o lea ua e faatalofa ma e faapena foi ona e sula le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso, e le gata o lenei o le aso tama faapitoa lava mo tama i lenei itu o le lalolagi. Ia, ae ou te talitonu lava ia, o le aso tama, e aso tama aso sa uma. Aua foi a leai se tama se aiga, a leai se tama se aiga, ia ua le maua foi le amiotonu o le aiga. Aua pe faapea a leai se tina o le aiga, ia ua leai se ola. O le ola pe faasino i le tina, ia a o le amiotonu, ia pei e faasino i le tama. Ia fai atu o pisapisa ola o le lagi o ka male amiotonu. Leai, pe te fai mai e le amiotonu tama, ia ae ou te faaleaga foi manaia o lou fai atu o tama le amiotonu. Ia, a ua le amiotonu tinā, a, ia, e tusa lava la pe faalogo ifo lava le tama, e aoga foi le fai atu o le tama le amiotonu, ia, e toe ae ai le mafaufau ma toe, toe mafaufau atili, a, manaia foi se mea o matou o tagata amiotonu. Afai la ua e le malamalama i le upu, afai la ua e le malamalama i le upu amiotonu, ia, ona e, na e manatu loa la ia lea, a, o oe o le tagata faapaiaina. Ia o lea ua te vaavaai atu lea ua maliu mai le fetalaiga i le Laulu la Taunauniu, fetalaiga ia Onofia ia faapea foi lona lona alo. O uiga lea ua malotia ia le tatou tatou polokalame nei, ia lea faatoa tau amata le tatou polokalame. Ia e faatalofa atu ai i le Lana lea se se pese, se se ki te nofoa le. Ia, a o le pese la lea, ia e momoli atu ai le faatalofa ma le faaaloalo tele mo i latou uma lava o mafuta mai, ia aemaise foi tama uma lava o le lalolagi faasino i ai lenei aso. Pese lea mo outou. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 4. Ta lea o le itula e 5. Na outou faafofoga mai i le viiga o le Atua, saunia e le aufaipese mai mai Siumu, ia pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Ia, talu ai ona o lea ua i ai le tatou Malo i luga o le laina, le faletua ia Maugamu Tuilaepa Faiai, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia Maugamu. Ia, faatalofa atu lava i lau susuga le Malietoa, ae, ae o Ailuuu, Iliganoa, Savainaea, ia faapea le afioga i le Tui, le afioga i le Tui Faasisina ia Toleafoa. Tai lava. Faamalo lava le soifua, manaia lua, le lua toniga, manaia lua faasolo. Tai lava. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, tau fai faamalo i le alofa o le Atua Maugamu. Ia, lea ua maua lou avanoa e aumai ai foi au faamanuiaga e pei ona e valaau mai ai. Ia, e faamalulu atu lava. Faamalulu atu lava ua solivale le, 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 le polokalame. Ia ona o ni nai alofaaga lava mo tama faamolemole, Ia, Toleafoa. Saunoa ia Maugamu. Ia, o te momoli ou alofaaga, faamanuia lava i le aso tama, lau Afioga le Tui Faasisina Toleafoa, Tai lava. Faamanuia le aso tama i lau Afioga. Ia, auā ou tiute faatamā, ia aemaise foi le auaunaga o lo o e auauna ai i luga o le polokalame, Tai lava. ia, auā le tautuaina o Samoa ma si o tatou atunuu. Faamanuia atu foi iā Futialo, Tai. Lutena, faamanuia le aso tamā, e ui lava ina ou te le o vaai atu i lau Afioga, ia faamanuia le aso tamā, faapea ia tamā uma lava i susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. O le a ou le taua fatafaitaulaga, ne i te i ua sasi le leo o le loomatua, ona fai lea ma ou lape i luga o le polokalame. Faamanuia atu foi le i aso tamā ia Patele, ia Maatusi, faamanuia atu lava o moomooga alofa, ia faamanuia atu lava, manuia tele le aso tamā i so o se tamā uma lava o Samoa o faafogafoga mai, ia o alofaaga nei o Tuilaepa, Fetu Faiai, ia ma le tinā ia Maugamu. Ia manuia tele lava ia le aso tamā mo outou uma lava tamā o faafogafoga mai. Ia ae tainane le afioga i le susuga i le Malietoa, ia faamanuia aua o lau afio, o lau susuga ua e tamā toe tinā. Ia faamanuia tele, manuia tele le aso tamā, manuia le aso le lua polokalame. Ia o le a faalogologo atu lava ma le totoa i le polokalame manaia. Ia, auā lava se ai mo Samoa ma mo ona ai o i luma. Ia, manuia le polokalame. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa o lenei loomatua. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Faletua, le Faletua le Afioga i le Usoalii, le Susuga ia Tuilaepa. Ia, o lea ua e faamanuia mai le Aso Tamā mo tamā uma lava o le lalolagi, ia aemaise foi le tamā o le tatou polokalame nei, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, faapea foi ia le Pule Faatonu ia Futialo Lutena Faleolo. Ia o lea ua e tamua mai, ia o lea e sosoo mai ai foi ma le sa tulai mai le foe i tausaga tele le Afioga i le Taitai o le HRPP le Susuga ia Tuilaepa. Ia lea la ua fetaui fua lau Tuilaepa ma toe Tuilaepa. Ia ae momoli atu le faafetai tele, ia ae tapuai mai, tatou toe feiloai Maugamu, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia faasoifo ia Toleafoa, faasoifo ia Ainuu, faamanuia atu le aso tamā ia Tuilaepa. Faafetai lava, ia, soifua ia. Ia, aemaise Atanoa faatoifua ia. Soifua ia. Ia, ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 5, lea o le a fesootai atu le tatou telefoni Samoa, ia aua foi le faatalatalanoaina o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia po o le foi sa tulai i le foe o le taitaiga o si o tatou Malo i tausaga e tele ua tuanai. Ia na sa outou faafofoga i le faamanuiaga mai le faletua ia Maugamu Fetu Tuilaepa Fetu Faiai, pei ona outou faafofoga i ai. Foa. E manaia le tatou pese na Ia, o le pese la lea e momoli atu ai alofaaga, faafetai tele foi mo le afioga ia Sula Daisy, ia faapea foi le fetalaiga ia Onofia, ia o lea foi ua fai meaalofa mai i le tatou polokalame nei i lenei foi itula o le afiafi i le $200. Faafetai foi, faamanuia le Atua i lou aso soifua se i uma le polokalame a Toeaina mai Samoa, ia ona usu aloaia atu loa lea o le pese faailoga mo lou aso soifua. Ia ae o le pese lea e momoli atu ai alofaaga ia mo le susuga i le faletua ia Maugamu e pei ona valaau mai. Ia, aemaise foi le tapuaiga a Tuilaepa. pesepesega ma viiga o le Atua, ia e faamaualuga ai pea le viiga o le Atua i le soifua ia ma le ola o nai o tatou tama matutua ma tina, ma nai tama feoloolo, tama laiti, tama tauamata, ia i le polokalame faapitoa mo lenei aso, ia po o le aso faapitoa mo le Aso Sa o Tama, ia e pei ona saunia ai le viiga o le Atua mai le aufaipese Katoliko. Fea le nuu o le aufaipese lea Soli? Mai Faleseelauta, ia o lea ua outou faafogafoga mai, faafiafia mai Faleseelauta, ia mo le Aso Sa o Tama i lenei foi itula o le afiafi. Ia talu ai ona o lea o lo o pisi tele ia Samoa i le afioga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP, ia e i ai toeitiiti lava ia ona taliu mai loa lea i inei o le o le o le vaa o le afioga i le Alii Taitai o le HRPP, ia ae lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, ia faaaoga ia lea avanoa e tatala mai ai foi le tofa. E le tapo. Faatali la, aua le tala tofa. Esa. Ma o le mea lea ua i nei, ua nei ua toatele foi ia ua le ua faanoanoa ia te au. I, i. Ona o lau fesili sa ave foi i le, e tusa ai foi ma, ma mea foi na o lo o i ai le mea foi lele na alu ai tea tina. Ia, o le tulaga la lena ua, ua i ai nei, ia pei foi na ona fai o mafaufau. Manatua lau tala na fai atu ia oe ina ua fai le, e fai mai o tama, na fai atu o tama amiotonu. A o tina, o le ola. Ia, a o lea la na tilotilo foi lale, e tautala loa le tama i le amiotonu, ai loa e pi. Lou uiga na matou le itupa o tama, e tatau lava ona matou onosaia foi mo mea o pi, mo mea fina le e tiga foi matou ia o outou o tina. Lea la te mafau o le a e faasaga e fai mai lou motugaafa, ia ma tulaga foi o le tala o le tofa, a o lea ou te mafaufau i pi. Ia pei o le agaga lena, le taua o lenei aso, le aso o tama, e ia te au ia ma o au le tama. Ese le faafetai ai le Atua ua fanau mai o au le tama. O le tulaga foi lea i ai, e tofu lava ia tofitofiga a le Atua ia i tatou. E se taimi ou te mafaufau, faafetai o au o le tama. Ia, aso ia ta te le i tama, ia, ou te mafaufau foi o au le tama. O lea ua oo mai le tama. Ia, o le tama, pei o ia lea o le ulu o le aiga. O le ulu la le aiga i le tama, e matua faigata foi lana galuega. Ioe. Mo le faiga o mea ia o faaiuga. A fai loa mea ia o faaiuga, e refer la i tama. E le refer i tina. Ioe. Pei lava o tama. E i ai foi faaiuga e fai e tina. E le faapea e leai ni faaiuga e fai e tina. Ae pei o faaiuga ogaoga. E pei lava o le itupa o matou. Amuia la se atunuu ae taitai ai se tama. Aua foi, e le gafa ma mea o faaiuga ogaoga. E le faapea ua ou tautala atu au o le tama ma faapea lea, o gafa ma faaiuga ogaoga. Leaga o fuafuaga mamao a le Atua. Na fau lelei e le Atua le au faakerisiano, na fau lelei e le Atua ona fuafuaga. Ia, a lea e manino mai lava tufitufiga a le Atua. O le tama, o le uluai tofiga lena a le Atua. Fai le tama. Ia, uma loa le vaai mai le Atua i le tama, e faale amiotonu le tama pe leai se tina. Ia lea na mai loa lea, le fai mai loa lea o le tina. Lea la ua ou tautala au ia ou te faafetai i le Atua i nei mea o tama, ona o latou e faia faaiuga. I totonu foi la o Ekalesia, o le toatele lava o tama, o faifeau, latou te faia ia faaiuga tetele i totonu o le Ekalesia. E oo foi i le Malo. Ia, o whina lea o tama, e pei foi lea o tama i le Taitai Sili ia Tuilaepa, i le Titi, 40 tausaga, 20 ma tupu tausaga, avea ma taitai. Ia, o faaiuga foi sa na faia, ona o le tama. Ia, o le taimi nei la, tele o faaiuga, tele o faaiuga o lo o ua i ai i le taimi nei, oi, e pei o lea ua taitai le tina, ia, matua faigata lava, leaga foi ua uma fai ia tofiga a le Atua. Faigata i le a le itu? E faigata mataulia o tele o whina lea o mea e fai finale pei o tama ma lona mafaufau. Ia, a lea la ua sui, ia lona uiga, e umi se taimi o tau faamasani. E umi se taimi o tau faamasani. Ia, e lelei fuafua i se taimi. Ae mataulia e le umi ia mea. Lelei foi se taimi. Ia, a ua tele le mea ua tupu i le tatou atunuu. O le mea lava lea e tau faaletonu ai tou itupa. Pei ua le vaai maualalo i le itupa lea a matou le itupa tina. Ia ai pei ona o matou sa fau i le ivi o outou pei tou te vaai mai. Ia, onosai mai, pei lava la lea ua maua mai le tatou toa mai Samoa. Ia, talu ai Samoa ona o lea ua, pei lava lea ua maua mai le avanoa o le Afioga i le Taitai, ia, pei lava o lea o le a avatu i ai le faamuamua, ia ae se i toe faauma mulimuli atu le motugaafa lea i le tau tatala mai le tofa ae ua ese le mea ua alu agai i ai le ua alu agai i ai le goodbye. Ia ae o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini Ausetalia. Ia lea e talitonu lea ua fesootai mai foi le Afioga ia Atanoa, ia aua foi le tatou polokalame masani ma Taitai o le Vaega Faaupufai a le Puipuia Aia Tatau a Tagata i le Susuga foi ia Tuilaepa. Thank you. Toe 2 minute ona ta lea o le itula, ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese Katoliko mai Faleseela i Lefaga, ia le aufaipese foi a le Afioga i le alii sa faipule foi mai lena vaitaimi, le Afioga ia Toleafoa Ken Potoa, ia, ma le faletua ia Vaelaa, ia aemaise foi le susuga i le Aoao le Fesoasoani. Ia, malo lava le soifua, ou te iloa faapena lea Aionuu. Ia, e faamalulu foi i le tatou, tatou pese lea faatoa uma atu, o le pese lea mai le afioaga o Faleselauta. O le foi pese la lea na pue ai ma pese ai le susuga ia po o le afioga foi ia Vaafusuaga Poutoa. Ia, ia pei o le atalii pele lea o le toeaina ia Tuilaepa. O ia la lea, o lo o malu, o lo o malu le faipese lea. Ia la la ua faamalolo atu le pese lea, leaga o lea ua oo mai le taimi ae pisi lava i le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia, ou te manatu o le a ta olo i le toeaina. Ia, lelei Toleafoa. Ia, lenei itula i le vaega foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i lenei itula, ua lea ua vaai atu foi i luga i le tatou televise i Samoa, o lea ua faapena ia maua foi tatou fesootaiga faatasi ai ma le tatou le susuga i le Taitai Sili, susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Ou te manatu foi o lenei aso i lau susuga i le Taitai Sili, o le aso tama lenei a matou nei. Ia, ou te vaai atu anapo i le tele o faamanuiaga na momoli mai anapo i le taimi o faafiafiaga. Ia, lea ua oo mai foi i lenei taimi, ia, matou tilotilo atu foi, tele lava lou pisi ona o mataupu o lo o ogaoga o lo o tulai mai i le tatou Malo. Ia, lea na e faamanuia mai i le aso tama anapo i tama e fiafia, ia ma tatou foi nei, ia a o lea foi e toatele matou nei e te le i faamanuia mai i le aso tama i Sini Ausetalia i lalo o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga. Malo le soifua ma le lagi manuia lau susuga i le Taitai Sili Tuilaepa. Ia, faamalo atu. O lea foi ua tatou taunuu mai i le afiafi o lenei aso Sapati, e le taumatea foi sa faagaeetia ia tama uma o le tatou atunuu i Ausetalia ona o le latou aso faapitoa lenei. Ia viia le Atua. Ae o le tatou polokalame i le afiafi lenei, faamalulu atu e puupuu le taimi na o le afa itula. Ia lelei. Ona o lea o lo o i ai le isi polokalame o lo o ua avia i le afa tonu lava le 8. Ia, e le taumate e mafai lava ona tagofia uma mataupu o lo o fia malamalama ai foi le paia o le tatou atunuu i Ausetalia. Ae o le a amata loa le tatou faatalanoaga, ae lafo atu e amatamea outou. Ia, lelei. Ia, talu ai ona o lea ua e saunoa e tusa ai foi tulaga o tuatuagia le tele, ia, ma e le taumateina lena tulaga. O le agaga o lenei aso, ia, ia maua le fiafia. Tele o mea ua uma ona tatou talatalanoa ai, o lea ua nofo ilo le vaa o le Aiga Salevalasi. Ia, ae manaia le avatu ia o lea ia matou i inei, silisili mai le toatele o le mamalu foi o le atunuu. Le Toleafoa, e le mafai ona fai atu ia ia le susuga i le Taitai Sili o Tuilaepa, po o le a sona finagalo, o lea ua see le vaa a Fiame ma le latou vaega. Ia, pe le a sona finagalo, ia, ae tatou omai ia e lagolago ma fai faalelei le tatou Malo. Ia, ona ou tali lea i ai, ioe, o le mea lena ia te au lava ia, faigata tele ona o le amiotonu. Ia, e faafefea ona matou o atu le susuga i le Taitai Sili e fina le faataunuu lena manaoga? O le mea la lea, ia, ou te talitonu se i susu mai pea le susuga i le Taitai Sili Tuilaepa, ia ona ou fesili lea i ai po o se finagalo, a o le Maota o Samoa Viiga, e le mafai ona faia lena mea, leaga o lea e saili le amiotonu i totonu o si o tatou atunuu. Ua lelei, ia e puupuu foi le tali. O lea matou te lagolagoa le faigamalo e moli e lagolago i le auala o le ave o fautuaga ina ia fai le amiotonu. O le tulaga lena, ae le mafai ona matou tuufaua ni amioga e aliali mai e solitulafono. E tupu i inei, tupu i Ausetalia. A o lea foi e a foi e matilatila Afioga a le Atua, o lea na te iloa le mea e tatau ona fai ae le fai o le agasala. Moi la. O le tagata la e faapea mai e matou lagolagoa le Malo faatasi ai ma le mea piopio, ia ua aliali mai i ina e le malamalama i le Tusi Paia. O lau tali puupuu atu lena. Ia lelei. Ia, faafetai lava mo le tali puupuu. Ia, e puupuu foi, ae malamalama gofie. Ia, o lea la ta see atu i le isi ta fesili. Ioe, o le isi ta fesili, o se ua maua atu tala o le nuu lea o Lepea. Le afioga i le Tupufia, le afioga ia Faumuina Aupapa, o faapea ua tasi le latou nuu atoa, a sau se Tulafono e faaipoipo le tama i le tama po o le teine, latou te matua teena lea Tulafono. Le la saunoaga i lau afioga, o lea ua ta vaai atu ua po o le a ituaiga tulaga lea ua i ai. Lelei, e matua taua tele le faatupu manatu o nuu, leaga e fiafia i ai Fiame i gay rights. E fiafia foi i ai ia nisi o le faamasinoga. E manatua la, o lea e sili, sili ae latou sui, faigofie la ona latou faia ni Tulafono e taga ai mea ia e le toe amanaia talitonuga faale-atunuu e le talafeagai ma tatou tu ma aga. E le talafeagai foi ma aoaoga a le Tusi Paia. E le mafai la ona matou nofonofo. E matua manatua le mea lea, lea ua aafia ai Niu Sila, aafia ai foi Ausetalia. E le iloa po o le mea lena o lea e tele ai le ia le ia le mau faamai ia e sau, ua soli pala e le tele o atunuu ia Tulafono a le Atua. E le mafai la ona matou nofonofo ae ae a foi ae soli ni Tulafono ua e le tatau ona pasia o Tulafono faatevolo. O le tali atu lena. Ia, manaia le puupuu o le tali, ia, ae umi le matou fesili ae puupuu le tali. Ia, o lea ua faafofoga atu le Maota o Samoa viiga i le Atua. Ia, o le isi matou fesili, se i e saunoa i le tulaga lea, lea ua matou matau atu ua sau le mea lea o le, o le Chief of Staff, ia po o le sifi o le aufaigaluega, a o lea foi ua matou iloa uma lava o le CEO, o le sifi lena o le aufaigaluega, ua lua sifi. Ia, e mafai ona e saunoa i le tulaga lea mo le malamalama atili? O le tulaga lea ua i ai le Malo ua le o toe tea i se isi, aemaise o le o le sooga tofi o tagata e tau i ai, a. Ma o le mea o le faa-Peretania o le upu lena o nepotism. O le tofi o tagata ou aiga ma tou nuu ae le e le o lava le tomai. O le fai mea faapito le mea lena. Sa tatau ona ona faasalalau i avanoa uma atu i ai tagata e tusi talosaga i ai. Lea la ua soli foi lena faavae, a, o le amiotonu. E le talia gofie e le PSA lea sa fono i le aso ananafi. O le tulaga la lena i ai, e, o mea faaletonu uma mea ia ua tutupu mai. Ia, e le o ni mea e maua ai se filemu, na o mea e faatupu ai le vevesi i mafaufauga o le aufaigaluega a le Malo. O le tali atu lena. Faafetai lava. Ia, e vave lava matou fesili, ia, manaia foi le tali puupuu o lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa. Ia, lea la toeitiiti uma matou fesili. Ioe, matou foi lava e usitai atu lava pe a faapea e te saunoa mai lava i le taimi, le taimi lava le taimi. Ia, lea sa matou leva ona matou faatali, ia, ae sa e tele lou pisi, ia lea ua e susu mai ma e fai mai, ia, o le matou taimi lava laitiiti. Ia, e talia foi le matou taimi laitiiti. O le matou fesili, se le mea lea e te faanuu soo atu lava faapea, aemaise lava ia tamalii ia o fina lea o Palusalue ma Panoa, tulou lava Papalii, ua fai ma la masani nei mea fai mai o le susuga ia Tuilaepa o lo o tale pea le faavae. Ia ua kiga taliga i lea mea. Ae ma e puupuu le fesili. E saunoa po ua e tale pea le faavae, a o lea na e, na e saunoa nei o la e talepe e le Faamasinoga le faavae. O le ala lena na ona fai mai o talepe le faavae, ae le, ae le tau mai po o a la mea ua talepe. I. Mo'i Ae sa tatau ona tau mai po o a mea ua talepe. Aua e aliali mai i ina mo mea o le tagata e talanoa i mataupu ae le malamalama. I. A o lea ua uma ona ou faamalamalama atua, ua matua malepelepe masofosofa le le faavae, ma o le faamaoniga o na mea, o mea valea ia na fai i lalo o le o le o le faleie, o le matua mataga faatupuluma i fale, e ulagia, a, e le i ai talu ona tulai mai le Malo lenei e le i ai se mea faapenei na tupu. E alu atu se tagata o le aufaigaluega, aua o le loia lea o le tagata faigaluega. Na alu atu lea e faatauto, teena e le e le tatou Supreme Court. Ae aumai le Court of Appeal fai mai e le afaina. Ia lea la ua alu faavalevalea ai faapea le tatou Malo. E leai se mea e ese ai le mea lea ma le mea o le o le sao o se o se nuu a. A o lea e fau lona fale i lana aufaigaluega, nofo loa ma talo le nuu e o atu o le a o le a fai lana lana saofai i le suafa sao o le aiga. A o lea o le a faapaia e lana e lana tufuga, e le tau atu i le nuu, e le tau atu i le aiga. A. E faapena uma lava le mea lena pei o le mea lea e fai i lalo o le o le o le faleie. O se mea pito faavalevalea lea ua tupu i le Malo o Samoa ma le lalolagi atoa. Ia, afai e le malamalama tagata na i mea ia ou fai atu ai, o lona uiga e le tatau ona toe tautala i se mea e aliali mai i ina le le tagata ua le toe atoatoa le mafaufau. And u re me ke akai. Fai pea au fesili aua lea e le umi taimi o toeaina. E le umi ua fefe toeaina le. Ia. E sao ai lava ia toeaina o le matou nuu. Pe kau ke o pā ai pea ia faapea. Ia. Le mea foi lele. E le afaina isi e pei e faigofie. Ae le faigofie le aufaigaluega a le Malo. Malie lava. E i ai la ma le isi mea lea ua tupu, ua le valaauina matou, ae valaau na o le latou vaega, a o matou o faipule o le Maota. E fono la i le Aso Gafua o le vaiaso fou, e le o le vaiaso lenei ua amata. Ia le Palemene. E leai se isi e nofo i nofoa lana, ia nofoa la o nofoa itumalo nei, ma o le a matou o atu i tai matou te auai. Seia o ane la po o ai e o ifo e aveese matou, a. E alu le fau o luga faavalevalea le mea lea ua fai. Ia, e leai la se isi la ua uma ona a i ai se fesoasoani Ekalesia 7 aso nei e fai ai. Aua e le taofia matou itumalo e mai e momoli matou nofoa o matou itumalo. Lea e foliga mai fai mai matou toe o toe fai le faiga palota, e leai se Tulafono o i ai e fai ai se mea faapea. A o mea faaletonuga i luga o isi mea faaletonuga, ma o le mea ua i ai, pei ua faitioina tele matou o fai si o matou mamoe te isi. Ia lea la ua uma ona e ave nei lau faasalalauga e auai le 26 o matou sui. E aofia ai ma sui ia ua faauma e le Faamasinoga ae oo mai nei e le mafai ona faamutaina seiloga e usu le fono. Lea la e tusa o la e faipule. E tatau la ona faatauto. Ia se i o ane la po o ai la e o ane e a foi e teena sui ia aua e leai se Tulafono e faatino ai le mea lena. A. Ia lea la e a foi e ua ave lau upu i le afiafi nei e auai matou. Faafetai E auai le HRPP pei ua foliga ua matou faatamalii tele. A o le a tau au e le totoina foi lele ua avea le agalelei ma mea ua ia misi ma mea ua soli ai lou kapisi. Ua uma le taimi. Ia. Ia, e i ai foi le matou uaki e fai foi mau tilotilo i ai. O lea ua maua mai le fasipepa lea, o lo o tusi mai le message e afa itula. Ia, aua o lea ou te vaai atu e le i taitai le afa itula, o la ua e tilotilo i lau taimi. Ia lelei, ia e te manatu lava. E le isi mataupu lea sa ou Sa ou fesili e oo mai nei e le i tali mai lava se tali lelei Fiame i le mataupu lava lea o le feusuai o tamāloloa ma tamāloloa ma fafine ma fafine lea na faasala ai e le Atua ia Sotoma ma Gomora. A. Ia, o lea la ou te faatali po o le a se tali mai, aua matou te le nofonofo ai i i. I le tulaga lea po o i ai ni o latou fuafuaga, aua o i tonu lava lea matou te masalomia ai le fia miliona lea na maua mai, lea sa fai ai latou taaloga. Leaga e i ai faalapotopotoga faapea i le lalolagi, tele tele le tupe. O lea e ave faa e ave i atunuu ia e o e una'i le latou mataupu ia sao. A. Ma e le sao i Samoa. O le taimi e toe foi atu ai pe a pasi ae toe foi atu le HRPP i totonu, e o atu la faasaosao uma mea faavalevalea uma nei ua fai. I. Malo. Ia, manua lava la ta te i luga, ta te i luga i le mataupu lea ua e saunoa faalua ai. Ia, na i ai foi ia nisi o faatatalanoaga o faapea mai, ia, ua tatau foi i le susuga ia Tuilaepa ona malie lona finagalo, e le o se isi Fiame, o lona, o lona tuafafine, o lona feagaiga, o lona feagaiga. Ia, ona ou, ona ou mafaufau lava ia lea. E, e, a foi, e, a na faapea i le HRPP e le afaina. A na faapea le alu atu a sau o le aua ana i le HRPP ou te fautuaina i ana mataupu. A. I. A o le mea lea o le feagaiga, feagaiga, e tusa la pe vaai atu i le feagaiga o mea valea la e fai ae tuufau lava. I. A, ua maua mai? I, ua le. A vaai atu lava i le feagaiga e faia ni ana e faatupu vevesi i le atunuu ae tuufau, e le mafai ona tuufau lava. I. Aua o le iuga o mea ia, o le afaina o fanau a Samoa. Moi lelei. Matua afaina o fanau a Samoa. E i ai lava la tagata foi e faalemamafa ia latou mea ia, a. I. Ae mamafa ia matou ia e nonofo i Samoa, aua e afaina ai le atunuu lenei. I. Ia, aemaise o amioga le taupulea e tulai mai i mea ia ua pasia e Niu Sila ma Ausetalia. Ia ou te le iloa po o tou talia, o tou talia na mea. Ia, na matou tetee lava, ia ae toatele lava le au faaletonuga whina le, e whina le sokomo mo loa ia matou, ia o lea ua talia, ae sa matou palota uma e aua ne i talia. Matou te le mananao la e tulai mai i inei i Samoa, aua o le iuga e oo i ai, o le faamalaia e le Atua o Samoa. I. Malo. Ia, lea ua 15 tatou minute lea ua uma. Ia, o le isi o matou fesili, i luga o le mea lea, sa sau loa ou faapea loa lou mafaufau, ua fiu e saili i luga o le tala faasolopito pe o se feagaiga a le Susuga ia Tuilaepa le suafa Fiame, ae ua ou iloa, o le suafa Fiame o le suafa tamaloa. Lona uiga e le mafai ona feagaiga le tamaloa i le tamaloa. I faatusatusa i saunoaga a le ualii ia e aumai ma talanoa mai, ia faapea mai la le latou faamatalaga, ia, o manatua e tau foi ia finale ia ia Tuilaepa ia Satiu i le aiga le au Salamo po o le au Petaia, ia e tau foi ia ia Fiame i le au Petaia, ia e le o se isi. Ou te faasaoa le mea na e sese. I. Ou te le tau i lea tagata. Faafetai. I. E le o au foi se petaia. I. Te lona uiga na e le o oe se petaia, o au o le petana. Ia, lelei. Ia, ou te iloa le la uma matou fesili. Ia, na matou atu loa i nai fesili e lua. Oi, na fai mai foi e te tilotilo i lou aki e tele o tuatuagia. O le tulaga. O e ta loa le afa, o le a la 15 minute. Ia, o le isi mea. Ae se vagana ua uma kou, ua uma kou pulu. Ia, la alu atu la pulu, e sili atu ma la faitula. Ia, lelei, faafetai ia mo le avanoa ia te oe le tama. E te isi matou fesili lea aua o lea ua manino nei e tou te o lava, a, tou te o lava i o i le, i le fina le, le usuga o le fono la e fai mai latou, e le se usuga muamua lea, o le usuga lona lua, a. Lona uiga, o le a lua usuga, le usuga muamua lea na usu i le aso 24 lea le au Me, ia lea o le a toe usu, a, ia lea o le a tou agai loa i ai e pei ona e saunoa. O le fesili la, lona uiga a uma loa ona usu le fono lena, ua maua loa ua lua faigamalo, 26, 26. O le a la le sitepu lea la i ai le. O le mea lena e tatau ona i ai. I. Ae o le mea ua tupu, o le fai togafiti o le o le faamasinoga. A. I. Ma le fai fai togafiti foi lele fai mai e 26 26 ae aua le faaaogaina matou matou sui. I. E o se isi taimi i le lumanai. I. E o fea ni iuga faavalevalea faapenei ua fai faapea? I. Lona uiga la, o lea ua matou iloa uma lena tulaga pei ona tatou faatatalanoa ai foi i nai vaiaso ua tea. A o le mea lea e tau tulituli atu, o le a lua loa usuga, a, ua mataulia foi e ese le usuga muamua lea maua i le aso 24. Manatua, o lea, o lea la faatoa usu le fono e matou te auai. Ia, lelei. Matou te le i auai i le fono lea na, na, na fai muamua. Ona o se mea matua mataga. I. Na o latou ia sa auai e le i o i ai matou, na o e lava e manatu faapea. A, e le i auai le Ao o le Malo, sa tatau ona auai. Sa tatau foi ona auai isi. Ia, ia le Loia Sili. O officials na e tatau ona auai. Ma e tatau foi ona i ai le faailoga o le pule o le mace, e le i i ai foi. Le la na ala ai ona fai le iuga a le Faamasinoga Maualuga e solitulafono soli faavae. La la e oo mai nei e le o faifaitaua isi mau loia ma isi tagata na lea tau soo mai o palu sa luelue ma ia e ma le isi tama na o ai foi. Ia, o si toeaina foi sa ia oe muamua. O Pali'i Panoa. Ia o ka mange sa tau fesili mai ia te au mo ou a foi faiaoga ai i uiga lelei. Ae ou te le iloa po o fea aumai ai uiga ia. E aofia ai foi ma Fiame ma ma le alii lea o ai foi o Faumui. Ia ma le tama lea o Laauli. Sa tau fesili mai lea mea ma lea mea mo faamatala i ai ma faamalamalama. Ia lea la ua ou faapea ua malamalama, a. A o lea ua matua matautia mea ia ua ou fai, ua ou fai le malamalama pogisa. Ia, manatua foi Amerika. Ia, 24 tausaga o nofonofo i ou tafatafa ma faalogologo i le a foi le faagasologa o le fauga o le Malo. Ia le mea la ua i ai nei la ua tau autago. Ia, ona o mea foi ia lea e molimau lava matou nei, ia, e pei foi o le mea lea na tupu i Amerika, na aoao lava ia Osama, ia alu loa Osama i o, fai mai le mea faaletonu. O lea la ua uma ona e aoaoa uma ia vaega o faipule ia ua o i o pito lea, ia a o lea ua o i o toe una'i mai oe. Ioe. Ia ae le afaina. Ia le uiga uiga matou foi ia tala ia Naamanu. E le lelei le iuga o Naamanu ma tagata uma faapena. Ma tagata uma e uiga pei o Naamanu. E leaga ua leva ona oti Naamanu. Mau pe na ola mai Naamanu e sau se i faasao mea ia a le aualii ia. E manatua foi e uma atu lea Naamanu ae toe tu mai lea Naamanu. Ia lelei, lea toe 5 ma minute ia totoe. Ia, o le ma fesili lea e lua e totoe. Ia, o lea foi ou te faalogo faapea foi o mea uma lava ia lea e te plan ina i le PSA, faapea ua o atu PSA e fai le latou mission, a o lea foi e faalogo foi i luga o upega tafailagi, ua tuuaina foi lau Afioga. Ia, e le gata i le talepe o le Faavae, a o lea foi ua tuuaina i le aufaigaluega a le Malo, e tusa ai faapea o oe lea e tele lou lagolago i tua i le mataupu ia e. E le, e sa. E sao aua so o se mea leaga, fai mai o au. A fai atu loa la, a fai atu loa la, se i aumai la ni faamaoniga, ia piano loa. Aua foi o mea ia na sao ai tagata nei, na sao ai mo mea o tala taufaavalea. Moi lelei. Uma lea tala taufaavalea, ia lea la ua oo loa i totonu o le Malo. Ia o loa e saili mai mea taufaavalea ia na tou faia. Fea la o i ai fanua na ave ia Saina? Fea? O loa e aumai faasilasila i le atunuu, fea ni tupe na ou tago i ai? Faasilasila mai i le atunuu. A o le faalavelave, e leai se mea. A la ua oo atu loa i totonu, lea ua tuliloa ai mo mea o latou, o latou tuuaiga ia na fai. Ia ua na o le gugu le mea lea ua i ai. Ia la ua tuuai, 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 lea la ua tou omai i totonu. Ia, faasalalau loa i le atunuu po o a la mea au ia sa fai. Aua o le isi mea pito sili ona vaivai i i, o lea sa saofai ai ia Fiame ma Laauli. Afai la sa saofai i totonu, o le a la le mea na le tautala mai ia te au, po o a la mea ia na matou faia sese? A. Ua e maua mai? E tele. O le saofafai i totonu nei fia sefulu tausaga, 20 ma tupu tausaga. Ae sau i fafo fai mai o au mea sese, tau mai la po o a mea sese. A o lea sa i totonu e leai lava ma se leo na lagona na o le io, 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 io i lea mea ma lea mea. Na le yes sir ane. Ia, O lea la se i tau mai la po o a mea sese, aua o Tulafono uma e fai au. E le mafai ona e laa o lea e puipui e le Tulafono ina ia sao faaiuga fai. O le mea la lea na tutuli ai nei tagata, leaga e le mafai ona sao ai a latou mea a lililo ai lililo. Na outou faafogafoga mai. Ia, moi lelei. Lea ua talau atu latou fanau. Moi lelei. Ma faatoluina le ia totogi la e talanoa. Foi lea faatoluina le sii i luga. Ia nofo lea ma fai mai o latou fanau la ave taavale toe leoleo. A o tamaiti a laulalalo e le iloa se mea igoa o se o se mataupu faaleoleo. Ae na o le pau lava le mea o le faatumutumu-ataga. Ia, e ua. Le lea toatamai ai nei le PSA. Le PSA. Ona o la e mulimuli lava latou i Tulafono o siitaga, a o lea ua ese ia mea ua fai. O le tulaga la lena, aua e iloa foi le upu a Abraham Lincoln, e mafai ona e faavalea se toatasi po o se toalua, ae le mafai ona e faavalea le atunuu atoa. Faafetai. Na alu atu le ma fesili mulimuli ua le toe 4 ma minute. Ia, ona ma fesili mulimuli, se o lea matou faanoanoa i tilotilo atu i le la vaiaso i luga o le i upega tafailagi, ia o lea ua taua mai foi ia le susuga ia Laauli ma le susuga ia Olo, ia ua muamua i o fai la galuega faaleoleo foi lea. Ia, a o lea matou te iloa lelei, o galuega o le faauluuluga o galuega faauluuluga o CEO, e o e suesue ni mea faaletonu tai pei o mea ia o fugafuga. Sili ia ona tau o fugafuga. Ia, lea la ua matou faanoanoa, a o lea ua matou matamata atu, pei o galuega ia a leoleo. E se Tulafono a le Palemene e o ni Minisita e suesue ni mea faapea? E sa tele na o ni tagata i totonu e fai ni suesuega e le i ai se pepa faataga, se warrant. Ia, a molia nei la le Malo ma leoleo i le aiga lea, e ono faitau selau ma selau afe pe oo i le miliona. I le mea lea o le tutua Minisita o ae leai se power o ia latou e fai ni suesuega. Ae e i ai le mea malie e omai ae tomumu le isi Saina. O le Saina. Ae sa matou fai mea faatasi. Sa matou fai mea faatasi. Ae o la e tele tupe ia e kalafu ia te au. E lua la mea na ala ai na o. O le o e sefe le Saina po o le o e fai se faiga e tuli ai le Saina ia le totogi ai le fia miliona lea e aikalafu ai Alauli. Oi sole. O le Saina la lena po o le mea na faalogo ua togi foliga o se Saina i le $2,000 po o se Samoa. E o le Faafetai. Lea ua tomumu le Saina. E tasi tama ma fai mea faatasi. Tele tupe la e aikalafu ia te au. Fia miliona. Ia lelei. Faafetai tele. Enu, tapuai atu leaga o lea ua uma le ta taimi, e faigata foi le tatou mafutaga ma le Taitai Sili ia Tuilaepa ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia. Momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lau Susuga Tuilaepa. Ia o lo o matou tapuai atu lava i ou faiva, i ou faiva alofilima. Ia talosia i le alofa o le Atua ina ia toe faatulai mai le HRPP, ia se i toe faasaosao le anoano ua tele na sese ma afaina ai foi le mamalu o le atunuu aemaise ia alo o le atunuu o lo o galulue i totonu aua le atinae ma le taumafaiga o le tatou Malo ina ia manuia. Ia a o lea ua faamutaina faafuasei ia nai a latou auaunaga, ia ona o le pule faa o le pule faaseipule. Ia ae i le Maota Samoa, viiga o le Atua, matou te tapuai atu lava ma tatalo i le Atua ina ia maua e Samoa se taitai lelei, taitaia le atunuu i le amiotonu a le Atua. Faafualoa lou soifua, lou soifua maloloina, ia saga tului ma ia maua pea le soifua maua, ia aua le tautuaina ma le finauina o le tatou Faavae ina ia toe faafoi i le mea ua i ai Tuilaepa. Ia e le feagai Vini ma Tapana, ia a o se leo lena o le Maota Samoa. Faafetai tele mo lou avanoa. Ia, faafetai, Vae. E toatele ia masalo o le toatele o tagata ua i le 60 70 tausaga i le taimi lenei. Moi le. Sa i ai le tausaga 1981 e le savali tetee lea na fai e le PSA. Tai. O lena savali tetee e le i faifua. Moi. O le matua leaga o le tulaga sa i ai Samoa. Moi. Malie lava. Tau le maua ni mea ni taumafa. O le matua maoae o le pagatia o Samoa na i ai. Ua leai ni tupe e mafai ona oka mai ni oloa. Moi. Ae o le tulaga la lea na tulai mai le HRPP ma toe faamaopoopo le Malo ma lea ua tulai mai ai nei, matua leai lava ma se oge. Moi lelei. Leai se one ma e lava seleni e faatino ai ia galuega. O lea foi ua tele galuega e ua maua mai Niu Sila ma Ausetalia i le va lelei. Malie lava. O lea la ua matua siitia le tulaga o i ai le tatou atunuu. O le mea lena lea matou te popole ai i le toe o atu o ituaiga vaega faapenei, e le toatele o latou e le i galulue i totonu o le Malo e le malamalama. Moi lelei. Malie. E le gata i lena, a o isi na faamalolo atu i le Malo ona o mea piopio sa fai i le Malo. Moi. O le ala lena o lea matou te popole ai, a tulai mai le PSA ma finauina mataupu nei, o la e finau e pei foi ona finau i le tausaga 1981. Moi. Malamalama lelei la tagata ua tai 70 tausaga i le taimi lenei i le mea na tupu ma le faaletonu o taumafa na maua na o le ivi patuamoa na ai a le atunuu lenei ma le matagaga i ai. I. A o lea foi matou te mautinoa, o lea e faufautua tupua sa tu ai le foe i le taimi lena i le vaega lea. I. A o le vaega lea e tulai mai nei, e le o maua ai ni tagata foi lele sa tauivi, sa ola tauivi. I. Tele o latou e na tulai mai e lelei a latou aiga ona o le maualuga foi o le tamaoaiga sa i ai o latou aiga. I. E le i ola tauivi. Latou te le malamalama i le mea igoa o le fia ai. Moi lelei. Aemaise le tulaga lautele sa i ai le atunuu i le taimi lena. Taimi lenei ua ova ma le 40 ia kolisi ma aoaoga i nuu i tua ua aoao lelei fanau o Samoa. Moi lelei. E oo foi la i galuega ua tele foi ua o i fafo. Ia aemaise fuafuaga mamao a le tatou Malo mai le tausaga 1982 na maua ai le 1,500 tagata e o i fafo. Lea ua faamanuiaina ai le toatele o tatou ua o atu i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika nonofo ai. Tai. Mea uma na ua galo uma i tagata. Moi lelei. Lea la ua galo atu i tagata le taumafai e ola tauivi mai le mativa. A lea ua tulai atu tagata nei e le i masani e ola i le mativa. I. Ma soona fai ni faiga matautia ma soona fai ai fanau o le atunuu. Malie Lea sa lava. tautua i totonu o le Malo. Le ala lena e le mama ia matou. E le afaina ia i latou e tautua ma fai le Malo i totonu o le 4 tausaga lea totoe. Lona uiga o a ni mea e fai e malepelepe ai ia malepe ai le atunuu nei, e le faigofie Malie. le toe faufau o le tatou Malo. A o le atunuu foi sa lelei, leai se feinoinoa. Malie A lava. o le taimi lenei i le 8 le 9 masina lenei faatoa tulai mai ai le mea lea. I. Le malosi o tau faaleaga. A. I. Malosi o tau faaleaga ma le tau faavalea. Moi Lea lelei. la ua fai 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 lea ua omai nei i totonu o le Malo i luga o tulaga o le tau faavalea. Le a la le mea ua tupu? Le a la le mea ua toe tapatapa solo ai? I. Afai e o atu e fai le Malo, toe fai lelei le Malo. Afai ua latou le mafaia, toe ese ma le Malo pe afai e latou te le iloa fai ia tonu fai o le Malo. Leaga e afaina ai le tatou atunuu. I. Ia, o le tala lena e matou te le nofonofo foi. Moi lelei. O se tala tele e faafeagai ma matou le tutupu mai o mea faaletonu o le matou vaai. E matou te le i soona o i fafo e aoao ai ina ia omai nofonofo. ma talitali malie ni mea faaletonu matou te vaai atu ua fai mai e ni tagata faaletonu ae matou nofonofo. E le mafai. O le mea foi la lena, faamalie atu ia i latou e le o mamafa ia latou le mea lea. Ma faapea mai ai, oe pe talia tusa pe leaga fai pea matou te le mafai ona fai se mea faapena. Leaga o matou o taitai na filifilia mo matou itumalo. Matou te le omai la na o le o nofonofo ma aue ae vaai atu i le soona fai o fanau o le atunuu lenei. Moi lelei. O le tulaga la lena, o lea foi e soona fai mai ai faamatalaga le ai vaa faapea. O lea matou te faaosoa. O lona uiga o vaai maulalo i le tofamamao ma le tomai o tagata nei. O le tele o tagata nei e doctor, masters, bachelors. Fai faailoga. Moi lelei. A lea la, ia, e le se faailoga o fia mea ia. Malie lava. E le i pasi le sukutia le alii ia o ai foi o Laauli. E faapefea nei le, o a mea a fai? Le tulaga lena ou te faaeteete i ai. I ituaiga mea faapenei, o le o atu tagata soona fai mea a le Malo, ae nofonofo matou nei sa taumafai e fau le Malo. Ia, o le tali atu lena ma le agaga faaaloalo, ia leaga o lea ua uma le tatou taimi, soifua ma ia manuia. Ia soifua ia lau Afioga. Tai lava. Ia, ou te iloa Ainu. O la e faatofa mai le toeaina la e vaai atu la e ataata mai ia le na le Iesu le agaalofa. Le susulu mai o le susulu mai Iesu le agaalofa i tua. O la e ataata mai Iesu le agaalofa e faamanuia mai i ia Tuilaepa i le tulaga aua o mea nei e tatau ona tatou malamalama ai foi ae tuua se ata se ata i tua pe se mea faamanatu. O lo o faamanatu mai pea o lo o i ai le Iesu le agaalofa, e taputapuai ia faiva. Talitonuga, e tutonu lava i tua o le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Matou le pei o le mea lea ua tele ana vavega. Mea la lea, lea so se taimi o te vaai, e te le tilotilo i le toeaina i le isi taimi, o te tilotilo ia Iesu, Iesu le agaalofa. O la e sau faapea ia ave o le ata i tua. Lona uiga, o la e matuai faamanatu mai Iesu le agaalofa, ia lagona e ao ona malamalama ai le gasegase o Malo lenei, a ua lata mai le taimi e toe usu faalua ai le fono. Ia aua lea e tau mai e le susuga ia Tuilaepa, o le usuga muamua lea na i ai, le aso 24. A o le uluai usu lea, na usu latou, e mataulia foi o Tuiaana Tamalagi e 10 ana usuga, a. Ia, a o lea la, lea ua lua, a. Tailo la pe i ai se isi taimi e toe sai ua tolu usuga. Ia, ae te manatu a lea ua uma le faatatalanoa ma le toeaina. Ia, o le a sou finagalo, ta o se tapese, vili muli talo pe. Ia, a o ta le i ola se tapese, o te fia tautala i le I le tulaga lava lea i tusa ai ma le usuina o le fono lea e saunoa i ai nei ia Susuga ia Tuilaepa, a, lea faapea, lea ua faapea mai le la itu ua uma le usuga muamua lea na fai i lalo o le fale, fai i lalo o le faleie, a. Ia o lea foi ua saunoa mai le Taitai o le HRPP, ia, o lea e le i usuia le fono e le i i ai latou, a. Ia, a o lea foi e aumai mamafa lava i luga i le mamalu o le atunuu, le 45 aso, a, lea e aumai lava le 45 aso lea faapea ai o lea o le o le mea tu o le mea sao lea na fai i lalo o le faleie leaga lea na fai e le i atoa le 45 aso, a. A o lou au ia matau i ai ma lata faalogologo, faalogologo foi i le Afioga ia Tuilaepa, i le Susuga ia Tuilaepa po o le Afioga i le Taitai o le HRPP, faalogologo foi lea i le i le Afioga i le Polofesa le Taitai o le Tautua, a, ia Afualo, ia, ma no te tau tilotilo atu foi i le faamalamalama maiga o le mea o le faavae o si o tatou atunuu, e, e leai se, e leai se sao o le mea lea e vevesi mai ai nei faapea o le 45, a. Ia mataulia la, o lea la ua, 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 ua fiafia latou ia ua faapea, o lea na faatauto i le 45 aso, ae le i atoa le 45 aso. A lea na aumai ia le iuga o le Faamasinoga Maualuga e soli faavae toe solitulafono le faatautoga lea na fai. Ia, O lea foi la ua latou tusilima faapea e le i faatautoina ia, ua uma le 45 aso e le i faatautoina ia le vaega lea le HRPP. Ia ona la o lea foi e tetee foi le HRPP ia, e le o sao ia le iuga o le faamasinoga lea na aumai, e lea e solitulafono le mea lea na fai i lalo o le faleie, a lea ua toe faaaoga mai le faleie. Lea la e omai le HRPP ia latou ua mafua ona le faatauto latou i le 45 aso, a o le i atoa le 45 aso, ona o le faamasinoga, ona o le faamasinoga. O lea la la e feteenai ai, ae ia te au ia, ua tatau ona faataatia ia le 45 aso, ae toe vaavaai i se isi mea lelei. A, pei la o le mea lea lea e saunoa mai ai ia Tuilaepa. A, ua tatau ona toe usu lelei le fono. A, ia lea ua, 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 ua sese le amataga. A mea lea e toe faasao ai loa lea o lea pe a lea la o le a taunuu ai le avepasi a le matou lea la a taunuu ai lava le tala a le avepasi a le matou itumalo, a tatou o Tatou o pasi ia i tua. Ia te au la ia, o lea la e pei e tatau ona toe toe amata faalelei, a toe sau le afio mai le Ao o le Malo e talo lelei le fono, aua o lou au lava ia iloa, e le malo latou i le mea lea. Ia lea foi la ua tatou faalogologo atu nei i le i ia Tuilaepa, e le vaivai lava toeaiina e uga'i mea sao, a, e uga'i mea amiotonu. Ia e tatau lava la ona fai loa lea o le mea amiotonu lea. Talo uma loa e o atu, a, aua o lea e malamalama lelei lava ia le Afioga foi i le Sao Faapito, faapea foi ia le la itu, aua o le toatele foi sa faipule muamua, o lea lava e malamalama i le mea sao e amata ai le fono a le mamalu o le atunuu, a, a le atunuu o Samoa. A ua sese le, le, le faleie ona o le fia faomalo, a, ona o le fia faomalo, toe faasao loa aua o la ua i totonu o le Malo. Omai loa e faasao ma toe talanoa lelei, aami le Ao o le Malo e omai e faatauto latou, a, ia ona tagofi loa lea o latou faatauto faipule ia e lavea ai ma le susuga i le Taitai ia Tuilaepa, ona leai lava lea ma se pisa, a. Lea ua malo latou ona o le faamasinoga, ia faatalitali lea po o le a le iuga o le, o le, o faiga palota ia e 7, itumalo e 7 ia, ae toe o lelei e toe amata lelei mai la ua tau le mea na mananao ai, a. La ua tini, la ua tau i le tini ona ua aumai i ai e le, e le Faamasinoga le, le avanoa e o ai i totonu. Ae ou te manatu la pe foi ona ou tautala ananafi, o le aoga ia o le mea lea e tupu. Aoga ia o le, e ui lava ina le, ina le amiotonu aua o lea ua tatou iloa uma lava, leaga o le Faamasinoga Maualuga lava na fai mai, e soli faavae, toe soli, toe soli Tulafono. A. Toe omai loa lea o le vaega mulimuli toe faapea mai, toe aumai le soli faavae ma le soli tulafono e aumai e faaaoga. A, lea la ua o ai la le vaega lea i totonu. Ia te au la ia, e aoga, e aoga le o a le vaega lea i totonu la ua o i le mea sa i ai Tuilaepa, la ua pule ai Fiame i le mea sa i ai Tuilaepa. Ua tatau la ona malama pei foi la ona saunoa atu ia Fiame, ua tatau la, ia Tuilaepa, ua tatau la tau mai loa e Fiame po o a mea ia sa faaletonu na fai e Tuilaepa i totonu mai faamaoniga, aua o le mea lava lea lea na pei ona vevesi ai le mamalu o le atunuu ona o talaiga lava e leai ni faamaoniga. Ia, ua tatau loa ona toe sui, aua leaga lea na ou maua lava le faafesiligia foi e le Afioga i le Sao Faapito i le mea lava lea o le toe o uma o faipule ia a le HRPP e toe, ia o lea lava na saunoa e le, e le i maua se iuga tonu o lena mea. Ia aua o la e latou te iloa e le o i ai se na se Tulafono faapena. Ia, ae ou te talitonu, e le iloa po o le amataga lea o le vevesiga o le atunuu, o le a pulu mai i inei la, aemaise le afioaga lea o Lepa aua e le i faia se latou palota, ia ma le afioaga ma le ma le itumalo foi lea e sau ai le sui usufono foi lea o si sui usufono foi lea o Ulupo. E toatele lava ia afioaga. Faleata. Ia na. E ia te au ia, o lea lava e filemu le tatou atunuu i lenei vaitau. Le afioga ia Lealailepule. E, ae e fai loa mea ia, e tulai mai loa mea ia, ou te iloa o le a tele lava se mea o le a tulai mai tua, aua o la lava e tapuai gugu le mamalu o le atunuu i a latou sui. E sao ai foi ia le saunoaga a Tuilaepa, o lea e le i faatautoa a lea a la na filifili mai, a pei foi ona malie i le saunoaga a le a le Afioga foi ia Afualo, Polofesa. Ia, o lona lava ia lena le lagona. Afai ua sese muamua, ia toe taumafai ia e tau faasao pe matai sao pe a, ma sao, ae le o le saga alu. Ia, e faapefea ona o le 26 ae a faapefea isi itumalo? Pei la lea na malie ai lea o saunoaga a Tuilaepa, e le o se nofoa o Tuilaepa o le nofoa o Lepa. Le itumalo o Lepa. O lona uiga la a faalogo mai Lepa ua leai se latou mese ua tau, sorry ua tau le afioaga, ia leaga o le tasi lea afioaga e le i faapea na fai se latou palota o lea na tasi lava ia Tuilaepa. Ia o lau auaunaga ia tau fesoasoani atu ae ta te le i o i se tapesi. Ae momoli lava le faafetai tele foi i le susuga i le Taitai o le HRPP ia Tuilaepa mo lana faasoa foi i lenei afiafi, tatou polokalame. I, manaia lava ona faalogologo lava au e saunoa, manaia ia, o le tulaga lava lena o lea e tele ai ia finagalo o le atunuu. E toatele lava e fefulifulia'i faalaumafa lava finagalo o le atunuu i le taimi lenei. Taimi foi pe lea e te saunoa o lea e faafofoga le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia o mea lava na o lea e fetoai i le taimi lenei, ia ma faapena lava ona taumafai e siso ia mafai ona paleni se auala e mafai ai ona fai ia a o lea ua oo mai lava i le taimi lenei, o lea o le a toe usu faalua le fono. Lona uiga lea ua finau mai. O tulaga ia o mea ia o le 45 aso, ua uma foi ona talanoa lena tulaga. Ua tele foi ia tusitusiga, tele finagalo ua ave. A o le fesili, o le a le cure o nei mea? O le a le resolution e uma ai le mea lea? Aua e le faapea o le a tatou o lava faapea se i uma nei tausaga, ua finau le 45, ua finau mai i. A o lea ua tatou iloa, ua sosofa e le Faamasinoga ia le Faavae. O le Faavae e mulimuli uma tagata i le Tulafono. O le Tulafono o le Faavae. O le Faamasinoga o le faaliliuga o mea la e i le Faavae. A o tatou ia e faia le Faavae, o tatou loa o le Palemene. Lea la e mafua ai ona finau le toatele o le atunuu, ua sosofa, a, ua sosofa e le Faamasinoga le Faavae. Lea la sa faatalanoa ai se tasi o loia fina lea o le Sosaiete o Loia, a, o le Peresetene o le Sosaiete o Loia, sa ave le fesili lena, a, i le mea lea ua sosofa e le Faamasinoga ia le Faavae. Ae sa tali si tamalii, a, la e fai mai ana ia ia, a finale i faaaloalo le Faavae, a faaaloalo le Faamasinoga, faaaloalo le Faamasinoga, o le Faamasinoga e aumai le amiotonu, la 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 la. Ia, ae la e faafofoga, i la tou faalogo atu, e le o paleni lena mea. E faapefea ona faaaloalo le Faamasinoga i le latou faaliliuga lea ua sosofa ai le Faavae? E faapefea? E avatu le fesili se i faamatala, pei o le mea lea e saunoa ai Tuilaepa. Tusa la e le o tali le fesili. Tusa o la e tali le fesili faaloia, la e tali faaloia finale. Ae la e tatou te malamalama uma, o le fesili, a ua sosofa le Faamasinoga, a aumai sou finagalo, ae sau, tatou faaaloalo i le, i le Faamasinoga. Ia te au lava ia, oi, e faaaloalo i le mea ua malepe le Faavae. E faapefea ona e faaaloalo i le Faamasinoga ua malepe le Faavae? A, o le uiga la o lau faamatalaga, o le lē tautala sao mai. Pei la o mea ia e fesili i le Afioga i le Professor Afualo, faamatala lelei mai lava, iliili lelei, a, faapena foi, mea na te faapea ta ita ia, ae e tutusa uma nei mea o loia, a. Ae lea ua iloa nei, e sao lelei saunoaga a Tuilaepa, o le faautautaga tatau, a, lona uiga, o lou common sense. Lea la ou te iloa ai, toatele o tatou ia, e lelei uma lava mafaufau, a. Lea la ua tatou vaai i le mea tupu, e avatu le fesili, ae sau le tali, ia, A fai mai ia le Faamasinoga ua malepe ai le Faavae, ae a? Faaaloalo pea i ai. Ioe, faaaloalo pea i ai. E leai la, o au na e leai. Lea la tutuli atu, a. Lea la e fai mai isi tagata, e le fesopoai, a. Ia, e mea le tali mai ai, a, faapea mai, ia, e leai se mea o le Faavae ua solia, ua malepe, e le i sosofaina. Ia, ona manaia loa lea o le tilotilo, mea lea e saunoa ai Tuilaepa, ua malepe le Faavae, tasi. Lua, malepe le Faavae, tolu, malepe le Faavae, fa, a. A o le mea lea e i ai nei, na ona fai mai lava e faaaloalo le Faamasinoga, ae le tau mai. Pei la o le mea lea na saunoa ai Tuilaepa ia, i le susuga ia Palusalue ma Papalii, a. Aumai, o a mea na e te fai mai, aumai. A, ia, na o le tau tatala mai e fai mai e le i malepe le Faavae, o Tuilaepa le malepe le Faavae. Na fai mai loa lea o fai le susuga ia Tuilaepa, vaai po o lelei lou mafaufau. A, vaai la po o lelei. Lona uiga o tau mai i, e le malamalama foi Tuilaepa i ia mea, a, e fai mai o la e malepe le Faavae. Ia na o le pau lava lena. Lona uiga pei lava e lua ni tagata, o le tagata foi lena ua fusufusu ua tulou lava le faafofoga a le atunuu, ua leaga faia, ia na o le gutu lava le alu a, A o lima, ua leai ma se mea. A, ia mai, ia ua tele, ua malo i upu. Ma le, ma le, ma le, ma le tagi vale finale. Ia, a la e tu mai si tui, o le a le mea e te manao ai? A, sa, tau mai, leai se mea. Pei o le tulaga lena, a o le 45, e le toe oo se tautalaga. Ou te iloa ua malamalama le atunuu, a, la ua iloa e le atunuu, o mea ia na tutupu i, e le o paleni. Le pine faamau o lou faamatalaga, ia lea la toe usu le fono. Lea la nei susuga ia Tuilaepa ma le HRPP, o le a la le mea la fai? Lea na saunoa Fonotoe i le isi faatalatalanoaga, a, le Sui Taitai o le HRPP, e le se nofoa Lauofo. O le nofoa a le itumalo. E o atu le itumalo i le latou nofoa. E atu le itumalo e sii atu le latou O le nofoa. tulaga lena lea na ou tau faamanino atu i lau tala, a, ua taatia ia le taimi ua tuanai i lalo o le faleie ma le a, ae tatau i le faigamalo lea ua i ai nei, toe fai faasao. Toe talo le fono aua leaga lea e le i o atu ia itumalo. A lea pei o le a, le a pei o le a aveese ai itumalo ia, a la o le a usu lava na o latou le fono. E pei fa la e ono tupu mai ai se faalavelave ma se, ma se, a lenei lava e tatalo uma tagata uma ina ia maua le toafilemu o Samoa. Ia, ae tailo se i nei, i nei pule. Ia, lea sao lava oe. Ae vaai oe, a faapea o le a usu le fono ae le tulaga lea e saunoa ai, a, lona uiga la e solitulafono uma lava le vaega lea na faia le mea lea. A, le mea lena e mumusu ai toe mai tua, leaga la lea ou te iloa la te solitulafono uma lava mea na fai. Ua sili e latou le o pe se i feoti ia le mea e O pio pio pea faapea. Ioe, aua a toe foi mai tua, e solitulafono uma lava latou mea na fai. Ia, o le mea la lena o lea ou te iloa ai, e faigata toe foi mai tua ua maualuga. A tatou, a o ta i ai pea la i luga o le mea lea o faamasinoga ma tulaga faapena, a, aua foi la o lau Afioga foi le Tapaau Faasina e masani foi, ua e masani foi ona e afio atu foi i faamasinoga o tou aiga ma tulaga faapena, a. I mea ia o va, o sootaga vavalalata, a. E tasi lava la le faamasinoga na ou alu ai au ia, ia, ae te i ua faalogologo mai ia le ia le faamasino, faamasinoga foi o suafa o le matou aiga i Savaii. Faalogo mai le faamasinoga, o lou tuagane e pasui mai e pasui mai Faleapuna, a. Ia na na sau lava lea o le faamasino ia tau sao mai o ia i ai ia lona sootaga ma ma tau mai la ia si ou tuagane. Ia, ae e moi lava, ae ma te le aiga, ou te le masani ai foi, ae na ona matou nuu i Faleapuna. Pe tou te mananao la e faaauau le faamasinoga E le itupaepae faatasi. Ioe, pe pe e le e le pau le mea e ma te nuu i Faleapuga, ae ma te le aiga e le. Ia ae na na tali atu lava lea o matou ia e le afaina, faaauau pea le a le faamasinoga i le isi itu. O lea la ou te fia fesili atu ai i lau Afioga aua leaga lea lea la lea na tali mai ai nei Tuilaepa e le aiga i ai ia Satiu a. E le aiga lena tagata. Po o le a se saunoaga a lau susuga aua leaga lea na ou faalogo na ave ia le fautuaga a le HRPP e le manao e saofai ai ia le Faamasino Sili i le faiga o latou faamasinoga, a la e saofai ai lava. A. O le a se tala mai se tofa a lau Afioga? Tusa faapea e te alu i le faamasinoga, a, aemaise lava ia suafa taua o aiga, a, pei o ni mea foi nei, o le, o le tulaga la i ai ua sa tupu foi i lau foi faamasinoga, a. Tusa la o le mea e tatau ona fai, a faapea e te alu atu ae tu mai se faamasino po o le Peresetene, a, ae e te iloa o le Peresetene la, e tau i se tasi o aiga lea e fai le tou faamasinoga, tou aiga, ae tau ai le Peresetene pe pe fina pe faiava ai, a, pe faiava ai le Peresetene lea e nofo mai i. Pe nuu ai foi. Leai, pe faiava ai, a, ia, pei o le faataitaiga lena. Ia, o sootaga la ia, o sootaga la ia pei o sootaga lea e faapea mai o Fiame, a, le aiga ia Satiu, a. Ia, ae alu atu lena foi lale e te lagonaina e te le, te le, e te filiga lava, a. E le fetaui. E le fetaui, aua o la e i ai le Tulafono, a. Ia, o la lava e iloa e lena Peresetene, a, e aiga mai le aiga lea e te lua faamasino. A la e nofo sao, a. Ona e talosaga loa la ia lea, aumai le ao la e sii mai. Ia, ia lau Afioga i le Peresetene, le mamalu o le Faamasinoga, ia le Faamasino ma Faamasino Sinia, ia aemaise foi ia Alii Faatonu, ia ma le paia lasilasi ua aofia mai lenei aso, sailiga o le amiotonu, le tulai atu ma le agaga faaaloalo, ia, ou te manatu e tatau i le aiga lea. Ia, faapea loa lea le tala a le Peresetene, ia, lau Afioga, ia, e moni e tatau i le aiga, ae sa ou tauto i le Tusi Paia. Ia, silasila foi, ia, lau tauto le Tusi Paia, o lau tautoga na fai, a, e fai ma le faamaoni, e leai sa'u aiga, a, e leai se tagata ou te masani ai, ae na faamamafa mai le upu lea, tauto, a, ia na toe una'i atu loa lea, ia lau Afioga, moni lava au, a, i le agaga lava o lenei itu, pe a pe a e faasee-toaga atu, e sau se isi Peresetene po o se isi Faamasino, faaauau le matou faamasinoga e tumau pea le matou agaga, ona e i ai le matou talitonuga, o oe e te mau paolo i le aiga lea. A, ia, faapea mai loa le tala a le Peresetene, ia, e faamalulu atu, e moi ou te mau paolo, ae ou te le matai i le aiga. Ou te le matai i le aiga, a. E le ese le mea lea e te matai mai ai. E le aiga la lou matai ma le matai o le, a le aiga lea lea e te saunoa mai ai. Ia na e toe tatalo foi lea i ai, a, lau Afioga i le Peresetene, ou te le o talanoa atu i le tulaga o matai, ona o le sailiga o le amiotonu, o lea ou te talanoa atu pe a tusa ai e te fai paolo le aiga lea. Ia faapea lea le Peresetene, na ou tauto le Tusi Paia. A, ioe, na ou tauto le Tusi Paia. A, lona uiga, toeitiiti lava fai atu e, na ou tauto foi. Ioe, e le na o oe na e tauto. Tusa la le uiga o le ata lea e taumafai e faamatala, a, e tatau o le Peresetene ia po o le le te talosaga atu ai, ona lava ia ae faaseetoaga atu. Aua e le oge faamasino. A, la ua ave le faamuamua, e tatau lava la ona sau se isi faamasino e gofo ia, ae fai. Ia, a o le faalavelave la, a, ua fiu le sui e talosaga. Talosaga. Ia, afai la ae sau le iuga e le tusa ma lou faalogoga le iuga i lou lava mafaufau e le o sao, ia, o na la te alofa ai loa i le Peresetene. Ua a la? A. Ua a la? Ia, lea la na fai loa le faamasinoga a le vaega lea, sau loa le tali, e solitulafono, soli faavae. O le tali lena, ma le siusiu, ia taatia siusiu, se i faamalamalama le mea lea e fai mai ai. Ia, o le mea la ua tupu, ua toe sau loa le tali lona lua, a, le Peresetene lava lea, a, sa saofai, sa saofai ai i le, i le Court of Appeal, po o le, a, ia la ua sau loa si Peresetene lea, a, e ui lava, a, ia, aumai loa nai mea foi nei ua le faataunuuina galuega a le Ao Mamalu o le Malo. Ia, toe fai mai, aua le faaaogaina le mea lea, ae faaaoga le mea lea. A, ua pule le galuega a le Ao, le Ao o le Malo. A, lea la e keke'e ai loa le Vaega Faaupufai a le, le HRPP. Latou te logonaina, a na talia e le Faamasino Sili le, le afiga le talosaga, e faasee tuagalu, ae sau se isi, ua uma. A, ae faalavelave la, o la e nofo mai. Na fai mai la tauto. Ioe. E fiu ai fai atu, fai mai, ia o a ni aiga la ua i luga i, a, e le i ai se Tulafono faapea aiga foi le, a, e ese la aiga faaleaganuu. Ese aiga lea e talanoa mai ai. A, ia lea lea e pe, pei o lea foi mai nei le ia nisi o vaega o le FAST, ia alofa ia Tuilaepa o lau feagaiga. A, ia lea ua tali mai Tuilaepa, ana faapea i totonu o le HRPP, ia atonu e sao. Ia, ae le sao e le se feagaiga a Tuilaepa ia se Fiame. A, ia e le foi ni feagaiga e fai nei i faiga palota, o feagaiga ua uma ona fai mai anamua. A, e te alu atu sue tusi faalupega, e tilotilo po o ai le feagaiga o le aiga lea, o ai le feagaiga o le aiga lea. A, ia, e leai ni mea e te alu atu loa e tusi atu nei, o le feagaiga lea a Tuilaepa o Fiame. E leai, o Samoa ua uma ona tofi. O le mea la lea ou te manatu ai, ia, e pei o lau tali atu lena i lau faasoa foi i lea tulaga. Malo faafetai tele lau Afioga Tapaau Faasino Toleafoa e tusa ai foi ma lenei mataupu. Laga foi lenei mataupu ia ona o le faatalatalanoa mai foi o le Susuga ia Tuilaepa ia po o le Afioga foi i le Taitai o le HRPP. Manaia foi le faasoasoa mai ua lagona ai foi nisi foi o manatu lagalaga ia e tau talitali ai foi le maemaea o le atunuu e tusa ai foi ma tusitusilima foi i lea foi taitai aoga o le tatou atunuu. A Toleafoa? Ia e ui i lea, ia o le lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 6, o le pese la lea. E momoli atu ai foi alofaaga i le susuga i le Taitai o le HRPP, ia faapea foi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia manuia le tou alofaiva atu e ui lava ina le valaauliaina outou i le fono a le atunuu, ia ae o lo o tatalo atu pea matou ia nonofo i fafo mo outou faiva alofilima ina ia maua le toafilemu i totonu o le tatou atunuu. E leai lava se mea e po pea, e oo lava i le, e iu lava ina ao, e popo lava ao, ia ae pese lea mo outou liliu mai, ia o le tatou mafutaga ma le tatou Digicel malosi, ia po o le sponsor malosi foi o lo o lagolagoina le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. 2 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi mai le afioaga o Tanugamanono pei ona outou maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi o le Digicel, le fetalaiga i le Fofoga Moa o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, le fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau o le Digicel, ia aua le faalauiloaina o lana kamupani malosi i auaunaga e ono agavaa ai le mamalu o si tatou atunuu i le taugofie o le vili atu ma le vili mai, ia faapea foi fesootaiga i luga o upega tafailagi e ala i le tatou kamupani malosi o le Digicel. E faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi, lau fetalaiga Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, ia malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Atua lau fetalaiga Mulitalo. Talu ai pei o le tau faaletonu mai foi le tatou fesootaiga ma le fetalaiga ia Mulitalo, ia se i toe taumafai atu le laina a le tatou inisinia, ia e toe fesootai atu ai foi le tatou mafutaga ma le Digicel malosi pei ona masani ai. Ia a o lea ua mafuta mai luga ua sauni mai foi le Afioga le Tofa Mulitalo, ia aua le tatou auaunaga lea pei ona masani ai le Digicel. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu, latou uma lava o lo o lagolagoina le tatou kamupani lenei a le Digicel i latou agalelei, ia e ala foi lea i le tului o paleni a nai aiga e $20 agai i luga e ala i le numera a le Digicel. Ia lea foi ua maua ai le tatou feiloaiga pei ona tatou mafuta ai ma le Tofa Mulitalo. Ia pei lava la o lea ua mafuta mai le Tofa Mulitalo, toe faatalofa atu i le tatou kamupani malosi o le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tunuaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, ia le fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau o le kamupani o le Digicel, aua le faalauiloaina o lana kamupani malosi i atunuu e mamao, e faigofie ma taugofie foi o le fesootaiga e ala i le vili atu ma le vili mai, ia a o le faaaogaina foi o upega tafailagi e pei ona i ai nei ona po. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo Mulitalo, malo le soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu, ia malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Atua. Talofa Mulitalo. Faatalofa atu i lau fetalaiga Mulitalo. Malo le soifua manuia lau fetalaiga Mulitalo. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu i lau fetalaiga Mulitalo pe a ua maua mai le tatou fesootaiga. Ia, malo le onosai. Ia, faaletonu mai lava le tatou laina lea agai atu i lou, o lea o lo o i luga o le laina ia fetalaiga ia Mulitalo, ia ae le o lagona atu i le tatou polokalame, ia ae onosai mai pea le mamalu o le tatou atunuu. Ia o faiga lava ia a le tatou polokalame, e i ai foi taimi e solosolo lelei ai, e i ai foi taimi ua le solo lelei ai foi tatou fesootaiga i luga o upega tafailagi. E talitonu lava ia o feuiaiga i luga o, le iloa pe ui atu le tatou uaea i le isi itu, ae ui mai le uaea, le uaea a Lusifelo. Malo Ia, soifua soifua manuia. manuia lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Tausala. Tai. E sili lea ua maua atu le tatou faasalalauga. Tai lava. Oi, talofa e. Ia, ae matou faatalofa atu paia o le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, manatu foi o lea ua tatou tuta i nuu manaia le agalelei o le Atua i lenei aso. Malie. Ia, o le aso lava sa taumate i le ete. Ia, ae talitonu o lea ua tatou silafai i Vaelupe maua e le o Vaelupe saa. Malie lava. Ia, avea ia lenei avanoa e faatalofa atu ai i paia o auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Ia, faapea foi le paia o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe masani. Ia, o le paia lava lea i aiga ma latou tama, tama foi ma o latou aiga. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Foa ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Tailua. Ia faapea foi Auva'a Tootoo ma Alii Faatui ma upu i le Tama le Manuatele. Malo le soifua manuia i lenei aso. Ia malo foi le faasoa ma le agaga faaaloalo. Ia, malo foi le fetalai Mulitalo i lenei itula, o lea ua uma ona faafeiloai atu foi le sui o le tatou polokalame i lau fetalaiga, ia o lea foi ua manatu ia ua maualuga lava le alofa ma le agalelei o le Atua ua ma faalogologo atu ma Ainuu, ia ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu i le siufofoga. Ainuu, ia ua leva ona e toesea a o lea ua, a, le a lau faafofoga, ua sui se leo o Mulitalo po o le siufofoga? O le siufofoga lava lea o Mulitalo. Malo le soifua manuia Mulitalo. Ioe, ua ese lata faalogo i lenei aso Toleafoa. E pei ua logo i tino matagi lelei ua toe faalogo atu le e la foi i le siufofoga matagofie o le Afioga o le Tausala. Ia ma o le aso lenei o le aso e faamanatu ai le i le tele o le Ekalesia la Mosa po o le EFKS. Ia o le sa lenei o le talalelei. Talalelei. Manatua la e manatua ai pea le alaalafaga a le Susuga ia Iluu. Ia le paia o le sa Malietoa, ia ae ua pei ua 191 tausaga. Ia o lea ua oo mai le talalelei i Samoa nei. Ia o le agaga fiafia foi lea, lea ua faalogologo atu. Ia tailo foi i le vaa foi lele na aumai ai le talalelei o le savali o le filemu, e ese foi le faalogologo atu pei o lea na malaga mai ai Ainuu. O le agaga faafetai. Ia faafetai, ia aua o ai se isi e tatou e le tau uma le finagalo o le Atua, ia ua faaosofia moegaluaga e sao, o lea ua faalogo atu, ia ua maua le tatou avanoa ma le Afioga i le Tausala. Malo le soifua manuia Ainuu. Malo lava le onosai, malo. Faafetai. Ia o le a tele maua matou avanoa ma le Afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia aemaise foi le Afioga i le Alo Alo. Malo le soifua manuia. Ua malosi mai le leo o Ainuu Toleafoa. Ia ai po manaia foi le fai ma fai sina koma e e pei o o le faatalitali i le Atua e faamalosiau, faafuiga e pei o le aeto. Ma le faaaloalo. Ia, malo le saunoa i lau fetalaiga Mulitalo. Ia, faafetai foi i au saunoaga faaaloalo ma le faafeiloai mai foi i lou nei foi faatauvaa. Ia, ae o manaia foi sia malologa tele sa feagai ai foi. Ia, e i ai lea sa tapuai mai lava foi outou faiva alofilima a o saunoa ai foi i luga o le ea i le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, talu ai leaga e pei e fia e maomao laitiiti atu foi si o matou pitonuu ma ma le mea o lo o i ai le tatou Ofisa Tutotonu. Ia, ae te i lea ua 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 maua mai le faasalalauga, ia ua mafai ona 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 apala ona talosaga ia le ia le pepa foi lea e te sau ai e te faigaluega pe afai e te faigaluega mamao ma le mea o lo o e nofo ai. Ia, tago atu loa apalai loa le talosaga loa le pepa lena, ia lea la ua mafai ai ona tatou feiloai foi i lenei lenei itula o le afiafi. Ia, ma ua ua uma foi ona fai lou tui sa ou faatalitali lava i le tui lea e aumai i Amerika le Pfizer. Ia, o le tui ua ua tele lava le tui nei i Ausetalia ia ia matou, ae ou te le manao ai ou te faatalitali lava i le tui lea mai mai Amerika e fetaui ma lou ma lou malosi. Ia, tala fiafia, ia o lea lava e manuia se i vaeane lava lau fetalaiga, faafetai lava le faafeiloai mai. Ia, lena ua tatou faafofoga i le Afioga i le Susuga ia Ainuu Mulitalo, ia ua uma ona fai lana tui. Ia, a o le tui lea ua taua nei, o le tui mai Amerika. Ia, o au la ua uma ona fai au tui, e lua au tui, ae ou te le iloa po o le a le tui lea na tui ai au. O fesili mai nei le, fesili mai nei lou pule faifaigaluega mai ia Toleafoa, ua uma ona fai ou tui? I, ou fai atu, i, ua uma. Oh, e fia ou tui? Ou fai atu, e lua. Fai mai, o a suafa o tui? Fai atu, o tui uma lava na e lua e eseese suafa. Lona uiga a maua mai nei lau record, lona uiga o le tui lava e tasi lea na ou alu ai. A, ia ae na ou fai atu lava, e lua tui, o tui uma lava na e eseese igoa, ia o tui uma lava na. E sao ai la le fesuiaiga foi lea na malaga mai i tua, a Toleafoa ma ia ua alu alu ua uma lou tui mai la le tui mai, ia o le tui lava o le tui, aua le faailoga tui, o le tui lava. Ia, malo, malo. Na ou fesili i le susuga ia Nuu, o le a le toniga o lenei aso? Fai mai, o le paepae. Ou fai atu, ia ua lelei. A o lea ua ou iloa nei, lona uiga na fika lelei ia o le aso o le talalelei. A, le aso o le talalelei. Ia ua vaai atu, pei se sailor finga lea ia. Ia, e leai lava se paga i laei a tatou Samoa, aemaise le tatou Malo, e lua lava lanu, o le lanu paepae ma le lanu, lanu moana, a. O lanu lava ia o si o tatou atunuu, a. Ia, a faapea loa ua tupu se faanoanoaga, ia faatoa alu loa lea lanu luli, a. A o lanu lava ia, a, o le paepae e tau mai ai, e le faatino e le Ekalesia Metotisi, o le paepae faatino mai ai o tagata ua uma ona faapaiaina, a. Ia, o le lanu moana, ia, o lo o faapine mai ai ia le tutoatasi o si o tatou atunuu, a. Ia, ma le lanu, lanu ululi, ia, pei o le lanu lena foi lena taimi e i ai foi ni mea faanoanoa ua tutupu ia tatou ma tatou aiga, ia, pei lava la e tau mai le lanu mumu. Ia, o lanu la na e tolu, lea la tou vaai atu i le lanu lea ua fai mai ia le susuga i nuu e ofu nei, o le lanu paepae, ia, o lona uiga o le lanu faapaiaina. A. Talu ai lau fetalaiga Mulitalo, ia, o le aso foi lenei o le Aso Sa o Tama i inei i Ausetalia. Ia, sao foi, Ia, e ui lava ina le o ni loku, ae a laei, a ofo lava lou laei paepae, ia o na ua e lotu lava ua faamamalu foi le Aso Sa o Tama i inei i Ausetalia. Ia, ona ou manatua ai lea o le tietiega taavale a le toeaina ma le loomatua. Ua uma nei la le Aso Sa o Tama, o loa lea o le toeaina ma le loomatua foi lea i Samoa e tietie taavale. Ia alu atu loa pe le taavale a le toeaina ma le loomatua ona nofonofo ai lava lea. Ae masau mai loa le uila vilivae a le isi tama e faigaluega i le fale inisinia, e faigaluega la le itu ia e fai ai pau e foi e faa e fai ai pau taavale. Ia sau loa mai, tama, e i ai se mea o tupu? Fai mai le toeaina, o le ma taavale ua pe. Fai mai loa lea o le faipau lea, ia tatala mai la le afi. Ia na ona tatala ifo lava o le afi alu loa lea o le faipau lea fao i le afi o le taavale a si toeaina. Ia valaau mai loa, a ou fai atu loa e kuma, kuma. Ia a ou fai atu foi e faatei, faatei. Ia fao, fao, nofonofo lava lea o le toeaina ma le loomatua. Na ona valaau mai lava o le faipau, kuma. Na ona faasaga atu lava o le toeaina, kuma si loomatua e leai lava ma se agasala a si loomatua. Ia o le mea, toe valaau mai loa le alii, faatei. Ia, faasaga atu loa le toeaina toe lolelole mai foi le matua makapogia le loomatua. Ua fiu lava la le inisinia faipau lea e faatali po o le a le mea ua tuai ai ona fai e le toeaina mea ia e valaau mai ai. Taamilo mai loa sau loa fai, o le a, sau la, o la e faatei e le toeaina le loomatua. O le a le mea ua tupu? Fai mai ia le tala a le toeaina, na e valaau mai loa e kuma ou liliu atu kuma le loomatua. Ia e valaau mai e faatei, o lea la e te sau nei, o lea e tau faatei. Ae tuu atu ia fai le lua polokalame. Ato le afua, o le mea tumu lava lea na ou fai atu ai. E pei foi e faatalitali, e ese le malolosi o mea i le tautala lea ua. O lea, o lea e saunoa ia le susuga ia Nuuu, a o la ou te faasolosolo, o lea ua ou iloa le toeaina, ua ou iloa le loomatua, a o lea ou te mafaufau po o ai la le faipau lea e Le iloa po o le afioga i le tausala tulou le faafofogaaga a le atunuu, masalo o ia lea ona o ia na te iloa le faipau lea. Ia, lelei, ua malo foi Ainuu. Ia, Malo Ainuu. Talosia ia malosi ia futialo o le vaiaso lea toe afio mai le Alosina. Ua le mafai ona atoa le tatou team ina ua faataotia foi le tatou tama matua ia Futialo, ia ae ona sa ma ona faigata, ia ona o tulaga lava foi o le faalemau foi le malosi o tino. Masalo foi, masalo po o le vaiaso lea, ia tatou atoa foi le tatou nofoa o le tatou polokalame. Ia lenei itula, ia o le te manatu Mulitalo e i ai ni mea o tutupu i le tatou lotoifale i Apia po o le fale o Vaimauga, aua e i ai le faifeau na na vili mai ma talanoa a. Te i lea ua faapea le faifeau, leaga e faigata outou o tama o le Vaimauga. Lona uiga, o le tatou polokalame lea, e tau loa tama o le Vaimauga, lona uiga e faasino le Vaimauga 1, Vaimauga 2, Vaimauga 3, Sao ai la le, Vaimauga 4. Sao ai la le aitu o le matou nuu. Kuluku! Ioe. Ia ona faasolosolo atu foi lea i le isi pito, a, Faleata 1, a, Faleata 2, Faleata 3. O le mea lena na fai ai lau faamatalaga, o i ia tatou i le taulaga. Ia, ae lelei, e lelei foi malamalama ai foi le toatele ua leva ona tuua si o tatou atunuu. Ia iloa a talanoa loa ia Mulitalo, ia ua e talanoa loa i le taulaga. E i ai ni mea o tutupu i le tatou lotoifale i ina i le fale o Vaimauga Mulitalo? Faafetai ia Toleafoa, maea foi le saunoaga a le faafofogaaga a si o tatou atunuu. E faamalulu atu ua ona o le faitau eseese o tatou kalena, ia ae le mafai ona faaitiitia le agaga faafetai e fai ai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou Kamupani Digicel. E momoli atu ai faamanuiaga o le Aso Sa o Tama i tama uma o si o tatou atunuu, aemaise ai foi totonu o Ausetalia. Ia o lea ua faailoa manino, ia o se Aso Sa faapitoa lenei, toe faamanatu ai ia le taua o le sa o tatou tama. Ia e momoli atu foi le faamanuiaga i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia e Toleafoa, ia aemaise foi le Afioga ia Futialo, le Afioga i le Alosina, ia aemaise tama uma o faigaluega a le Atua o taitai le atunuu. O lea e faatalatala taupopole le tala a i Nuuule na faamatala, e le iloa po o le taavale a le Afioga i le Alosina lea na faaletonu. Ae le afaina le Atua afai o faatautalia le falaefu ma le aupusi o tofaga, ia e tatalo atu le Atua. A o le tala muamua lena, faamanuia atu le Aso Sa o Tama. Tatou Fale Vaimauga lea e i ai o le taimi nei o lo o gasologa lelei lava le tele o vaega, pei o le matauga foi lea e i ai le faaiuga lenei o le kuata, ia pei o le toe 2 vaiaso lea e i ai, ae pei o taaloga ma tele o nisi o tapenaga, ia o lea e matauina lava i le tatou Fale Vaimauga i le taimi nei. Ia e i ai foi taaloga o le teuila lea na fai ai, ia lea foi na manumalo ai le isi ia Vailele. Mai lea foi matou i Vailele aua ia o nuu tasi lava ia nuu e masani i le kirikiti. Taua ia Vailele ia o tamaiti o le Punialavaa, ia leaga ua masani foi i le taaloga. Lea foi la na manumalo i nisi o taaloga, aua o le vaiaso lea na tea atu nei o le tatou vaega o le teuila. O le teuila na faagasolo i le vaiaso lea na tuanai atu nei. Ia lea la sa toatele lava nisi o le atunuu lea sa i ai. So, toatele lava nisi sa o atu ai i tai ua le faamanatuina ia nisi o vaega o le teuila. Ia pei o le tulaga lena i le tumutumu, tumutumu o tatou tagata. Ia ona o le tulaga lea ua mautinoa Toleafoa ma Ainuu. Ia, e le faigofie pe a oo mai le tatou faamai. O le talafatai o Apia, ia pei o lea e i ai le avanoa e le o toe mamao, na ona logo atu pea i alo ma fanau o si o tatou nuu i Vaiala. O lo o i ai le fuafuaga i le matou Aso Gafua a taeao, ia, i le fono a le nuu, ia ona fuafua ai lea mo se aso, aua o lea ua maea le malae. Ua maea le malae lea i Taumeasina. Matou foi tatou Taumeasina ma le faasolo atu i le vaega lena, ia, o vaavaai lava ma le agaga fiafia ua maea le malae a tatou o lakapi i Vaiala. Ia toe lava na o nai vaega, ia ona fai mulimuli ai lea o fale e mapu i ai le tatou stadium ma isi vaega. O lo o gasolo lelei lava tulaga o lo o i ai. Momoli ai foi le afioga, le faafetai i le afioga ia Tupuivao, ia aemaise foi le afioga i le ia Alomanuao ma le toatele lava o alo ma fanau. Ia manatua foi le au lakapi o Vaiala Toleafoa, e toatele ia se i tulou le faafofogaaga a le atunuu aemaise sui usufono mamalu. E pe se upu faafaigofie, faafaigofie mo se e toatele le au afakasi e masani taalo ai. Faasolo uma atu ai nei, ia pei o tatou ia o lea e taupati e fesoasoani atu i tatou malae. Tatou nuu Moataa, o lea foi o lo o mapu lava le latou malae o lo o i ai i le taimi nei. O Magiagi lea e i ai i le taimi nei o le au soka. Pei o le au soka lea ua ese le alo Magiagi lea e i ai i le taimi lenei, ia aemaise foi tatou au mai Vaipuna, ia tamaiti o le Magafa ua masani i le tatou taaloga soka, aua o lea ua tapena le, ua uma ona sua le vaega lea i le Apia Paka. Toeitiiti lava maea le tau faagasolo ai. O se faafetai foi lea la mafai ona toe mei mai le soka i tai i le ua mamao tele uta i Tuanaimato. Ia e pei o i lea i ai, ia ma nai vaega o lo o faagasolo i le taimi nei. Ia o lo o matagofie pea le tatou taulaga i Apia, aemaise foi tapenaga uma. Ia a o isi vaega, ia o le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lo o maua le soifua ma le ola. Ia nai tala ia ma le agaga faaaloalo. Malo lava, malo le fetalai Mulitalo. Ia, o aua e le toeitiiti lava a alu loa le ta polokalame. Ia, e toatele nisi o le tatou fale Vaimauga o aafia i le PSA lea e ua alu foi lea, ia, ua lavea ai se isi o tatou po o toatele lava tagata e le fiafia ai le pati o le FAST? Faafetai. Ia, o le tulaga lena ona o ananafi, o ananafi sa ou auai ai, o le faapoipoga, ou te iloa pe silafia e le tatou atunuu le alii lea e sii malosi lava i le tatou taaloga o le powerlifting. Lea na pine, ia, le susuga ia Oliva Kiusome. Ia, o ananafi la lea na fai ai lona aso fiafia, e pei o le lana faapoipoga. O matou te le i maua se tala i le vaega lea. Matou te le i maua la se tala i le tulaga lea. Ia, ae ou te iloa i le taimi lenei, ia, pe faatoa manino i le aso a taeao, manino i le aso a taeao foi nisi. Ia, ae faapena le aluga o le faamoemoe, aua o isi foi sa i ai le lagona e fiafia foi i le taua o lenei foi faalapotopotoga e pei e sulu i ai le aufaigaluega. Ia, ae i ai foi nisi o vaega e toe matimati ai. Ia, ae pei o lea faatoa manino lelei i le vaiaso fou, ia, i le faagasologa, ia, i le tulaga o lo o i ai. Ona e i ai taimi o lea e faitau eseese Tutuila ma Ape i nisi o vaega, ia, e faaali foi le manatu ma le agaga faaaloalo, ia, o la foi e i ai le tofa fetuutuunai. Ia, pei o le mea lena o lo o i ai i le taimi nei. Ia, e le o manino tele ia le tulaga lena ma le agaga faaaloalo. Ia, vagana se i uma nei le pisi lea o le Aso Sa, ona ua sau lava le Aso Faraile alu ma ananafi. Ia, lea la faatoa fesilisili i ai i le aso a taeao ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ae o le a se silasila i lau fetalaiga Mulitalo i le taimi nei, aua o lea matou ia matou te pei a aumai lava ia tala i luga i upega tafailagi, ia pei lava o mea ia matou te tilotilo ai ma tauloa atu se mea o lo o tupu i Samoa. Ia taatia la Samoa atoa, a i le tatou taulaga, o le a lou faalogologo atu ai i musumusuga foi o le mamalu o le atunuu i mea ia o lea e tauusu le fono, ia o lea e fai mai se vaega e le omai le HRPP la faitatala atu i lau fetalaiga Mulitalo pe tau faalogologo atu nai mea faapena o lo o tupu i le tatou area. Faafetai Toleafoa, ia pei o le agaga tonu lena o lea na tau faailufanua ai le gatala lauloto pei ona silia ai foi e lau Afioga. Ona o le toatele o matou o le private sector, e matua manino tele le tulaga lea. O le ala foi lea e pei na o tala o lo o aumai i luga o upega tafailagi, ia ae le i maua foi se taimi e i ai, ae pei o le o ituaiga mataupu ia, o le saili lava o le aa o le mataupu, saili o le aa o le mataupu, ae pei o le mea lena e matou te le iloa atu i le private sector, ia po o le a le mea la e tupu i o i le ofisa. Ia na o latou lava la e faigaluega i totonu o le Malo, latou te manino ma le tulaga faapena. Ona o le vaitaimi lenei Toleafoa foi i si o tatou atunuu, pei ua, e pei ona ou fai atu, e tau fai tonu uma finagalo o tagata i lo latou talitonuga. Ia, ae mafai foi ona aumai le isi vaega faapea o le mea lea e lilifa i ai lo latou talitonuga faapena foi le isi vaega. Ia, ona i ai lea o le tulaga, se i saili, saili faamaumauga maumautu, ia ma taumafai foi lele le aa o le mataupu, ia ona manino ai lea. Mo le taimi nei lava mo matou i le private sector, ia e le o i ai se taimi, ia aua foi te tusa lava Toleafoa, e ese foi kamupani ma isi kamupani e faamuamua lava le galuega foi lele e sue ai le seleni. Ia e pisi mai lava i le Aso Gafua e tau i le Aso Toonai e oo lava i le Aso Sa. Ia pei o le agaga lea e faamalulu atu ai e le o maua se tulaga ma e pei na o tala foi ia, ou te iloa se tagata i faigaluega i le public service, o lea e mafai ona silafia le aano tonu po o le a tonu le mea lea e i ai ma le agaga faaaloalo. I, faafetai lava. O lana ou fesili atu ona ou te manatua le isi ta talatalanoaga fai a sina leva atu i tua po o le tausaga lea. Ia sa e talanoa ai i le taua o lenei mea o le faavae o le atunuu. Ia, o lea sa e talanoa foi ma e fetalai faapea, ona e fua mai finauga uma i taimi o aoaoga, ia taimi foi i totonu o le Iunivesite po o a tulaga o lo o i ai i le itu aoaoga, pei e fua uma lava finauga foi lea i itu fauga i mea nei o le faavae o le atunuu. Ia, a o le ala lena e mafua ai ona ou fesili atu. Ia. Faafetai Toleafoa. O le faavae lava ou te faamausali lava le tulaga lena. O mea lava e aafia ai le faavae e le o se mataupu e a foi e a tagofia le faavae, ia o mataupu e tatau ona matua sailiili i le aa o le mafuaaga na faavae ai. Ia manatua foi o le tulaga lena o le faavae e talanoa loa, ia pei o le o i lava e o le fatu lea o e a foi e fua mai ai ia filifiliga ma le iloiloga ma fefulisai ai faalaumamafa i tofa pe a oo atu i faamasinoga ma taiala e mulimuli ai o tatou tagata. Pei la o le tulaga lena i le faavae. Ia, e sao le saunoaga Toleafoa. O le a tau aloalo mamao ai i le faavae. Ia, afai foi e le o tonu ma sao sona faaliliuina, e o sese foi sona faaaogaina, ia o se tulaga la lena e avea ai ma faaletonu. Ona o le faavae lava lea matou te iloa e tatau lava ona toe silasila totoa i ai. E lotea loa le vaega o le faavae pe sese foi se faaiuga e fai ai, ia ona avea lea ma lape ma le agaga faaaloalo. I, faafetai lava, ia, pei o le tulaga lena ua, o lea lava pei o le mataupu sili lea ua uma loa ia faiga o tulaga ua i ai nei foi le tatou Malo, ia amata loa ona aumai finagalo o le atunuu, ia fai mai nisi ua malepe le faavae, ia fai mai nisi e le o malepe le faavae, ia fai mai nisi e tatou te o e finale e puipui le faamasinoga, ia a o la e fai mai isi ua sosofa le faamasinoga le faavae. Ia ona fai atu lea o le maota o viiga, e le mafai la ona tatou o e puipui le faamasinoga aua o latou ua sosofaina le faavae. E pei o le tulaga lena na fesili atu ai. Ae faafetai lava, mea sili lava e le o maua mai foi se tonu o le tatou PSA. O le uiga la pei e foliga mai e toe fai le isi latou fono a Mulitalo po o le sao lea? Ia, ia, pei o le tulaga lena. Ia, ia, lelei. La, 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 e tatau lava ona ou fesili atu leaga e te i ua uma le, ia, le, le, le public, ia, ae faasolo atu i le private. Ia, e tatau lava ona tutu faatasi ma le taimi lenei, e puipui le lumanai o alo ma fanau o le atunuu, aua o galuega o lo o faamoemoe ai nai aiga. Afaina loa le galuega a le tagata, ua afaina foi le aiga. Pei o le mea lena e taua ai tele mo nei mea o faalapotopotoga po o uni, ia po o association faapena, e aoga lava e puipui ai foi ia ia le soifua le agai i luma o le fanau aemaise le itu tau aoaoga. Ia lelei, a i ai se isi mea e te manao e toe fetalai ai Mulitalo ae ta te le i o i le polokalame lea o le a maua lou avanoa. Faafetai. Faafetai Toleafoa, ou manatu o le a sui tonu ia lau o le fo i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, lelei, tatou amata mai ia, po o i ai se isi o faamanuiaga i lenei vaiaso e tusa foi o faamanuiaga a le Digicel, Mulitalo? Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, o lea ua ua oo mai foi tatou results, a o lea foi e matau atu ua toe tuutuunai pea. E muamua ia ona matou asuasu ai malu i puega ona ua tuai mai le tatou lipoti lea mo tatou results, lea matou talanoa ma le auditor, a o le finagalo faamolemole e tatau ona top up mai le $20 sili atu mai i ina i Ausetalia po o Niu Sila, ia ona maua ai lea o le o le tatou faailoga lea tai $100. Le $100 lea Ausetalia ma Niu Sila. Ia, o le taimi nei, i le tala ua mai, ia, e le o faamanuiaina se isi o tatou. Ae se i toe sailiili maea pea i le taimi e aumai ai result, e le iloa lava le fiti o le laki, aua o le silafia Toleafoa. Ia, e oo mai nei le afiafi o lea e tau faauma atu tatou taaloga foi lea a Lord Peleki ma Ausetalia. Ia, ou te iloa e tau faapena ai tatou results o lenei afiafi. O le tau faale faalelelei foi, ia, e le afaina. Tatou fai ai le tala foi lea masani ai, ia e faiaso le alii, e toe oso foi le la. Ia, pei la o le tulaga lena, e la uma loa le taaloga, ae e fesootai mai loa, ia pei o aga ala ia o tatou results, ae ui i lea, ia aua le popole. A o le faamanatu pea i le tatou polokalame e top up pea le $20 pe sili atu, ia ona manumalo lea i tatou faailoga lena tai $100, ia e manumalo ai le centre. Ia ae maua foi le avanoa, ia o le credit lea e lafo mai i ina i inei, ia o se meaalofa taua lena mo tatou. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, ia, manaia tele, ia, e sao lava e le mua uma ni vaa, a, ia, e toe oso foi le la. Le afi ma le isi mea lea na, a, e le uma aso o le Atua. Ia, sa matou faia mai lena pese i le la tausaga ma ona tua atu, a. E i ai se pese e te manao e matou suia ai ia maua se matou malo, aua o le mea lea ta te vaai nei Mulitalo, ia, e manaia le matou au, ia, ae o le faalavelave la, ia, e le i lava le taimi e toe kolegi ai matou tamaiti laiti, a, laiti lava tama taaalo i lenei taimi. Fai lava sina malosi tele o le au o le vaega lea o Faletoi mai o i Niu Sila. Le au Niu Sila uma lea i, Ia, ua matua talie mai lava i le tatou polokalame. Ia, e le afaina. E i ai lava le upu e le fai mai mulitalo, e toe oso le la. Ia, tatou ia i o i Niu Sila, ia, e toe oso foi le la. Ua lava aga matou te malo ai o le toe oso o le la. Ia, ae lelei, o le mea sili lava na manaia ai foi na le tala, ia, o alo o fanau o Samoa o lo o i ai i totonu o ia taaloga, ia, aemaise foi le lumanai foi lea o nai aiga, ia faaosofia ai pea tamaiti taaalo Samoa, vaai atu i le manaia mai o le taaalo a tamaiti o le Aupeleki, ia tatou nonofo i Ausetalia, ia o le taimi lenei e ave ai lou alo e pei le faatamoe, ia ma e alu e mulimuli, aua ne i alu na o le tuu lafoai lava le mulimuli, e fua mai e taalo ia, ia atonu ua le malo foi si o matou au i lenei vaiaso, ia iloa po o le tausaga fou, ia fua mai foi le taumafaiga a matua a nai a matou nei i Ausetalia. Ia o le tala, matou te le faanoanoa, aua leaga o lea matou te iloa e toe oso foi le la. Ia, i, ae o le a matou, o le a tatou agai loa i isi vaega o le tatou polokalame, ua le maua se matou malo i lenei vaiaso, ia, ona o tulaga ua tuai mai le tatou result, ia masalo pe te i ua tapo mai mulitalo o le vaiaso lea. O le a le tulaga o le tatou credit masani? Faafetai. O le tatou app lena le My Digicel, o le app lena e tatau ona taumafai e download i luga o lau telefoni. O le vaega lea e amata atu lava i le $5 faasolo agai i luga. Ia, pei o le $11 ma le $13. Ia, o le tele lena o vaega lea e tele ina faaaoga e tagata. O le tasi lena vaega taua o le taimi lenei o lea e tele ina faaaogaina. Ia, ua mafai ai ona e i ai le tulaga lea ua i ai le smart TV, e mafai ona faaaoga ai le data foi lea e matamata ai ata ia o Netflix, lea e masani ai tatou i ina. Ia lea foi la ua tele ina faaaoga e tagata i inei. E faaaoga ma faatau so o TV foi ia smart TV. Ia, o le tulaga lelei la lea o le faaaoga o le tatou data lea. Ia, o lena e maua i luga o le Digicel. Ia, e mafai ona e matamata ai ata foi lea e sau sao ai i luga o le i luga o le telefoni po o luga o le website foi lea e faaaoga ai le tatou account lena a le Netflix. Ia, pe la o le tulaga lelei lena o le tatou data lea i le taimi nei. Ae pau o le mea, download tatou app lena o le My Digicel. O le app lena o le My Digicel, ia e mafai ai ona maua le tele o vaega, aua o le faatulagaga o tatou credit lena e i ai, e fua i le mea e finagalo i ai le tagata. E i ai le tama e masani ona matou talanoa ai i isi tupu o le atunuu, a matou faasoa, e o atu ma telefoni foi lea e le fiafia i le telefoni foi lea, sa faafaigofie ai le tala. Telefoni foi lea pei e saveu le aao foi lele tau tama fou. A o tama faiki la, o le uiga la o le tala, o le pau lava le mea e faaaoga ai, na o le vili o le numera, ia, ma lafo feau tusitusia. Pau la le mea e fiafia ai le aumatutua. O luga la o le tatou app lea le Digicel, o lea la e i ai le plan, na o le vili lava ma le lafo fua o le feau tusitusia. E le manaomia la e oe le data i luga o le telefoni lena faiki. Ae alu atu foi la le tagata e alu le po atoa o faaaoga le internet. E i ai foi la plan talafeagai. O lona uiga, e le faapea a alu atu e faapea o lea ua pe le taavale pei o le mea lea na saunoa ai Ainuu i le amataga. O faaletonu le taavale, ua pe le taavale. Ae alu atu e aumai ua manaomia le suauu, ia e alu atu faatau mai le suka. E leai, e te alu faatau le suauu, aua o le suauu lea e manaomia. E faapena foi la le filifiliga o data ma le credit Digicel. E te alu atu lava filifili mai le mea e talafeagai mo oe. E talafeagai mo oe. Afai lava o oe e faaaogaina le viliga na o le telefoni, e i ai lava le plan na i luga o le app e faaaoga ai oe. A e alu atu lava faapea o oe e te aoina le po atoa i le faiga o lau internet, ma e talanoa ai i fafo, ia i ai foi la le plan talafeagai mo oe. E pei o le agaga lena o le Digicel, ina ia faasoasoa lelei, ina ia ifo tonu lava le fuiniu i le lapalapa. Ma le agaga faaaloalo. I, telefoni lea e te taua nei lea e mananao ai tagata matua ia po o matua foi a tatou, lea faapea e manao i le manao i tama foi lea scroll i luga a. O telefoni la na lea e i ai le deal lea faapea e $200+ ae free le credit i le tausaga. Ia, vaeane saunoaga Toleafoa, e ma telefoni, e taugofie ifo la. Taugofie ifo. lava telefoni tai 100. A o le telefoni lena 249, o lena e i ai ia le tulaga, manatua foi leaga o lea e free le data. E manaomia la. Free data, lona uiga e manaomia le initaneti. O le tasi lena telefoni o la ua tele ina faaaoga e tagata. Aua e tasi, a 249 i le tausaga atoa, ia a le te fia faaaoga le data. A, pei o le tasi lea vaega taua ua iloa e tagata. Ia, o le pei o le manaia le, o le fuafuaga a le tatou kamupani Toleafoa, se tasi lava ae anoa. A, ua le manaomia le tele foi lea, tasi lava e faatau loa i le toeaina, ia vaai loa lea i le telefoni lea, lea o le a vili mai nai ou aiga i fafo. A, ia pe talanoa ifo. Ua i ai nai toeaiina ma loomatutua matou talanoa i ai, e le i masani i le faaaogaina o le initaneti. A o le taimi nei, Toleafoa ma Ainuu, o tagata ia e pito sili atu ona faaaoga i le taimi lenei, ua maua le fiafiaga. A, lele ua, o se aoaoina ua mafai ona latou maua le tomai. O pau la ia o tagata le momoe i le po atoa. Ma le agaga faaaloalo. Ia ua tatau lava aua mataulia a le iloa fai le internet, ia ua le maua foi se tupe o le vaiaso aua e vili mai nei i nei, a ua le vili mai nei i luga o credit. Pei o le taua lena o le faafofoga mai. O le taimi nei ua pei e foliga mai o le lumanai lava lea o Samoa, ia o alo ma fanau o lo o nonofo i fafo. Taua tele la le tulaga lea, e taugofie pe a e vili i le telefoni e faaaoga le messenger a, i lo lou vili i le normal number foi lea, e taumafai lava sina taugata. Ia, lea ua ta see atu ka Sky TV Mulitalo. Faafetai ia tatou Sky TV, ia pei o le tulaga lelei o tatou Sky TV o taaloga la ia lakapi. Faafetai foi i le Atua e ese le manaia le tumu mai o le tatou taaloga lea na fai nei, ia, i na le a le Okeleki ma Ausetalia. Ia, o se avanoa foi lea matou te matamata atu ai, ia, aemaise lava le molimauina o alo ma fanau a le atunuu. Moni lelei. Taimi le o aso ia, pei a o le toatele o tatou alo ma fanau, pei e lagolago lava ia i le toatele o le atunuu ia Niu Sila. Ia ona o tagata Samoa, a, e pei a taaalo loa tamaiti Samoa, pei o ia o tatou au lena. O i la i Australia, pei sa tele ai le au Fiti ma, a, ma le au Tonga ma, pei o Tonga ma Fiti, pei e faapena ta te vaai ai foi i aso ia o aoga i fafo. E tapuai uma lava ia tamaiti o ia atunuu i aua. A ua ese la le mea lea ua i ai nei i le taimi lenei. Ua amata ua amata pei ua lilifa atu le tapuaiga a le atunuu. E ese lou faafetai i nai tamaiti ia Samoa lea ua i ina, ia aemaise foi ia Petaia ma Lolesio ma, o la ou te vaai, o lea e fou le latou, fou taaloga. Ia, afai la e le o toe mamao ni nai tausaga, ia, ona maua loa laia, e i ai le isi vaega o la e lelei i le isi taimi taaalo a le isi vaega, ae pei e le o, e tatau ona malosi atoa uma le team. E le manaomia le taaalo e toafitu le au malosi, e tatau ona 15 uma le. Taua la le tatou Sky TV. Taua lea o tatou Sky TV, e mafai ona matou molimau atu ai i le mea la e tutupu i fafo. Ia, ae o nai taaloga ia le liki lea e faagasolo i le taimi nei. Ia ma nai taaloga ia ma mea o lo o tutupu i Afghanistan. Ia aua o lea foi e silisili le isi toeaina i le tagoave i le vaiaso na tea nei, fea mea e tu ai le mea lea o Taliban. A, ia, a lea la le manaia lea o Sky TV. Ia, e iloa ai, o la e faapea lava ia o Taliban e tu i Europa, ae le iloa e leai o lea e tu i le mea lea i Afghanistan ma, pei o le manaia o Sky. Ia, e te au atu ai le isi toeaina vaeane le faafofogaaga a le atunuu, aemaise o matou i o i Amerika i fogafale, ae le iloa leai o le Sky TV. O le taua lena. Maua ai nuusi i mea o lo o tutupu ai i le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. I, e faigofie ai le tala. A fesili mai po o fea la e tu, fai la e tu i totonu o le TV a le Digicel. Na o le TV a le Digicel la e tu ai le atunuu lena. Ia, lea ua ta see atu loa i le ta GPS. Faafetai. Tatou GPS o lo o faagasolo i le taimi nei, o le tulaga lea i ai o le faafetai foi i mai o le atunuu. Ae ua ua ese le tulaga i le nau mai o le atunuu. Ma o le faamanatu foi lea mo tatou aiga i Ausetalia, ia, vaai foi ma le alofa le tele o tatou taavale ia e faaaoga. Ia, o le manaia a faapea o lea e i ai se fuafuaga a lou aiga, aua ou te iloa ua mamao lava se taimi tatou te feiloai ai. Ia, vagana ua tulaga lelei tatou o le Koviti. A faapea e te manatu e faatau se taavale a ou matua lea i inei po o lou aiga, O lou saunoaga foi lea i tatou aiga, faatatau ma le tracker lena po o le camera. Ia aua o devices lena e faaaoga e Digicel e mafai ona faapiina, ia e mafai ona iloa po o fea le mea lea e alu i ai lau taavale. E mafai foi la ona iloa mai fafo le taimi e tatau ona service ai le taavale ma le saosaoa o le faaaogaina o le taavale, ia ma le vaega lea o lo o i ai. E i ai foi la le tatou camera lea e i ai i le taimi lenei, e mafai ona iloa tonu mai e tatou na i fafo po o ai le avea lau taavale. Aua e mafai ona e vaai mai o la e alu le taavale falesa, ae te iloa mai po o ai foliga o i latou lea i totonu o le taavale. Ia o tasi la lena vaega taua o lo o i ai i le taimi lenei. A faapea o lo o i ai se fuafuaga e faatau, ia, e le aoaia e le matatia le manaia, aemaise foi faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ae a faapea e i ai se fuafuaga e faatau se taavale, manaia le faatau o le tracker lena po o le camera. E te matamata mai i Ausetalia, matamata mai Ausetalia i le mea lea e faaaogaina ai lau taavale. Ia pe a maua se avanoa, ia aua o tatou foi, ia o taimi nei, ia e leai se isi e a foi e taumate ia le tulaga o lo o i ai ona o le faigata o le Koviti. A taua lena tatou GPS ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia lea ua ta atu i vaega mulimuli o le ta polokalame. Ia, faalauiloa mai ia le tatou Lava Hotel, aemaise nisi mea o totoe le tatou afina le o misi ta faatatalanoaga, ia auaunaga a le tatou Digicel. Ia, faalogologo atu i le nuu o le atunuu. Faafetai. Ia, o le toe faamanatu lena o mo le tatou atunuu o le tatou $20 le top up mai fafo. A top up mai le $20 pe sili atu i so o se telefoni Digicel i inei. Ia, ona ona e manumalo ai tatou sei e fai faaiuga o vaiaso taitasi. O vaega o le tulaga o lo o i ai o le tatou app lena, le My Digicel app, e mafai ona manino ai le tele o vaega o lo o faaaogaina i le taimi nei. O i ai le tatou app lena o le MyCap, ia po o le tatou wallet lea po o le ato tupe. Vaega lena e lafo mai ai le tupe i ina, e taugofie, e mafai ona lafo mai ai i Samoa nei. O po o fea le mea e te malaga i ai, aemaise le tele o faalavelave i le taimi nei, e mafai lava ona lafo mai i ina le tupe. Ae alu lava i faleoloa na i tua i outou itumalo, e mafai ona tala i ina ia le tala i ina lau seleni, mafai ona tala i ina lau seleni, ia i le tulaga o lo o i ai mo tatou. I ae mo tatou. Pei la o le tulaga lelei lena o le tatou app lena o le MyCash, ia e mafai ona faaaogaina ai mo le taimi nei. O nisi tulaga o a foi o tatou faalauiloa i le amataga, e vaai tatou website po o le Facebook page lena a le Digicel. E i ai lava taimi e te i ua i ai le faamanuiaga nei, e faapea mai, a e vili Digicel nei i Niu Sila po o Ausetalia, e uma loa le 5 minute muamua, ia, free loa laia o nisi pe e a foi e maua fua isi au minute pe 15 minute, ia e mafai ona e vili atu ai i fafo. O le taua Toleafoa ma Ainuu, o le taua o le fesootai ma talanoa, fesootaiga ma le talanoa. Aua e pei ona malie i lau saunoaga ia aso ia ua tuanai. Te manatua lava mo pay phones foi ia e tuu ai tupe ma cards i aso ia o aoga i fafo. Ia, e tuu loa i fafo. E muamua e faatofa i lou aiga lea e te vili ai. Aua ua uma le, pe ua uma le malosi o le card, po ua malosi o seleni le i coins ia i ai. Ia o le taua lea o le tatou data lea i ai. E mafai ona fesootai atu, video call atu i fafo. Ia ona maua ai lea o le mafanafana foi lea e fesootai. Ae leaga le uma ifo ua, ia se vane le faafofogaaga a le atunuu ua valaau le Atua i outou matua ma, ia ona e toe valaau mai lea i le Zoom. Ae o le manaia o le taimi nei, faaaoga le tatou data lea i ai. Faaaoga le i ai. Ae lafo mai le credit, $20 lena. Ia fai lea i app lena. Ia fesootai atu ai. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa, a o le tatou lava o tao. Vaai tumu le vaiaso lea na tea atu nei. O lea foi e i ai se fuafuaga mo lenei vaiaso pe maua ai foi se matou faafiafiaga. O le lava o tao e taugofie. Ou te le iloa se isi faletalimalo taugofie, a o le taugofie foi o potu na i ai, ia ma le lelei o le tapenaina o taumafataga. A i ai la se tofi, ia afe atu e matamata i le fiafia show lea e i ai, ia faapea foi le aso Lulu e matou steak night. A o le happy hour na le lava o taeao lea e amata i Aso Toonai. E amata mai lava i le taeao e tau i le po, 11 i le po. Ia, e le happy hour la le mea lea, o le happy day le mea lea e i ai i matou i tai. Ia, pei o nai tulaga lena mo le silafia, a i ai nisi vaega vili mai le 1, 2, 3, ia po o le vili mai le 685 772 ma oe 4, ia mo tatou sili agai i le pe i ai nisi o vaega. Ia, ae toe momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le paia o si o tatou atunuu e tusa ai foi ma le lagolago mai i tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai. Ou te iloa o lea ua leai se isi matou toe fesili atu, o lea ua matua nofoilo lava le vaa o le Aiga Paia e tusa foi ma tulaga foi na le tatou faatalatalanoaga. O le tele ia o le taua o le tatou talatalanoa i mataupu ia o le Digicel, masalo ona o i o lo o aumai ai faamama-avega a si o tatou atunuu i mea nei o telefoni. Aua e te talanoa loa i mea ia telefoni i aso ia e tuu le seleni i totonu, aemaise nei Ausetalia, e tuu atu lau $1 i totonu. I le taimi e tali mai ai Samoa, alu, tilotilo, toe 40 sene. Ae se i tali mai la e le isi se tali, e te i ua uma ma lou $1. A, ia, a o nei taimi, ia ua i ai lava ia auala ua uma ona saunia e le Digicel, faamama-avega ai foi i matua, ia aemaise foi o le fia faalogologo mai o nai matua i nai a latou fanau o lo o i fafo. Ia, e le gata i le tupe, e fia say hello mai lava le tina i si ana tama, ia, po ua a mai pai, ia, e i ai la le isi loomatua na fai mai, o a mai ia tama na a o Sione, ia fai mai, ia o le tama na o la e lotu lava ia i le papu. Ia fai mai lona matua, e, ua lelei tele, ia toaga e lotu. O le mea lena e pule koukou, ae le iloa e si lona matua, o la e lotu i le papu. Ia, a o le tulaga lena i lenei taimi, ia, ave i ai le leo faatauvaa o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi i le tatou polokalame nei, le susuga ia Ainuu, aemaise foi le au faafogafoga i lenei po i le tatou polokalame Maota o Samoa Viiga i le Atua. E momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le Atua. Faafetai ia Mulitalo e tusa foi o tulaga le gata foi i le faasoa mai le tatou Digicel, ia ae o lo o maua mai foi nai tala vaifanua i totonu o si o tatou atunuu, aemaise lava tatou ia e nonofo i foi na latalata i Apia. Lea lava e mai sao lava tatou tala mai o ni mea o lo o tutupu i o. Pau mea ia tatou te iloa atu i nei, tele taavale ua fefulia'i o i Samoa, vaai atu lea, ia ua lavea lea taavale, lavea lea taavale. Ia, ou te iloa loa ua uma ona faakema uma e Mulitalo taavale ia e le sao ai le avetaavale pe na oga pe na saosaoa. Ia, a o le tulaga lea, o a foi galuega o le feagai ma lau fetalaiga Mulitalo mo le vaiaso a sau, ia alofagia e le Atua, faamanuia ia te oe, faamanuia foi i lou agaga lelei ma lou agaga alofa e le gata i tala a le tatou Digicel, le tatou company, aemaise foi ia tala e fiafia ai ia toeaiina ma loomatutua e faafofoga atu, aemaise pe a e fetalai mai luga o le ea. Ia faapena foi alofagia e le Atua le aiga, ia aemaise foi tootoo o lo o e tausia ai le Ekalesia, galuega a le Atua, ia faapea foi nuu ma alaalafaga. O le leo lea a Toleafoa e fai ai ma sui o le tatou vaega nei, momoli atu ai le faafetai, maualuga ai pea le viiga o le Atua i le tatou mafutaga. Ia, se taimi i luma, ia tatou faatofa, e i ai le agalelei o le Atua i le tatou, tatou uma lava vailotusa ia le tatou manuia, i lena itu o le vai o si o tatou nuu, atunuu i Samoa, aemaise foi e o lo o maimoa ma faalogologo mai i Samoa, ia aemaise foi itu e fia o lenei lalolagi. O le tala lea Mulitalo i lenei itula, faafetai tele lava mo lou taimi. Faafetai, faafetai Toleafoa, manatu ua ou tanoa faalele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Tai lava. O le agaga foi lenei e tasi e manatu la tatou seelua i lou sa. Tai. E fai ai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel, toe momoli atu le agaga faafetai, faafetai tele lava mo le polokalame matagofie i lenei afiafi. Ia, o le agaga foi e momoli atu le agaga faafetai tele i le paia o si o tatou atunuu. E i ai foi se tala ua le tautamalii i sa outou faafofogaaga, ia malu ave i fale i lau faafofogaaga Samoa. Faafetai tele Toleafoa ma Ainuu. Faafetai mo le faasoa matagofie. Ia, lea ua maua mai le avanoa o Ainuu i lenei afiafi. Ia, ua se taliga e fia logo le mauga o le Atuolo. Faafetai foi mo le faasoa i lau Afioga Toleafoa. Momoli atu foi alofaaga i le Afioga i le Alosina, Afioga ia Fatialu, aemaise foi le Susuga ia Mike. Ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou. E alofa ma le agalelei o le Atua, ia na tatou faasoa ai foi lea ma faailo nisi o tatou results ma le agaga faaaloalo. A o lenei po, ia ma lenei taimi, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Soifua. Ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. O le tatou mafutaga na ma le fetalaiga ia Mulitalo e ala i le faalauiloaina o le tatou Digicel malosi. Ia e toe momoli atu lava le faafetai tele i le mamalu o le atunuu o e o lo o faafogafoga mai. i latou o lo o latou lagolagoina malosi le tatou Digicel e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i Samoa i le telefoni a le Digicel i le $20 agai i luga. Ia, faamalulu foi ua le auai mai foi tatou maua mai foi faaiuga foi o le sei mo lena vaiaso, ia masalo po o le vaiaso fou, ia o le a toe faalogologo ai foi po o ai i latou ua faamanuiaina. Talosaga lava, o le tului o paleni o nai aiga i le $20 agai i luga, o lau foi lena lagolago mai i le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Faamanuia tele le Atua, fetalaiga ia Mulitalo ma le Tausi aemaise le Pulega a le Digicel. Pese le momoli atu ai alofaaga mo le fetalaiga ia Mulitalo ma le Tausi ma le Pulega a le Digicel, liliu mai o tatou aso soifua ma aso faailogaina, ia ona tatou eva ai loa lea ma le fetalaiga ma le afioga ia Atanoa, e faaiu ai foi lea o le tatou po. Toe 3 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na saunia e le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Malo lava foi le onosai i le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o i latou o lo o tusitusi mai. Ia, e lenei foi itula ua leva e le i faia foi ia tatou faamanuiaga o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ou te iloa lea na gata mai a o le i oso le Koviti, ia, mai le masina o Iulai. Ia, o e uma na soifua mai i le masina o Iulai, faapea foi ma le masina o Aokuso, ia ma le amataga o lenei masina o Setema lea ua tatou aulia mai ai. Ia, e pei foi la ona fai meaalofa mai foi le Afioga ia Sula i le polokalame nei, Daisy Manaia, polokalame nei i le $200, ia ona o lona aso soifua le aso lenei, a ua atoa i ai le 50 tausaga o le Afioga ia Sula Daisy. Ia, aemaise foi la i latou uma lava o e na soifua mai ia Iulai ma Aokuso, ia e le i oo atu se faamanuiaga, ia ona faapena tatou le faatasi. Ia, agalelei le Atua, pulepule tetele, ia saga foai pea le soifua tului mo outou uma, o e na soifua mai na masina, aemaise foi le amataga o lenei masina. Agalelei le Atua ma ia, ia faapea foi ia le susuga i le fomai taulasea ia Christina Sefo, ia manuia foi le Atua i lou aso soifua. Ia saga faamanuia le Atua ia te outou uma lava, taleni ma agavaa ua foaina e le Atua tou te galulue ai, tausiaiga, tautuaina o Malo, ia so o se agavaa taleni ma agavaa ua faataleniina ai outou e le Atua, ia saga faatuputele ma ia maua se viiga o le Atua i aso o outou soifua e pei ona tului mai e le Atua. Saga maua pea foi le malosi ma le fiafia, ia fai mai le isi fomai, ae toaga e te ata, ia o le faatuputeleina foi lena o lou malosi. Ia mai le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, matou te faamanuia tele atu i tou aso soifua, ia aemaise lava foi le aso soifua faailogaina lea o le 50 tausaga o le Afioga ia Sula Daisy. Faafetai mo le meaalofa mo le polokalame nei, saga faamanuia tele le Atua, o lea foi ua e laasia lea laasaga fou o le soifuaga, lea ua e i ai i le 50 tausaga, ia viia le Atua ma saga faafetaia Lona agalelei, ia ona o Lana tausiga i le soifua ma le ola o lau Afioga, ia, aua foi le tautuaina o aiga, ia aemaise foi o le Ekalesia pei ona galulue ai e ala atu ai le tapuaiga i le Atua o tatou galulue ai. Ia, a o le i taina la le pese mo le aso soifua, pese la e maua le pese o le aso soifua, ia a o lea o le a taina atu foi le pese pei ona saunia foi e seu uncle, ia po o le Afioga foi ia Toleafoa le Tapaau Faasisina, faamanuia atu ai aso soifua o le mamalu o le atunuu, ia aemaise lava lou aso soifua lau Afioga Sula, faafetai tele le manatu mai. A o le i taina la faamanuiaga mo aso soifua o le mamalu o le atunuu Toleafoa, na ou manatua ai lava lea o le faaipoipoga tutusa lea e vevesi mai ai nei ia si o tatou Malo foi Samoa ina ia aua, aua, aua lava ne i tupu lea mea ia tatou i Samoa, a. Aua ou te manatua, o si toeaina foi o Tuilaepa po o le Afioga i le Taitai o le HRPP, o ia lea sa Peresetene i le Faalapotopotoga lea o Fafatama, vaeane po o Faafafine se i vaeane foi le faafofoga mai foi o lea foi ituaiga, a. Ia te au ia, o le manaia foi ia o le lagolago foi i Tuilaepa ia i lea foi, e aua le manatu faatauvaa, a. Ae o la lava e faalogologo pea latou i afioga a le Atua, a. Tuu pea la ia latou ia e fai le latou ia filifiliga, ia, ae o la lava e lauga pea le faifeau ia ma faamanatu pea le afioga a le Atua, ia e tusa. Ona manatua ai lea o le faaipoipoga foi ina ua tatala la faaipoipoga lea nei ia tatou i Ausetalia, ua mafai ona faaipoipo atu le... Ona ou alu ai lea faalogologo i le faiga o le faaipoipoga a le isi vaega tutusa lena, faapea loa lea le tala a le faifeau, ia, ua tatou potopoto mai nei i le faapaiaina o le fatuā nofotane ma le isi foi fatuā nofotane. Tusa faapea, ia, ua sau nei le vaa o tane, taunau mai le isi vaa o tane, ona maua lea le faaipoipoga. Ua sau le vaa na tiu tau mai. Lona uiga, Afai foi la ae tupu se mea faapea i Samoa, ae a oo foi la i le itupa ia o tamaitai, a, ia o lona uiga, o le tala foi la lea lea o le a fai e le faifeau. Saunoaga foi lea o le a fai e le faifeau. Ua tatou potopoto mai nei e tatou te molimauina ia le faatoa faiava, le tuufaatasiga o le faatoa faiava, ia ma le isi foi, oi leai, a, faatoa nofo. Leai, faapea, le faatoa faiava, ia ma le isi foi faatoa faiava, a. Ia, lea ua e nofo fua ma faauma lau tala. Ia, lona uiga la, afai la o tamaliloa, ona faapea lea, o le faiava, a, faatoa faiava, ma le isi foi faatoa faiava. Ae afai la o tamaitai, lona uiga ona faapea loa lea, o le isi faatoa nofotane, ia ma le isi foi. Aua, aua ke lokea foi le itupa o tama. Talanoa oe ia i tina. E leai ma se tama e fiafia na mea. Malo Toleafoa, e te fai mai lava o outou ia o tama. Ia ae ua lelei, ia o le pese lea o le a peseina. Ae atoa foi ma latou uma o e sa faailogaina ia aso faapitoa foi po i le tuufaatasiga i sakalameta o le faaipoipoga. Ia faamanuia pea le Atua mo outou uma, ia fua tele le niu ma ia maua le fealofani e mafuta ai ma aiga tau faatoa tau amata. Ia o pese la le momoli atu ai alofa, la a ma pese atu la i le pese o le aso soifua ma aso faailogaina. Ia a o pese o alofaaga, ia o lea o le a ta mai e le tatou inisinia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tau aso whanau, manuia tau aso whanau, manuia tau aso whanau. Faamanuia le Atua. Manuia tele aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ia a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, ia aemaise lava i le afioga ia Sula Daisy. Tina ea ua logo i ua logo a au galuega agalofa e le faamatagaina. Mai le iva masina sa e tau ave ai Aʻu e te lei whavaivai I lou alofa moni O te tautino atu e le mawhai ona ou totogi. Sa e tā le mai a fei Mo lo'u olaga ia iu lelei Lou aʻoaʻoina mai o upu o le ola Mai le Tusi Paia. I ao ma o le malolo Lusue e fologa me ono fakalolo Lou manumalo Sa saili tina Aua se manuia Lo'u tina Fakafetai lau tausiga alofa Lou gapatia i aso uma E le faalogologotina. Ah. Atua ia faamanuia ia te oe lau tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Au fautuaga lea fai mo seni, au upu o le alofa ua fai mo ave. O le mitagitaga lea o lou agaga sa ofa lalelei. O le fale alii na e fai mai ai, ia ola ia Keriso o ia o le matai. Na te faapoto mai, na faasino mai, mea uma ou te manuia ai. Lo'u tina, faafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma. E le faalogologo tina, ah, le Atua ia faamanuia ia te oe lau tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Lo'u tina, faafetai lau tausiga alofa, lou gapatia i aso uma. E le faalogologo tina, ah, le Atua ia faamanuia ia te oe lau tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. Ia faafualoa lou soifua. Ia manuia oe tina. 12 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga na oi o le pese lena sa momoli atu ai alofaaga mo i latou uma lava o e sa soifua mai masina e pei ona tuanai atu le masina o Iulai, Aukuso, ia aemaise le amataga o lenei masina. I lau Afioga Sula, ia pei ua talosaga lava i le pese lea, toe faamanatu atu ai foi ia Daisy, po o le Afioga foi ia Sula, ia tausiga foi a si olomatua. Se i fai se sau tala Toleafoa aua i le tele o le aoga foi o nia i lau faalogologo foi i le mafutaga ma si ou foi tuaa Toleafoa. I, faafetai lava e fesiligia le tulaga lea faapea o le a ta oo loa i oe Ia talanoa, ae faafetai lava o lea ua maua lou avanoa. Ia, ae le i faia se tala, ia, le agaga maualuga lava ua avea lenei pese. Lau Afioga Sula, Epifania Daisy Manaia, ia, ma lou alii ia Onofia Nauma Manaia, ia, o le pese lea, ia, o taimi tonu lava ia na tatou tausi ai le tatou tina, faatasi ai foi ma le le uso matua ia Liuliumata Tofa Taulagi, ia, o tatou ia toatolu, ia, sa tatou galulue i le tausiga o le tatou tina i inei i Ausetalia. Ia, aemaise foi sa feagai foi ma nisi foi o fuinale i Niu Sila, ia, faapena foi ia uso ma tufaafine i Niu Sila, ina ua see mai la loomatua i Toluosi, a, ia, pei lava la o le tamaitai lava lea o fuinale o Nia, pei ona lausilafia ai Daisy, a, pei o ia lea ma au, ia ma lou uso lea, matou la ia e toatolu, a, ia na matuai pulufaga le matou e tausi le matou tina, ia e le sina tamai mea, ia na matou le malolo le tausiga o lenei loomatua, ave faafia i le meatano, faakiekie alu i Niu Sila ma toe sau, ia aemaise lava la taimi faigata, ia o Nia la lea e fai lana aso fanau nei, ua 50 ona tausaga, leva tena tausi ia si ou tuafafine i le matou tina, ia ua tau mai lea e tusi le pese la. O le pau la le mea na e vaai i le pese, ua matua fole ou foliga i le pese. Le taimi o le stress, a, taimi o taumafai e toe recover mai ua leai ni matua, a, e pei ua, ua uma atu ia le, le taimi pei ta te manava mai a o le weekend, pei o se mea ata la talu vaai le, le, le kina, a, ia ua uma. Ia ua oso loa tusi le pese lea maka, ua vaai atu le fole o ou foliga, a, lona uiga la, ia, mau pe a faapea e ka le taimi lenei, a, lea ua tau lapoa atu le mea, a, e lau pa e ma lou tilotilo atu ai, ia, pei o le tulaga lena Nia, ia, e manatua pea le tausiga a le tatou tina ia te oe, ia le afafine, ia, aemaise foi lau alii ia Onofia, manaia, o oulua lava, ia, sa pau i ai le mamafa o le, a, o le ulu o le laau, ona e Maitonia e i ai ia le tau faapea o tama i le po, a, latou tama i le po ma le tama i le ao, ia o le vaega la lea sa gafa i taimi e moe ai le matua, a, ma le taimi e ala ai, le faiga o le ti taeao, a, pau lava le mea a au ia, na ou alu e ave faakiekie. O oe la o le galuega o le ao o le faatietie. Ioe, ke alu faakiekie, ia ae pei lava o si au, si au, si au, si au, nisi ma si ona ma si ona toalua, a, pei o laua lea na mamaso ai i le, a, le tausiga o le loomatua. Ia, o au ia, na o le faatafao lava, a, mea la lena lea ou te fainoa ai, ia, eseesega o matou service, a. Ia, a o lou uso lea o Liu, a, a Liu Liu ta tofa taulaga, ia, o le tama lena o le tupe lava, a. E sau lava ia e supply le tupe i le tina. Ia, la ua oti le tina, ua uma, a, ua le toe iloa atu si ou tina ua Ua foi lea ua alu atu, a, ae le uma lava tala fiafia, a, amuia tatou, o tatou ia e ta te alofa foi ia tatou ia nei, a la e i Samoa nai latou matua. Ia e laki matou, ia sa i nei matou matua, ia sa matuai ave atoa i ai. Ia talosia ia le a le lumanai, ia faapena ona faamanuia tou matua ia te outou, ia ae le i valaau mai ai le Atua. Ia o le tala lena, manuia tele au aso fanau, Daisy, ia alofagia e le Atua, Ia manuia pea lou aiga, manufia ma tamaiti, faamanuia ua vaai atu le tele o faamanuiaga ia te oe, faafetai, malo le tausi matua. Ia, tala lea, faafetai lava. Ia, faafetai foi mo faamanuiaga i aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Ae ou te talitonu, ia, pe na fai le tatou O lea la a tatou o loa ia Atanoa po o maua ni mafutaga ma Atanoa pe leai. I, na ua i luga lenga Atanoa, ae faauma lau saunoaga ia na faatalofa atu aloaia Leai, o lea na ou fia manao e toe ta se pese foi lea mo le Aso Sa o Tama, ia ae ona la leaga lea ua mafuta mai Atanoa i luga o le laina. E faatalofa atu ai la le agaga faaaloalo i lenei itula o le afiafi i lau Afioga Atanoa, ia malo lava le onosai, malo le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu Atanoa. Ia, e te fiafia lava foi ou te toe faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i lau susuga Ainuu i lenei itula o le afiafi, faafetai i le faafeiloai i lenei foi itula o le afiafi. Ua leva foi aso tatou te le o toe mafuta, ia faafetai i le Atua i o lana toe maua le taimi tatou te mafuta ai i luga o le tatou polokalame o lenei itula o le afiafi. Ma ou faatalofa atu ai foi i le Afioga ia Toleafoa, ia, i lenei foi itula o le afiafi, ia aemaise foi le susuga ia Mike, ia faapea ai foi ma le paia ma le maualuga lautele o le tatou atunuu, o fea lava se vaega o le tafa o lenei lalolagi o lo o e maua mai a tatou faasalalauga i lenei foi vaega o le po, lea ua 17 minute ua tea ai nei ia le 10 i Samoa nei. Ia, matou te faatalofa atu mai Samoa nei i lenei foi itula o le afiafi, ia o fea lava se vaega o le lalolagi, ia ma Ausetalia o lo o mafai ona maua mai ai a tatou faasalalauga ma Samoa nei. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama, ia viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ua tuvae mai lo outou soifua ma so matou ola i le Aso Sa muamua o lenei foi masina o Setema. Ia e viia ai pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi i lana pule faasoifua. E faafetai ua maua lenei avanoa ua tatou mafai ai ona fesootai i le tatou polokalame masani i lenei foi itula o le afiafi. Malo lava ia le soifua Aeonuu, lau Afioga Toleafoa, ia ma lau Susuga Mike i lenei itula o le Aso Sa paia o lo tatou Alii. Malo le soifua. Ia, malo le tanoa i lau Afioga i le Alii Pule Tanoa, ia ua le atoa foi le tatou auvaa i lenei aso, ia ua tulaga foi e le mailofia, ia ua leai foi le faatonu o le Afioga ia Futialo, ia le Alosina. Ia, a lea ua e silasila mai, ia ua amata foi ona fai le tausala nei ma faasoesa ia te au i luga o lenei mea o polokalame. Ia, ua le iloa e au toe faasoasoa lau mafaufau. Ia, ua le sau nei Futialo ua toe out atoa lau plan sa fai. Ia, e le talia foi i vai. Ia, ua ke nofonofo ma fikafika lelei. E le talia i vai leaga e faigata leaga o lea e faafofoga le malu o le atunuu. Ioe, o le isi taimi ua toe faasatau loa au i luma o le mamalu o le atunuu o le Afioga i le Tausaga. Ia, ia, e le isi mea i ai, ua talu lana tuua e na ia le tatou mafutaga, ia lea ua toe sau, ia a lea foi ua gasegase ia Futialo. Ia, ou te iloa le toeaina e masani lava pe e 2 i le 3 vaiaso faatoa toe malosi. Ia, te tatalo atu, ia toe malosi ma le vaiaso lea. Ia, ia, o lo o tumau pea tatou paaga i lenei po, tele le tatou paaga i luga o le upega tafailagi, ia, aemaise a tatou paaga tusitusi mai. Ou te iloa isi o tatou paaga, ia, ua le mafai ona faigata tele ona fai ni text finale. Ia, ae ou te iloa e i ai lava se taimi, na o tasi lava le tinā lea na vili e faamanuia mai le aso tama i le tatou polokalame, ia, na o le Afioga ia Maugamu Tuilaepa Faiai, ia, a o fai lava ia ma sui o le mamalu o le atunuu. Ia, ou te tilotilo pe se auala e mafai ai. O le mea lea nei, o na le afa itula lea na mai e le toeaina mo matou. Ia, o le tulaga lena sa i ai, sa tumutumu lava Petesa i le, i le a foi i le afiafi nei. Tumutumu lava Petesa i le afiafi nei, aua ou te lagona, ia la sa ou faalogologo atu ai foi, ia sa tele lava foi mataupu sa talanoaina i le, i le a foi i le afiafi nei e le, e le, e le, e le HRPP i le latou mafutaga masani i afiafi o Aso Toonai. Ia, peitai ane, ia, sa tau faaavanoa mai lava se taimi mo lenei afiafi, e lea na maua mai le taimi, ia, lea na mafai ai ona maua le tatou fesootaiga, ia, i lenei foi afiafi. Ae ou te lagona, ia, o faagasolo pea i luma le tatou polokalame, ia, o le a faapena lava ona maua pea le taimi o le Afioga i le Taitai, ia, e faatalanoaina ai ma fesiligia ai, aua foi le tulaga o lo o i ai lava ia le sa faapea e le toe taua le upu lea o le gasegase a Malo. Ia lea lava o lo o talanoaina pea lava i lea vaiaso ma lea vaiaso, o lea aso ma lea aso i luga o upega tafailagi, o luga o le televise, o luga o le leitio, o luga o le nusipepa, ola. Ia, e matautia lava le mea o lo o i ai, ona faapea foi lea o ita ia, A ia, o lea lava o lo o faagasolo le gasegase a Malo o le tatou atunuu. E moni lava o lea ua faagasolo ia le tautai foi le sa foi lea o le o le le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ae o lo o i ai lava mataupu ogaoga i le manatu o le Afioga i le Susuga foi ia Tuilaepa e tatau lava ona lotea aua e le mafai lava pei ona e saunoa, ia e le mafai lava ona alu ma le pe faapea le tatou atunuu mo le tele o tausaga. E le mafai lava ona alu alu ai faapea, aua e pei lava ua uma foi ona ave ia Tuilaepa le fesili lea, a o lea e fai mai le FAST, o ia lea e malepe ai ia le ia le a foi le Faavae. Ia le ia le le faavae. A, a la e tautu lava Tuilaepa, e leai o le, o le FAST ma le, o le FAST ma le, ma le Faamasinoga, lea ua malepe ai le Faavae, e tautua ia lava le FAST. Leaga foi o le FAST, o lea e matau mai i ai, o lea e pei o le FAST lea e penefiti i le i faaiuga fai a le Faamasinoga. A, o lona uiga la, aua e leai se se mea e mafai e le FAST pe ana faapea e tu lava le Faamasinoga ia, pei o le talitonuga lena o o foi o o Tuilaepa e pei a e pei ona you know faaalia pea. Ia, ae tatou te, ia au lava ia Toleafoa ma Aenuu, a. E le i faia loa le faatautoga o le, o le, o le, o le a foi, o le faigamalo i totonu o le Palemene. Ia ona tatou iloa loa lea ua i ai le mea ua tupu. Toe fai mai ma le faaiuga a le Faamasinoga foi lea maualuga a e solitulafono ia le, ia le faatautoga lea na fai, a, ona tatou iloa loa lea, e i ai la le mea lea ua, lea ua mautinoa ai ai le mea ua tupu. Ia, ae pei la foi ona saunoa foi Tuilaepa i le afiafi nei, a, na fai e le Faamasinoga Maualuga le faaiuga e solitulafono, toe soli faavae ia le faatautoga lea na faia i lalo o le fale ie, e fai e tagata foi lea e le o le Ao o le Malo. A. Ia, o tulaga uma la na tatou te tilotilo i ai, aua na fai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga, ia, o le Faamasinoga Maualuga lea sa fai ai ia le afioga foi lea ia Lesatele Ruffy Vaai, ia ma le afioga ia Vui Clarence Nelson, a ma le isi faamasino. A o le faamasinoga la o apili, o talosaga, o lea e saofai ai ia le a ia Satiu, lea e saofai ai le Faamasino Sili, Satiu, ia ma a ma ai foi ma Mata Tuatagaloa, ia ae le gata foi lea o Leilani a Warren, a. E pei la o latou na lea e manino lava foi lele, o luga o le Faamasinoga o Talosaga, a o lalo lea i ai ia i le Faamasinoga foi lea Maualuga, lea i ai ia le Afioga ia Lesatere ma Lesatele ma ma ai foi ma ma Vui. E pei la o lena lea sa saunoa ai le Afioga le Susuga ia Tuilaepa Agalelei, na aumai le faaiuga ai foi e Vui ma ma ai foi ma Lesatele e solitulafono ia le ia le ia le ia le faatautoga lea na fai i lalo o le i lalo o le faleie, a, e solitulafono toe soli faavae le a foi le soli le a foi le faatautoga. Ae avatu i luga i le apili le a foi le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i luga i le Faamasinoga foi lele o Talosaga, lea o lo o i ai le Afioga ia Satiu, ia ma Niuvamata, ia ma Leilani Warren. Avatu loa i ina fai mai loa, leai, leai o la e sao lava le, le a foi le, la e sao lava le faaiuga lena na fai ai le faatautoga i lalo o le, o le a foi o le, o le, o le faleie. Ia, a o, o le Tulafono foi la lea e i ai, e le mafai ona, e le mafai la, a, a oo loa le mataupu ma fai mai le faaiuga a le Faamasinoga o, o a foi o Talosaga, Faamasinoga o Apili, o lona uiga, ia e le toe, e leai se isi mea e toe mafai i ai o leaga ua fai le faaiuga a le, a le a foi le Faamasinoga o Apili. E tusa la, o i ina lava lea o lo o agai i ai ia le, ia le a foi le, a le tagai latou a le, a le Susuga ia Tuilaepa, a, o i lava i le Faamasinoga foi lea, le Faamasinoga o Talosaga, le Faamasinoga o Apili, o i ina lea na malepe mai ai le Faavae, ona ua le faia ia le, ona ua le faaaogaina ia le, a, le faaiuga lea na fai mai e le Afioga ia Sa, le Afioga ia Lesatele Ruffy, ia ma le Afioga ia Vui Clarence. E pei la o i ina lava lea o lo o fetotoai ai nei ia le mataupu. Ia, o lea foi la ua i ai ma sou manatu latou, o lona uiga, ia ua tatau foi ona toe amata le igoa lea o le gasegase a Malo, aua o lea lava o iloa, o lo o iloa atu, a, tele lava le faaletonu lea i ai, a, ma o se talitonuga foi la sa ta nofonofo ma, ma ita latou foi lele ina ua aumai faaiuga o, o a foi o, a, o mataupu nei, aumai le faaiuga a le, a le Faamasinoga Maualuga e solitulafono toe soli faavae, ae apili atu e le, e le a foi e le FAST le faaiuga lena, fai mai loa ia luga i le, i le a foi le Faamasinoga o, a, le Faamasinoga o Talosaga po o le Faamasinoga o Apili, E leai la e a foi e faasao e e toe suia ia le iuga lea, le iuga lea na fai e le Faamasinoga Maualuga e toe sui e faaauau pea ona amanaiaina ia le faaiuga foi lele o le o le o le o le o le faatautoga lea na fai i lalo o le falie e faamaonia. Ia tusa la i ina, ia tusa la o le tele, ae o le tele foi la lena o tagata foi lele ua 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 o lea la ua o le mea tonu lava lea ua tupu, ua fai le itu a i latou e lagolagoina le FAST, ua fai foi le itu a i latou e lagolagoina ia le HRPP, le mau o le FAST, o le mau o le HRPP, ia lea ua oo lava i luga i le a foi i le Faamasinoga, i le vaega foi la lea ua e tatau ona maua mai i le Faamasinoga, ia le tonu sao o le mea lenei. A o le faalavelave la, ia talanoa atu i le tele o tagata foi lele i inei i Samoa lava latou, talanoa atu i ai, ua tele lava le faaletonu i le Faamasinoga. Ua tele lava le Faamasinoga. O le a faafefea la ona toe ave i ai mataupu a faapea e manao le mataupu a le FAST oi a le HRPP e ave i le Faamasinoga? Ailoga e toe fia mananao ia le HRPP e ave se latou mataupu e tagofia e le Faamasinoga o Talosaga po o le Faamasinoga Maualuga, aua e manino lava e malo lava le FAST i mea uma. E pei la na pau la o le tulaga Toleafoa foi lele o si faanoanoaga laitiiti lena lea ua lo o i ai, ona o lea pei ua le faatuatuaina ia le Faamasinoga. Talu ai la faaiuga ia ua foi ua mavae atu. Ia aua e pei foi lava ona saunoa ia le ia le a foi ia ia le ia ia le susuga ia Tuilaepa, o la lava e fiafia lava le FAST latou aua o lea na o le avatu lava e le Faamasinoga, ia fai mai le Faamasinoga, leai e sese outou na e finau ma le ma le FAST e tatau ona malo le FAST. Pei la o ituaiga o mea la faapena, e a foi e fai ai sina fai ai sina polepolega o le loto foi lele i le tulaga ua i ai, ua le amanaia ia i le i le a foi le Faamasinoga. A o le Faamasinoga lea e masani ona aumai ai ia ia foi ia ia foi faaiuga tatau ia mo le faagaoioiga o le o le a foi o le o le tatou o le tatou Malo ia ma le suega o le o le a foi o le amiotonu. Ia a o lea e matau atu, ua tele la le faaletonu o lo o tulai mai i le taimi lenei, ia ona te nofonofo ai lea, po o le a la le fofoina o nei mataupu. Ia o lea e a foi e ua pei foi ona silafia lea ua uma ona faatauto ia le i le masina na se i mavae atu nei, ua uma ona faatauto ia ia faamasino foi ia mai atunuu i fafo. Po o le a la le taimi e faaaoga ai? Po o le a la le taimi e faaaoga mai ai ia faamasino lea? Aua atonu ai o se o se tulaga lena lea la oo i ai le taumafaiga o mea nei. Ia lea foi na ou faalogo atu nei i le polokalame lea ma le saunoaga a Tuilaepa, e i ai lava faaiuga lea e faatali i ai ia le HRPP, a ua gugu le faamasinoga ua le toe faia mai ia foi ia faaiuga o a foi o isi mataupu sa talosaga atu ai. Ia, e pei lava o le, o le, o le tulaga lena. Ia, a tilotilo foi la ia i le, a tilotilo foi la ia i le isi mataupu lea sa talanoa ai ia Susuga Tuilaepa nei i le afiafi. O le mataupu foi lele i le faamalolo tumau loa o le, o le tamaitai o le afioga i le Loia Sili. Ia, sa, o le tulaga sa i ai, a faamalolo e le, e le foi e le, e se faigamalo ia le Loia Sili, ona alu loa lea o le loia a le Malo i lona lagona foi lele, o la e sa fai lana, lana galuega, a lea ua faamalolo na ia, e mafai la ona alu e ave i le faamasinoga. Peitai ane la, ona o lea ua fesiligia nei la ia le, ia le, ia le, ia le faamaoni o le faamasinoga i ana faaiuga fai, o fea la le mea la alu ma o le a sulu i ai la ia le tagata lea foi lea, aua o le, o le mea sa matauina foi lele i le, i le galuega lea sa fai a le, a le tamaitai Loia Sili, o lea sa manatu lava foi lele le Loia Sili, o la e e alu, aua o lona tofiga, o le puipui, o le fautuaina o le Ao o le Malo, ma le fautuaina o le Palemia. Ia, na tupu mai le tulaga lea, lea ua faatea ai nei ia le, ia le Loia Sili. Sa fautua le, le Loia Sili aua e tusa o lana loyalty, o la e ave agai i le faigamalo lea na, na ia i lalo. A, ia peitai ane la, talu ai la ia mau gaoioiga tetele ia na fai, o lea la ua saunoa ai la ia le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame, a, ua i ai foi lona, ua le faatuatuaina e ia ia le Afioga ia ia foi ia Savalinoa. E pei la o tulaga faapena foi lele, ua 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 fememeai, ua le iloa po o fea la o i ai le sao. Fea o i ai le sao o ituaiga faaiuga faapea, a, ona o lea e mautinoa sa sa finau ia le le Afioga i le Loia Sili i le a finau foi lele mo le faasaoina mai ia mo le tau faasaosaoina o le mataupu. Ia peitai ane, ia lea ua tuli ai ma lana galuega, a, ona lea sa taumafai e faasao le mataupu lea sa sa foi sa feteenai ai ia le a le le Malo Tausi ma le ma le saunoaga a Le Ao o le Malo, ia ma le a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea ua agai mai i le i le taitaiga o le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, a i ai foi tagata Toleafoa sa talanoa foi i ai i Samoa nei, a, o lea ua faalogo lea o le a usu le fono, a, lea foi e fetotoai foi i le fono, aua lea pei ona saunoa foi Tuilaepa, o latou ia e a foi e, e faatauto e le, e le ao o le Malo, a, auā o le, a, o le faiga, o le faiga lena la i lalo o le faavae o le atunuu, a. Ia, ae o le mea la lea ua tulai mai nei, ia, lea lava e, e finagalo Fiame e faatauto e le Fofoga Fetalai lea ua i ai nei, ia, ia so o se tagata i totonu o le, o le Palemene. A, ia, o lea foi la tatou te iloa mai i ina, le fetotoai foi i lena mataupu, a, i le fetotoai foi le Palemene i lena mataupu. So, e very interesting ia le, a, le, le tauaofiaga a le Fono Aoao i le, i le aso 14 o le, o le a foi o le masina nei o Setema. It's gonna be a very, very interesting day i le, i le tatou atunuu ia le oo i le taimi o le a faatauto ai ia le, a, aua o lea e o atu Tuilaepa ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le manatu e fai e le aao o le Malo ia le faatautoina, faatautoina o i latou. A o lea ua saunoa Fiame e a foi o le, o le faa, o le, o le Fofoga Fetalai lea na faatauto i lalo o le faleie, o le Fofoga Fetalai na e ona lana, lana, o ia e faia le faatautoga so o se tagata i totonu o le, o le a foi o le, o le Palemene. Ia, e te iloa la, e tilotilo foi la i ai, ia o lona uiga, o, o le matua feteenai lava, a, o le matua feteenai, aua e talitonu foi le vaega le HRPP, o le Fofoga Fetalai la i ai i le taimi lenei, o le Fofoga Fetalai lea sa faatauto i lalo o le faleie, a, ae na faatauto foi, faatauto e le loia, le ulugalii loia, a, pe a o tala na o lea o lo o fai i le, i le, i le taimi lenei. A o lalo lava ia o le faavae, o la e faa, faa, e a foi e, e faatauto e le Ao o le Malo ia le Fofoga Fetalai o le Fono, ia lalo loa lea o le, o le a foi o le Fofoga Fetalai, ia e fai lana galuega o le faatauto o le Palemene. Ia pei la o tulaga na Toleafoa o lea e, pe le o, a e le o, e, e tulaga mai ai se tulaga mautū ia le, ia le, ia le, le usui o le fono o le tatou atunuu. Ia aua lea lava ua, ua, ua saunoa foi ia le Afioga a Fiame, ia o le a faia le tala, le, le a foi le usuia le fono a Samoa, ia i le aso 14 o le masina lenei o Setema. O lona uiga e tele lava le fetotoai lea i totonu o le tatou atunuu. Ia ma ua ou manatu foi au ia, o le a faaauau pea ia le tala lea e tau o le gasegase a Malo. I, malo lava. Se manatu lena Toleafoa. I, e nuu, leaga ioe, ua ua lelei foi ia kalaga o lou tofa, aua o le mea lea nei, ua matua ese lou alu nei. Ia. Ao, malo lava le saunoa i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Koufamo 88.0 94.3 Atanoa. Ia, a o e sausaunoa foi, ia, ua malie lava au saunoaga i le faalogologo atu foi. Ia, e leai lava se mea e sese o au saunoaga. Ona ou manatua ai lava lea o le, o le vaafi a le tamaloa a le teine o le matou nuu ma le tamaloa palagi. A, Ua sue nei la ia se, ia se tagata foi lea e lelei lana tautala i le gagana Peretania, e alu e ave le auvaa a le palagi lea ma, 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 ma le aiga lea e aga le vaafi. Ae fetaui lava foi ma le alu atu foi o le tama o le matou nuu sa sikolasipi ae i o i Niu Sila. Ia, aami mai loa o loa ma le palagi ia ma nai toeaiina ia o le matou nuu. Ia, ua tatou silafia lava mo le mea o le palagi e ese le talanoa. Ia, o toeaiina la ia, o toeaiina faifaiva. Ua vaai atu la toeaiina, ua mamao lava ia le vaa ma le pole. Ia, fai atu loa lea o toeaiina i le alii lea na alu e tautala i le palagi, Soli, fai atu i le palagi o lea ua mamao ia tatou ma le pole. Ia, a o la e talanoa lava le palagi ma le alii lea. Ua le mafai lava la e le toeaina ona onosai, fai atu loa ma le toeaina, tau le igoa o le palagi fai mai, The pole is oversize. Ua vaai la oe i mea na ou fagogoa i lenei aso. Ioe. Talosia o faalogo mai futi alo e toe afio mai le vaiaso lea. Pei la lea o le tulaga lea lea ua ou faalogologo atu ai Atanoa, ia e sao lelei lava lau saunoaga. E le i uma le gasegase a Malo o le tatou Malo. Po o fea lava pe afai lava o le faigamalo lea a le le a le FAST lea o le a ona taitaia le tatou atunuu i lenei 5 tausaga, e le pe lava le gao lea o le faigamalo na maua i le auala solitulafono ma le soli faavae. E le mafai lava ona lelei. Leaga foi leaga o le faamasinoga lava lea na fai mai e le aloaia le faatautoga leaga e soli faavae toe soli tulafono. O le faamasinoga foi lava lea na latou toe fai mai, toe aumai le mea soli faavae ma le mea soli tulafono e aumai e toe faaaoga. I lau au lava la ia lea faalogologo, o la e lava e sao le mamalu o le atunuu. Ia te au foi ia o lea faatoa 56 ea nei ou tausaga, ou te le fiafia i lea mea. E pei ua avea le fao malo o le FAST ma mea o le a tatou faatuatuanai ai i le faavae sa tautiga ai ia tuaa ua mavae, ua fia ia tuaa ua taatitia mai tiasa sa latou faatauaina le faavae o Samoa. Ia, ou te le auai la au ia i le faigamalo lea e i ai nei. O lou manatu i le faigamalo lea e i ai nei, e toe o lelei, e toe ui lelei mai i le auala e omai ai. Afai lava o latou ua faamalieina ma ua tusilima i ai le mamalu o le atunuu e ala i le faiga palota, ia ona aumai loa lea o le Ao o le valaaulia, le Ao o le mamalu o le Malo, po o le Ao o le Malo o Samoa, e aumai e faatauto lelei latou pei ona masani ai. Ou te le auai i lea ulugalii sa faatautoina ia latou, leaga o latou o faipule o itumalo taitasi. Ia, a lea ua omai lea ulugalii fai pisinisi e faatauto latou. Ia te au lava ia, e le se mea talafeagai i lou au ia iloa, o le mea lea ou te le fia lagolagoina ai le faigamalo lea. Ana faapea o lea e sau lava latou i le sao, ia, ou te matua lagolagoina i lou loto atoatoa. Ma o au lava ia o le tagata e matau i le Atua Atanoa. Ou te le fia lagolagoina se mea e le amiotonu, aua foi leaga ou te alu atu, afai o le iuga o le tagata e le amiotonu o le afi e faavavau, lona uiga o tagata uma lava e lagolagoina se mea le amiotonu, e faafuasei lava ona tofu uma atu ai ma latou, pe valaau faafuasei mai le Atua, ia ua mautinoa lava le mea e alu sao i ai o le lepa afi, aua foi lea ua ia lagolagoina se mea le amiotonu. O le mea la lea ou te le fia lagolagoina ai le faigamalo lea ua i ai nei, e tatau lava ona toe omai lelei i ala o mea. I lou au lava ia iloa i ai, e le iloa po o latou lava ua fuli i ai le finagalo o le atunuu pe ana toe o lava i le faiga palota i ai. Ia ma le isi mea, o lea foi ua faalogo atu foi i le tele o le tupe sa totogi ai foi le latou nofoa 26, o lea ua manumalo mai ai. Ona ou nofo lava lea ma au ma ou mafaufau, ou faapea, oka, A malamalama nei palagi i le taugata o auala e fai ai ia suega palota a tagata Samoa, oka ai se mataga pe a. Ia, ae o au lava ia a tanoa o lo o faafofoga le Atua i lenei foi leaga o le polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E le mutuvā lava le tatalo i le Atua e alofagia taitai o se tatou Malo, ia maua le toafilemu o le Malo o Samoa. Ia, talosia, talosia ia aua ne i vevesi, aua o le iuga lava o nei mea uma, ia, ou te iloa a le vevesi e le maua se toafilemu. Ia o lou au lena ia lagona ae sao uma lava ia, pei lava o le faamasinoga lava o lea ua latou faavevesiina le Malo o Samoa. E le uma lava le pesepea o Tuilaepa ma le HRPP ma i latou uma o e fia lagolago i le mea amiotonu, i le le amiotonu o le iuga o le faamasinoga lea na aumai nei. Ia o le mea foi, o lea e sao lelei lava ia lau saunoaga. Ua sili ai lava i le HRPP ia ua mautinoa a o i le faamasinoga e faiaina, e faiaina. Leaga e o atu lava, o tama lava ia a le FAST lea e nonofo mai. Ia o sou au lena ia talanoa atu atanoa, ia ae po o le a se finagalo o Tapaau Faasisina aua o ia foi, ia ma le isi mea atanoa, manaia ia o lau saunoaga lena, a o le i tuu atu ia Toleafoa, o le mea lea ua ou faalogo, ua oo foi la i tagata tapuai a le vaega lea o le FAST, afai, leaga lea ua i luga o upega tafailagi nisi o saunoaga tapuaiga a le FAST, afai foi le e pei e te le malie ma faifai ni au tala e faamaualaloina ai foi e o lo o tutū mai i le FAST, fai mai le latou tala, ia faatali outou pe a tou o atu i Samoa. Se i faavaauta i ai ua faafefe mai e le tapuaiga a le FAST le mamalu o Samoa. Se i faauta i ai ia atanoa i le tulaga lea le a pei o le a pule saua mai ia le faigamalo lea i le mamalu o le atunuu. Ia, ae e i ai lou saolotoga e te tautala ai i se mea e te iloa e te le o fiafia i ai ma e te iloa e le sao. Ia, o lau au lena ia talanoa atu, e le faafefea foi se moomu se. E moomu le iku. Ia, ou te iloa lea ua saunoa atu foi le sui. Malo, faafetai lava Ainuu. Te iloa foi lava o manatu lava ia le susuga ia Ainuu na nofonofo mai ia i le fa vaiaso lea ua sasaa mai uma i lenei aso. Ia, ua fetaui lelei lava lana saunoaga lea faapea, a, ia o le a foi lea o le gasegase a Malo ua oversize. Ua faigata la ona toe aoao mai totonu, ia ua oversize le tatou. O le mea e pei foi lea e taua ai le tatou toe talatalanoa, ona o lea ua lata mai le taimi lea e usu ai le fono, le aso 14. A, ia, o lo o i ai uma le matematega o le atunuu. Ae o le mea foi lena sa ou fesili ai foi i le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ona o le mea lea o le talepe o le faavae lea na e saunoa muamua ai Atanoa. Ia, o lea foi na ou faanoanoa, te faalogo atu lava pe a fai fesili o le vaega lea ua sosofa e le Faamasinoga le faavae. Ua sosofa e le Faamasinoga le faavae. O le a se saunoaga i lau susuga i le alii loia? O le a se saunoaga i lau susuga i le le sa faipule? O le a se saunoaga a? O te mea ou te ofo ai, e finale e sao lava le ta te mafaufau faapea, ua le tali mai tonu lava i le vaega lea o le sosofa o le faavae. Lea o le a fesili atu ia Tuilaepa, ae faamatala mai e le susuga ia Tuilaepa ia mea i le faavae ua malepe, a. Malepe le mea lea, malepe le mea lea, malepe le mea lea. Ae ou faalogologo atu nei pe a, pe a talatalanoa le vaega lea i luga o upega tafailagi, e fesili atu i le loia lea, le loia o le taitai o le Sosaiete o Loia, a, le taitai lea, o le Peresetene o le Sosaiete o Loia, po o le a sona finagalo i le saunoaga lea lea e uiga le tagata faapea ua sosofa e le Faamasinoga le Faavae. Ae fai mai le tali a le Peresetene o faalogologo, fai mai, Ia e tatau ona tatou faaaloalo i le Faamasinoga, a, o le Faamasinoga. O nofonofo lava le fai atu ia Ainuu ananei. E faafefea ona e faaaloalo i le Faamasinoga lea e sosofa le, a, lea e sosofa e le Faamasinoga le, lona uiga, ua fasi e le Faamasinoga le Faavae o Samoa. Pe a faapea e le malamalama le loia i le uiga o le upu sosofa, a. O le uiga o le upu sosofa, tusa ua alu atu lava le loli pigi lava se faaputuga popo, a, ua malepe. Tusa la logo o le fesili atu le fesili, ae fai mai tatou faaaloalo a. O toeaiina felesofia la ia ma faamatalaga la ia e tele ina confuse ai le mamalu o le atunuu a. Ae manaia lea o le point a, o le a le mea lea ua tau mai nei? Ia, o lau mafaufau faapea, ia lau lava tilotilo i ai, e leai se mea. Ia, ma le manaia, a. Ae lenei fai mai tatou faaaloalo i le faamasinoga. Oi, a faaaloalo i le faamasinoga ua malepe le mea. Ioe. Lea la e mafua ai ona sao lea o saunoaga talanoa, e le mafai ona fai se mea, leaga o tagata ia e tutu mai i le faamasinoga. Le isi mea e i ai i totonu ua tai i le area lea, o figa lea le, a tali mai foi, e tali mai foi isi foi ia vaega faakatalauaga a le vaega o le FAST, fai mai, e le mafai ona fesopoai ia le isi vaega i le isi vaega, faapea o le Pule Faatonu, le Palemene, le Palemene, le Faamasinoga. E fai mai lava latou, e le mafai, e le mafai. Ia, o lea la e tau atu nei, a o le a mea ua fai ai le mea lea i le Faamasinoga? A Tanoa, o le a le mea ua fai ai? Pe a faapea e le mafai, o le a le mea ua aia ai le Faamasinoga i galuega a Le Ao Mamalu o le Malo? O le faaupuga faigofie lena. Tou te fai mai la e le mafai, a le aia le isi vaega i le isi vaega. O mea ia a le afioga lea o le Palemene e fai, o le Tulafono, latou e faliuga. Ia ua fai fai ua sese le latou faliuga, tulou lava Samoa, ae toe nofo ma talepe. Ioe. A ua faapea ua figa le leaga e tatau ona toe fai se faamasinoga o le amiotonu a Samoa, aumai palagi e faia. E le mafai ona latou faia. Ia lea foi ua fai mai e aiga Satiu ia Tuilaepa, e aiga Satiu ia Tuilaepa. Ia ou te fai atu nei i le susuga i le Taitai Sili, lau susuga, o lea e fai mai e te aiga foi a, ia, ia Satiu. Ae fai mai le tali a le susuga i le Taitai Sili, ou te le iloa lena tagata. Ioe. Ioe. Ou te le iloa lena tagata. Ia, mea la ia o tala la ia, e tatau lava ona faalogologo lelei le malu o le atunuu, leaga o lea na faasilasila ananafi se tasi o saunoaga sili ona taua i lenei, le faafitauli atu mai, saunoaga se tasi o faifeau malolo i Niu Sini i Ausetalia, le susuga i le toeaina malolo, na ia na vili mai faamatala atu ia, fai mai, Toleafoa, amuia ia tatou, o lea ua faaali mai le Atua i tama valevale. O toe fesili lea i le susuga i le faifeau malolo, o le a le uiga o lou saunoaga? Ae fai mai, o lea ua tali mai le Atua, ua malo le fast, lea ua tatou vaai atu i le tele o le faaletonu o le fast, ia tatou palota uma lava i le toafitu lea HRPP e toe foi mai i totonu e faasao le sese lea. O lea ua tau mai e le Atua ia tatou, faaaliali sao mai lava, tatou o uma, po o fea le pati e te i ai, tatou o uma e lagolago le fitu lea a le HRPP, ia toe foi mai i totonu, ia faatoa toe sao ai lea o le tatou Faavae. Ia, ua olaola lava lena upu i lou mafaufau, a Tanoa, e se manaia le tofa o le faifeau. A. Na ou fai mai, ua tali mai le Atua. O le a le isi mea e toe manako ai tatou? Faatalitali le palota. A toe sao mai le fitu lea omai totonu, o le fitu lena e tau o le fitu lea ua latou faasaoa le faavae o Samoa. A mai loa le fitu lea, ua toe foi loa e toe fai le faiga palota, ia o na loa faatoa sao ai le palota. Pe a faapea e saofaga mai le fitu. O le tala lea a le faifeau. Ia, e ua alu lava le vaiaso o mafaufau pea i le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga lea. Malolo! Ia, ou te le o faalauiloaina la lona lona suafa i le taimi lenei, leaga ou te le i fesili i ai, i ai, ae na ou fai i ai ua lelei. Ia ua nofo faamatala ua mafai ona... O le, o le, o le mea lea i totonu o le mea lea, ua tatou iloa lea le auala faigofie, o le toe foi i le faiga palota, omai sui o le HRPP, toe o atu loa i tua, ia, ia, aua e fai atu fai mai fa lima aso, e tiga fai atu ua expire le mea ae fai mai lava fa lima aso. Ioe, lona uiga a expire se mea pe ua out of date, e ma'i le fa lima aso, e te ai atu ua ma'i, a. Lea ua tatou mama'i ai lava, taimi lenei. Aisea? Ua tatou tunu, ua taumamafa i faavae mafu, i mea mafu. Ae tuu le faavae o le atunuu e faasao. O lea la e iloa lelei e le Faamasinoga le latou mea lea e fai. Lea latou te iloa lelei lava le uiga o le upu sosofa. Le mea lena pe a ou faalogologo nei i interview foi lea, nofonofo lava ma le faanoanoa. E fai atu fai mai ua malepe le faavae ia Tuilaepa. A fai atu la e tali mai po o gafea, ae fai mai ua le faia galuega a Le Ao Mamalu o le Malo. Ioe, e fai atu, ua le sau Le Ao Mamalu o le Malo, ua fai le tautoga ua le sau Le Ao Mamalu o le Malo. O le a le mea Le Ao Mamalu o le Malo e fai i le malepe lea e talanoa ai? O lea ua alu atu Le Ao Mamalu o le Malo toe aveese lana malelega. O la e i totonu o le Tulafono. Ua pei lava e foliga mai o tatou e valea. Ia lea na fesili foi i atalanoa fesili ai, o le a le mea lea e fai mai ai le susuga ia Papalii, Papalii lea Pagoa ma le afioga ia Palusalue, faapea mai, o oe Tuilaepa lea e te talepea le faavae. Ae fai mai Tuilaepa, oi sole, e omai la e tau mai po o a mea la e faavae lea e te talepea. Omai la e tau mai. Ae le taua mai. Ia fai mai loa le toeaina, e tatau ona o e vaai se fomai. Ioe. Lona uiga la, o le toatele o tatou, tatau ona o e vaai se fomai. Ia, o lea la ua taunofonofo nei, ia, mea la na e ui lava e le i uma tatou fesili i le susuga i le Taitai Sili ae talanoa, ia faafetai lava, na maua lava le tatou afa itula. Ioe, e fai lava ma tilotilo le toeaina i lana taimi. Ia, na lou fai atu i le toeaina, ia ua lelei, ia e ui lava e tele tatou fesili, ia ae ua lagona foi le faaaloalo foi i le toeaina ua alu le aso. Ia faafetai lava pe fitu ea tatou fesili ia na tali atu nei. Ia e le isi mea measili lea ua tele tatou fesili na tali mai. Ia, o le a la se tulaga o le fono lea talanoa o le fono lea o le PSA, PSA? O le, o le, o le tulaga lena lea na ia na i ai, aua e pei lava sa sa foi lea sa agai lava foi ia le ia le vaega o Tusitala i inei i Samoa foi lele agai ia le faapea o lea e finagalo ia nisi o o sui o le o le aufaigaluega a le Malo e alu se tetee, alu solo tetee. A, ia, peitai ane, ia lea na uma le fono ananafi foi lele, o la ua toe a o la la a toe e feiloai ia taitai o le asosi o tagata faigaluega a le Malo ia ma le faigamalo a le FAST, ona maua ai lea o se ona maua ai foi lea o se tali i mataupu ia sa laga, ia ona toe feiloai foi lea o le o le asosi o tagata faigaluega a le Malo. Aua e pei o le mea lea la i ai, o le a pei o le vaiaso ea ma fai lava fono a le a le PSA foi lele, ia ona o le mataupu lava lenei. Ae e, ia au ia, e manaia foi le faatulagaga o le tofa a le taitai o le PSA, e le o se mea foi lele se i tau fai malamalama lelei uma, ia ona iloa loa lea o le o le a foi o le o le gasologa o le o le mataupu. Aua o lea pei sa tau foliga mai lipoti foi ia o le o le pau lava le naunautaiga ia fai le fono, ia fai le fono foi lele ia o le solo tetee. A, o le isi naunautaiga e pei o le mea lena sa atagia lava i i a foi lele i finagalo foi lele o o a foi o o le isi foi vaega o le media i inei i Samoa, o le pei sa atagia mai a foi lele, o le a le mea o le a toe tolo ai lenei fono? A foi lele, o le a le mea o le a tolu, o le a toe tolo ai e le PSA lenei fono, a ua fia tausaga e le o, e le o malosi, e le o, e le o tulai mai pea ia le, ia le a foi, ia le, ia le, ia le asosi lenei a, a foi a le a tagata faigaluega o le Malo. Ia, o lau tali i ai, a, o lau tali i ai, Ia, o lau tali i ai foi lele, ia, e leai se mea o le a soona gaoia ai fua le, le PSA, auā mai le fia tausaga lea talu ona maea le, le a foi le, le a foi le, talu ona maea ia le, ia le solo tetee a le, a le a foi a le PSA e tusa o le toeitiiti 40 tausaga talu ai, a, sa lelei lava ona faatautaia mea uma. A, o le isi fesili na, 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 na mafai ona talanoa i ai foi lele i nisi o tagata sa auai atu i le fono lea i le aso, i le Aso Tona, o le tulaga foi lele, ae faapefea la ia vaega foi ia lea e i ai tagata faigaluega a le Malo foi lele na, na, na o ae leai se, ae leai se a foi se, e leai se manatu i ai o le PSA. Ia pei la lea na ou faalogo ua tali ai Tuilaepa nei i le afiafi. A, o le tali a Tuilaepa, e, ia o le a le mea o le a toe tu atu foi ai le Malo, o la ua faamaonia ua latou soli Tulafono o le a faataatia aua le faagaoioiga o latou galuega. A, ua lea e, e, ou te iloa la e te manatua, la sa tali faapena Tuilaepa i le afiafi nei. A, a faapea o Faauluuluga ia e le i ai se, se a foi se, se gaoioiga a le PSA na fai ai, ona o lea ua mautinoa lelei lava, ia o la foi na foi na na ave a latou mataupu iloilo mai le Faamasinoga, sau lava le tali a le Faamasinoga e tatau lava ona faamalolo. Ia ona faamalolo lea, o le a la le mea a le PSA o le a fai ai? Ae e le e leai se agasala na faia. A, oi ae tele le agasala na na foi na mafua ai ona faatea. Ia aua e pei o le faatusatusaga i lau faalogologo atu i le saunoaga a Tuilaepa o o i i le foi lele i le i le i le pe le pei e toa gaioi ia le PSA ia ona ua tuli lea foi le le Loia Sili tuli atu ma le ma le ma le alo o le o le o le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa. A, le ioe fai ia le o le ala lena o le o le a foi o le o lea ua o lea ua fono ai la ia le le PSA. Ia ae e le e le faapea na o mea na na mafua ai le fono a. Se i tilotilo se i tilotilo lelei ona ua tele le galulu o le o le a foi o le o le o le aufaigaluega a le Malo i lenei taimi. Ia ae e manatu lava foi lele i le vaega lea, o le aufaigaluega a le Malo e lima ma vae i ai le Malo aua le faataunuuina o a latou fuafuaga. A. Ia, a o lea la o le a pei o le a galulu le toau i le i le i le faatetea o o a foi o taitai ma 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 pule i tulaga i le i le i le vaitaimi lenei, ia ae pei o le mea sa tatau ona outou manatu lelei i ai, ia talosia, ia talosia, ia gata ai i i foi lele i i a foi faauluuluga ia ua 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 foi ua faatea mai le i le latou auaunaga i le tatou atunuu, talosia ia ia foi ia ia uma ai i ina ia le ia le a foi le tulaga lea o lo o faia i le taimi lenei o le faatetea o tagata faigaluega a le Malo. Aua e pei lava foi o tulaga ia lea na mafua ai foi le solo tetee lea na tulai mai ai le PSA, lea la na faiaina ai, pei lava ona saunoa foi Tuilaepa i le afiafi nei. Ia o lena lava o le o le o i ina lea na aliali ai le faaletonu o le faigamalo ia a a Tupu Olaefi, lea na ala ai ona ona tulai mai loa ia le HRPP i le 82, lea lava na oo mai ai i le tausaga, i le i le amataga o le tausaga lenei, o la lava e tulai mai ai, ua toeitiiti lava atoa le 40 tausaga. Ia, ae e pei o le e e e pei o tulaga lena foi lele e e mafai lava ona tatou fai lava ma toe refer i tua le alu o le tatou mataupu. Ia, ae pei lava o le o le tulaga lava lena e fai lava ma tatou tatou toe tautu mai lava i le i le manatu lea ua ua foi ua ua foi ua ua malepe le tatou faavae. Ia, a o le faalavelave, leaga o lea e fai mai la le isi vaega ua malepe, ae fai mai le isi vaega e le i malepe. Ua malepe i le isi vaega. E pei la e a foi e o le tulaga la lena lea ta te faapea e lolo ta manatu, o lona uiga, e o lea ua alu lava le tagata ia e finau lava mo o lona e finau lava mo le tagata lea e auanai i ai, a, ae le se i finau mai tatou alu i luga o mea sasao ma mea tonu ina ia mafai ona vave maua ai le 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 a foi le le a foi se fofo o le faafitauli lenei e tulai mai totonu o le tatou atunuu. I, manaia tele le tulaga lena. Ia, e faigofie lava. A faapea e tilotilo atu i le PSA e faalelei latou taitai la i ai, ia palota ese. E tatau ona palota ese. Leaga e faapena mea ia o faiga o faapotopotoga faapenei. E tasi lava le tagata e finagalo e mataulia o le o le e o la e tilotilo na ia ia mo nei ae le tilotilo i le lautele o tagata. Sa ou manatu lava e tele ana faapea, toe ave tasi la se avanoa a le Malo i le case lea, vaai tagata faigaluega e tatau ona toe aumai i totonu, a pe aemaise latou tali faa, ia, pe a faapea o le a toe, na uma loa lena, e sau loa le tali o le mea e tasi, ia, ua agavaa uma loa lava le mafaufau o le toatele o tagata, leaga o le mea lea e i ai nei, e pei e foliga mai e make sense lava le mea a Tanoa, ua tele tagata ia ua faamalolo. Ia, e sao lelei lava le mea lea e finagalo ou te mafaufau, o le mea lena e tatau ona fai. I nei i atunuu nei, e tasi lava se mea, maua le avanoa e, a, e taua tele i le, i le faiga lea i le, i vaega ia, ia le mea lea. Aua o lea na matou faalogo atu, faapea ita ia, ai o se mea faapena, a o le uiga e pei e foliga mai Ioe, ia, e ono masalomia foi taitai ia i totonu o le PSA, e le maua la taitai ia na i ai i le vaitaimi o le 1981, a, e pe a fua atu i le mea lea nei pei e foliga mai e le masani tama ia e o e fight le amiotonu. Ia, tailo i ai, tatou vaai po o le a se isi mea e tupu mai i lea vaiaso, a. Umm, o le tulaga lena lea e tilotilo atu i ai, po o le a lava le tulaga o le a oo i ai, aua e tele lava ia, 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 ia mea foi e tupu. Manatua a tauaofia le Fono Aoao a le tatou atunuu, e auai le Ao o le Malo. Ia, o lea la o le a alu atu loa la pe afio atu le Ao o le Malo foi lele e alu atu i lona nofoa lea e nofo ai le le lea e nofo ai le ia le ia le a foi le Fofoga Fetalai. A, o le mea muamua la, pe tulai la le Fofoga Fetalai e alu ese ma le nofoa ae se i nofo atu ia le ia le Ao o le Malo. A, aua ia aua o le o le mea muamua lena tatou te vaai i ai. A, aua e alu atu loa le Ao o le Malo i totonu saofai loa i luga o le o le nofoa lea, amata loa ona fai mai ai ana saunoaga, a, ma le mea. Aua a alu loa le le mea lena, ia ua faapea mai loa, ia afio mai o le a o le a ona o lea ua uma ona fai ia le ia le faaiuga a le Faamasinoga e aloaia, ia afifio mai la ia le ia le ia le a foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia afifio mai e e a foi se i faia le tou faatautoga. E mafai la e le sui le e le Fofoga Fetalai lea e i ai nei ona fai atu i le Ao o le Malo, leai alii, alu ese se i leaga o se oo atu e fai lau galuega. A, pei o le pei e o mea faapena, e ta te popoe le aiā foi lele. A, e e o le o le agaga ia o le faanoanoa e tulai mai, aua e le tatau lava ona tupu se mea faapena. A, e le tatau ona tupu se se mea faapena. A lea tatou te iloa, afai ae afio atu le Ao o le Malo i le aso lea, e i ai lava la feteenaiga o le a tulai mai ai i totonu o le i totonu o le o le a foi o le o le Maota Palemene i le i le i lena taeao. Aua la le o atu uma le FAST ia ma le matou o latou o le Malo ua uma ona faatauto i latou, which e sao lava la latou ia i latou manatu. Ia a o faafefea la le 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 a foi le le HRPP? Ia aua lea la pei ona saunoa ia ia le foi taitai o le HRPP i le afiafi nei, e leai la, o la foi ua uma ona fai le latou tonu, e o atu uma lava latou. A. Ia, o le a tatou tilotilo la i ai, ia po o le a se mea o le a oo i ai i le i le a foi i le i lena aso o le a usui ai ia le ia le fono. Ia aua e, you know, e e a foi e E lea E manaia lena Tanoa, e manaia leaga lea ua ua vave ona e oo i ai i le mataupu lea. A o le ia au ia ma lau fuafua atu, ia lea la tatou vaai i le mea tonu lava lea lea ua saunoa le Susuga ia Tuilaepa, e avatu uma lava latou sui e 26. Lea e sosolo lava ia Tuilaepa ma Vaega Faaupufai i ala o mea. La e sosolo lava. Ia ae tuu ai pea ia le FAST ia fetoai ai pea ma faafitauli. Aua e le ni faafitauli mea lea e fai e Susuga ia Tuilaepa ma le, ma le HRPP, o mea o le faavae. Na e o lelei lava latou ia i luga o, pei lava mo mea o pese goka, a, la e ta lelei lava e Tuilaepa le pese goka, la e sao le taga o au. A o le au a le vaega la lea lea e le o folo le goka, a, Ia o la e, a tau atu, tau oso atu le goka fai mai, leaga lea la, lea la sao le faavae, ia toe oso, toe oso i isi, isi goka sese foi nale. O le mea lena lea e tupu nei. Afai na le afio atu le Ao Mamalu o le Malo e faatino lana galuega, e le o faatinoa mo latou, o la e faatino mo, a, ia ona tulai ese lea o le, o le Fofoga Fetalai lea tulou lava, alu filemu lea i o i le isi pito, ae se i alu atu le Ao, le Ao o le Malo o Samoa e faatino ia lana galuega i le 26 lea o le HRPP, a, ia ona tofi ai loa lea o le Fofoga Fetalai o le HRPP, aua o lea ua 26, a, ia toe tofi ai loa ma le, ma le latou Palemia, ia ona uma loa la ia lea. Ia, ona mai loa lea toe o Faamasinoga, po o fea le Fofoga Fetalai e saofai sao i ai, a, le mea la lea lea sa tatou mumusu e oo ai tatou. A, po o fea la Fofoga Fetalai, aua e lea la e atoa numera o le HRPP ia Tanoa, e le mafai ona le atoa. Ioe, leaga lea e alu i le faavae ia, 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 ia fina le Tuilaepa ma le latou vaega, e atoa. Afai na e atoa le latou 26, ia na ona alu atu lava le Ao Mamalu o le Malo, tilotilo atu, tumu mai le 26 i i, a. Tilotilo atu i i, tumu mai le isi 26, fai mai loa, ua tutusa le aso nei, a. Ia, o le mea la lena lea ou te manatu ai, o le a tatou vaai e faaali ai le Atua i mea nei. A, ua leva ona tatou suffer i nei mea, ma tatou talanoa, ua fiu e faasaosao e le mafai. Ou te iloa lea o le a sau, o le aso 14 lava lea, ou te iloa o le aso lea e maua ai le tali o nei faafitauli ia Tanoa. Ia, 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 ia tatou talia ia, ia lea foi taeao, you know, aua atonu o se taeao ese foi lea i le malae o le faautugatagi a le tatou atunuu. Lea ua oo mai i le 60 tausaga o lea lava e fai lava. A, lea lava e 59 tausaga lea ua i ai, ia lea ua 3 masina o le, o le, o le a foi o le, lea ua oo i ai lenei tausaga fou foi lea e atoa i ai le, ia le 60 tausaga o le tatou faigamalo, ia peitai ane, ia o lea lava tatou te vaai atu lava i le tulaga foi lele e le o mautonu o lo o i ai i le taimi lenei, ia pau lava le mea tatou talosia ia. Tatou talosia ai i le alofa ma le agalelei o le Atua e fesoasoani mai pea ia i le tulaga faaletonu o lo o i ai le tatou Malo, ia ma faapena ona uluulufia foi e le Agaga Paia ia loto ma finagalo o le tatou atunuu ina ia umage lenei faafitauli o lo o tatou faafeagai ai, ia o la e manuia uma i le alofa ma le agalelei o le Atua, maua ai ma se tonu o le a i ai le tatou faigamalo, ia pe o le a faaauau pea pe leai foi, pe toe foi i le faiga palota tele, ia pe toe foi foi i le palota laitiiti, ia pei lava o i gā uma, aua o lona uiga, e le mafai ona tatou oo i o i le mea mulimuli lea o le tai 26, pe a le toe faia le faiga palota lea, ae pe amanaia foi la ia faaiuga a le faamasinoga ia ua fai. A, aua e pei o le isi lena mea e i ai, aua o lea ua fai faaiuga a le faamasinoga, aumai faaiuga a le faamasinoga, e toafitu sasala o le, o le a foi o le Vaega Faaupufai a le, a le a foi a le HRPP, ia lona uiga e toe foi uma e fai ia foi ia, ia foi ia faiga palota. O lona uiga la o le uma o le toe faiga palota lena, toe tauaofia ai le Fono, ia ona maua ai lea o le tonu pe fia ia, ma, ma fai foi le faaiuga a le Faamasinoga, po o afea e aumai ai la le tamaitai a lea e ono i ai ia, ia sui tamaitai, ia ona maua ai loa lea o le mea lea na finagalo ai Tuilaepa lea na saunoa i ai ananei, e tai, e avatu lava le latou 26, a, avatu lava le latou 26, ia, o i ina, ia lea tatou te talitali i ai po o le a se tali foi lele aua lena mataupu, aua e le o se mataupu faigofie. Ia, na tonu lava, o le, o le, o le mea tonu lava lena e tatau ona i ai. Avatu le 26 o le HRPP, uma loa ona lesitala i totonu o le Palemene, ia, uma loa, ia ona toe ave loa lea i o i le, na toe o loa la toe toe faataunuu mea na, a lea ua uma ona lesitala lelei i auala aloaia, leaga e le ni nofoa a le toafitu lea, o nofoa itumalo. Ia, e le na o latou se Palemene, e le na o latou foi se Malo o Samoa. O le Malo uma a tatou. E leai la se mea faapea mai, o a tu mai loa le vaega lea, pei lava lea o latou e ona le Malo. E leai. O le Malo o tagata uma lava o Samoa. I le aso foi la lea po o le a le tulaga e i ai, a faapea foi e finau mai latou i lena tulaga, e faigofie lava. Na o le see mai o le Ao Mamalu o le tatou Malo, faatauto lelei le 26 lea. Ia, aua e tatau lava ona toe ave i le Faamasinoga a Tanoa. E le lua ni faigamalo e faia le atunuu, e tatau lava ona toe ave i le Faamasinoga. Atonu o se laolao lelei foi lea e toe faasao ai le mea lea e sese. Ioe. Tele lava mea o lea foi ua saunoa ANU, o le paga lava o le tama lea o le toe foi i le palota. Ia, ua, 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 ua tele o taimi ou te talanoa i le mataupu lea, ou te iloa lea ua malamalama lelei le Maota o Samoa i le viiga o le Atua, ua latou iloa lelei lava ia le tele o le faaauau a le Faamasinoga, o le le amiotonu a le Faamasinoga, o le sosofa o le tatou Faavae, ia ma le lē tautala sao o latou ia, e matamea foi lava Tanoa. Ua ou faalogo lava i aso ia, o mea nei o loia, e leai se loia e sao i le lagi. Kailoga e mea o loia, e le tautala sao i totonu o faamasinoga. Ia lea la ua ta vaai nei i le mea ua afaina ai le atunuu, o le tele o le faaletonu, ae taatia ia. Atonu e aoga foi faifeau o lo o faafofoga mai i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia se i tatalo atu ia nei loia e tautala sao. Ua vevesi ai le atunuu, ia aemaise foi nei mea o faamasino. Ia, o lea la ua taatia mai, ia ua uma foi tatou ma lea case ua le aso 14, matua nofo lelei faatali le mea e tupu i le aso 14. Ia, o le tulaga lena ua leai se isi mea toe fia saunoa ai NU, ou te iloa lea o le a tatou see atu loa i le vaega mulimuli o le tatou polokalame. Pe se mea toe fia saunoa ai Atanua? Leai, ua maea foi au ia i le, i le a foi le, i afiafi toe lava o le sauni atu loa o le tatou talafou. Ia, o le tele lava foi o mataupu o le talafou lea ua talanoaina i le, lea ua talanoaina foi lele i le tatou i lenei afiafi ma saunoa foi i ai le susuga i le, le susuga ia Tuilaepa. I, ia, lelei. A faapea o lou finagalo lea, tatou faia le mea lea e te faalogo ia Tuilaepa pe a oo i le taimi e fai atu o le a uma le taimi, fai mai, ua sau, faasau uma. Ia, o a ni mea o totoe, ia, atalanoa, faasau uma lava aua le faafofoga o. Faafetai, e pei o le tulaga lena lea sa manatu ai foi, aua o lea ua uma foi, masalo o taeao o le a a maua ai se tonu foi lele i le mataupu lea o le faatalanoaga o sui e toafitu o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea ua tapena nei ma faasauni aua le faiga palota laitiiti o le tatou atunuu. Ia, o le a logo foi le tatou au faafofoga, ia, aua o le a faapena ona faatalanoa ia le ia sui ia o le sui o le HRPP lea ua tapenapena atu nei, ia e auai ia i le faiga palota laitiiti o le tatou atunuu, e 7 itumalo. Ia ma o lea foi e i ai le faamoemoe o le a faapena ona maua foi i le aso a se i feiloai foi ma le afioga ia Afualo, Dr. Woodson Lele, aua lea ua ou vaai e 3 a latou sui foi lele ua faatutu mai, ia aua le faiga palota laitiiti lena. Ia o lea foi o le a maua se avanoa ia e faatalanoaina ai foi i luga o le tatou leitio i Samoa nei i le Kofamo, ia le i latou foi ia na le toatolu lena le a le Tautua Samoa lea na faasalalau aloaia mai i le aso analeila. Ia ae le gata foi lea o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, e i le tulaga lava lena, o lea foi la e i ai le faamoemoe o le a faapena foi ona fesootai atu i le vaega a le a foi a le vaega a le FAST, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o ai foi ia latou sui o tapenapena ma sauniuni mai, se i manaia lava se omai e toe talanoa, aua o le mea lea ou te tilotilo i ai, po o le mea o toe agai foi lele ia le vae, ia Vaega Faaupufai ia latou manifesto foi ia sa faalauiloa mai a o le i faia le faiga palota. Aua o lea ou te vaai, e le pei ua sui, pei ua sui, pei ua sui. Ae le o iloa lelei foi la, aua lea le i, na ou fesiligia analeila foi lele ia le le a foi ia le failautusi a le HRPP, ia ae tali, e le i maua atu se faasilasilaga mai le Komesina, mai le Ofisa o le Komesina Faiga Palota, ia o afea lea la a amata ai ia faatosina, ae o afea foi o le a fai ai le faiga palota laitiiti lea a le tatou atunuu. Ia aua lea la ua maua e 7 lava ia foi ia itumalo faaalaalafaga lea o le a faataunuuina ai le tatou faiga palota. Ia ae pei la ona i ai le fuafuaga, ia o le a faapena ona maua le avanoa ia o luga o le Kofamo, ia aemaise foi ia le YouTube a le Maota o Viiga, ia o le a faapena ona faasalalau ai e a ma le 10 i le taeao o aso taitasi, ia i le vaiaso atu i ona tua, ia o le a maua ai se avanoa e faatalanoa ai ia tatou sui faipule nei. Aua ne i ai se isi e faapea, toe popole fua o la ua i ai le faigamalo, ae tatau lava ona toe tulimatai lava ia vaega nei, aua i le tele lava o taimi lea ou te vaai ai, e ese lava faasilasilaga ia na fai i le taimi o manifesto, ia ae ese foi mea ia ua talanoa ai i lenei taimi, e tatau lava ona, ia aua a tatou tagai foi lele i atunuu i fafo, a sau le manifesto, ia e follow lava i le manifesto, a o tatou nei, o le e alu alu lava faalogo atu ua le toe i ai se manifesto a ua pule lava le tagata ia i lana tonu. Pei la o, you know, nai mea faapena e tatau lava ona taua ma ia talitonu foi ia le ia le a foi ia le ia le atunuu. Ia talitonu foi ia tagata o le tagata palota o le tatou atunuu. Ia aemaise lava itumalo faaalaalafaga ia o le a o le a faataunuuina ai ia faiga palota, ia po o le a tonu lava le tulaga ia o le a i ai lea Vaega Faaupufai ma lea Vaega Faaupufai, ia ae le i oo atu i na aso o le tatou faiga palota. I talosia po o le masina o Oketopa po o le masina o Novema, ia tatau ona oo atu i le vaitaimi o le Kerisimasi ia ua uma uma lenei vevesi tatou te i ai i lenei foi vaitau. Ia, lelei. Lea ua uma ona talepe e le Faamasinoga ia le tatou Faavae, ia faatasi ai foi ma le penefiti ai foi o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia masalo o le faiga palota lea a sau nei, ia o le a tatou tilotilo foi, o le a talepe loa le Faavae le auvaega lea. Ia, ae, ae taatia ia, taatia ia, ae ou te iloa, ia, ou te iloa ua, o tala fou lava lea ua uma ona tatou talatalanoa ai le sao lea Atenua. Ia, o le tele lava, e i ai lava vaega laiti, o le tele lava lena o le mea lea ua i ai tatou talavou. Ia, faafetai lava. Ae o le a, o le a faafofoga mai loa le tatou atunuu, ia, o faafofoga nei o tala, ia ua mafai ona tuufaatasia, aua foi la outou faafofoga mai i lenei itula o le afiafi. O le aso Tofi o le vaiaso na tea nei na faailoa mai ai e le Palemia, le Afioga a Fiame Naomi Mataafa, ua ia faamutaina le konekarate faigaluega a le Loia Sili a le Malo, le Afioga ia Savalenoa Mareva Beetham Annandale. O le Afioga a Savalenoa na faamalolo le tumau e le Tamaitai Palemia mo vaiaso e lua amata mai i le aso 20 o Aokuso e faamaea i le aso 3 o Setema. Peitai na faaalia e Fiame ina ua ia faia le faaiuga lea i le aso 20 o Aokuso o ona mafuaaga ua ia faaiu ai, ua ia faia ai ia lea faaiuga ona ua ia lagona ua le o toe i ai sona faatuatuaga iā Savalenoa na te faatino ai lana galuega o le fautuaina lea o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Saunoa foi le Afioga a Fiame na ia logoina lava Savalenoa i mafuaaga e i ai ana gaoioiga na faatino i le maea ai o le faiga palota o le tausaga nei ma ana fautuaga na tuuina atu i le Ao o le Malo ma o ia fautuaga ua le tusa ai ma le Tulafono Faavae. O le isi o lona taua po o lona tuua lea o se fonotaga na valaau e le Faamasino Sili i le Aso Sa ona uma lea toe faia sana faasalalauga faalauaitele e tuuaiina ai i le Faamasino Sili ma le faaalia o lona tetee atu i le Faamasinoga ma le lē faia o sana gaoioiga e faasao ai i le tele o tuuaiga mai le Taitai o le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le lē faamaoni o faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O mea na tutupu e manatu ai Fiame ma lana faigamalo ua le tusa ai ma le mautū au ma le manatu autū i le tausisia pea o le Tulafono Faavae. Na taua foi e Fiame o le tali atu iā te ia a le Loia Sili e le o o iā Fiame faapea foi ma le Ao o le Malo se malosiaga faapitoa e tuli ai o ia. Na taumafai Talafou e sailia se finagalo i le Ao o le Malo i lona ofisa peitai e le i faamanuiaina. Na taua foi e Fiame e le i fiafia o ia i le tali atu o Savalenoa ma faia ai loa lana faaiuga e faatea loa le Loia Sili. O le faateaina o le Loia Sili iā Savalenoa na tofia ai loa le Sui Peresetene o le Sosaiete a Loia a Samoa, le Susuga iā Sua Helene Wallwork, e avea ma Loia Sili le tumau ae se i faasolo le sailia o se Loia Sili mo Samoa. Na faailoa foi e Fiame ua ia fautuaina ia le Ao o le Malo a Tuimalealiifano Sualauvi le Lua mo se poloaiga e faamuta ai le konekarate a Savalenoa amata mai lea i le aso Tofi o le aso 2 o Setema. Na faaalia foi e Fiame ua ia fautuaina le Ao o le Malo e filifilia ia Sua Helene Wallwork mo se taimi le tumau amata atu i le Aso Toonai, le aso lea ananafi, 4 o Setema. Ua fesiligia le Taitai o le Itu Agai le Palemia a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Palemia lea le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma lana Kapeneta pe ua manatu i latou e solitulafono le tulai o le Afioga a Savalenoa Mareva Beetham Annandale le sa avea ma Loia Sili a le Malo e puipuia le Ao o le Malo ma le Komesina o Faiga Palota mai le la faaiuga na faaopoopo ai le sui tamaitai lona ono ma tutusa ai loa sui faipule o le HRPP ma le FAST i le tai 26. Na saunoa Tuilaepa ua manino le lē fiafia o Fiame ina ua faia le faaiuga a le Komesina o Faiga Palota, le Afioga Faimalo Matumua Matthew Lemisio, e faaaoga le Vaega 44 o le Tulafono Faavae e faaopoopo ai le sui o le HRPP i le iuga o le faiga palota ma tulai mai ai loa i le tai 26 le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Na taua e Tuilaepa o i ina le faamalosia ai, o i ina Na taua e Tuilaepa o i ina na le faamalosia ai le Loia Sili e puipui le Ao o le Malo aemaise le Komesina o Faiga Palota ona o lea faaiuga ma sa aveina e le FAS i le Faamasinoga. I le faaiuga a le Faamasinoga na aumai ai e na o le 5 tamaitai e moomia, peitai ina ua apili le Vaega Faaupufai a le HRPP i lea faaiuga sa toe suia ai loa e le Faamasinoga le 5 tamaitai i le 6 ma tai 26 ai loa sui faipule. Peitai o le siusiu e le faaaogaina se i uma Faamasinoga o Faiga Palota na faatoa faaopoopo loa lea o le tamaitai lona ono ma amata ai loa ona tulai mai ia le faatuai ona tauaofia le Palemene. O le fesili la a le Taitai o le HRPP o lea ua tuli le Loia Sili sa i ai, a o lea sa faatino lona tiute faale-faavae i le tau faamalamalama ma puipuia le Ao o le Malo ma le Komesina o Faiga Palota, a o lea ua faatea ai. I le polokalame a le TV Tasi ma le Failautusi o le HRPP ma se isi sui o lea faafaletui i le po anapo, na taua ai sa fetuunai ananafi na faatauaina pe na faatauaina ananafi ua tuli foi ma le Failautusi o le Palemene le Tofa ia Tiatia Graeme Tualaulelei, peitai na toe faaopoopo i ai le isi 2 vaiaso i lana faamalologa le tumau e toe faasao mai ai sana tali faamalamalama lelei i le latou auaunaga ma e pe faatauaina e le Fofoga Fetalai fou ia lana auaunaga. E sili atu ma le 500 tagata faigaluega a le Malo na faatumulia ai le tuutuu i le Loto Hall i le taeao ananafi i se fonotaga na taloina e le PSA e talanoaina ai le tulaga faapopoleina o sui o le asosi le PSA i le tulai mai o le faigamalo a le Afioga a Fiame ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma faasolo ona tutuli nisi o le aufaigaluega sinia a le Malo. Na saunia se tasi o sui pe na saunoa foi se tusi sui auai o lea fonotaga i le aso ananafi e le i finagalo e faaalia faalauaitele lona suafa i Talafou na faapea mai ai ua ia maitau ua tutuli ma faamalolo e le faigamalo a le FAS le tusa o le 4 i le 5 faauluuluga o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, a o lea na saunoa muamua Fiame o le a faaauau pea ona galulue ma faamalosia tagata faigaluega a le Malo e faaauau pea le latou tautua masani. Talu mai ia le 2 vaiaso talu ai, ua faamalolo tumau e le faigamalo le Loia Sili, le Failautusi a le Fono Aoao, le Pule Sili o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, le Komesina o Leoleo, lea na faamavae se tasi o sui Komesina o le Ofisa o Tagata Faigaluega a le Malo ma le Faauluuluga o le Matagaluega o Tupe, aemaise foi nisi o lo o talia. O le auai foi o nisi sui o le fonotaga i le aso lava lea ananafi na taua na fai mai nei e le faigamalo fou e faaauau pea ona galulue ma le PSA, a o lea ua alu le faasologa tutuliina o tagata faigaluega ma ua atagia ai le lē tausisia o a latou folafolaga ma le isi ua leai se tulaga mautinoa e oo i ai ai a latou aiga e tausi aemaise foi o latou aitalafu e totogi, a o lea ua tulai mai i le FAS ma ua tuufesiligia nei le latou lumanai. O le solo tetei foi a le PSA i le tausaga e 1982 na pau ai foi le faigamalo a Tuiatua Tupuola Efi ona o le tetee foi lava mai le, ma le le fiafia o le Faalapotopotoga o le PSA i le tulaga na oo i ai ia le atunuu i lena vaitau ma tulai mai ai loa le faigamalo o le HRPP seia oo mai lava i le faiga palota o le tausaga nei. O Samoa o se atunuu a auai i fono faavae a Malo Aufaatasi i le 2008, lea ua amanaia ai a tatau a tagata faigaluega uma a le Malo e faatauaina ai foi a latou aiatatau i a latou galuega. O le fonotaga la i le aso i le aso ananafi sa talanoaina ai foi fuafuaga o le agai i luma o gaoioiga e tatau ona faia pe afai ae le faamalieina i se tali mai le Tamaitai Palemia i se tusi faalauaitele na ave i ai a le Asosi o le PSA. Na saunoa Fiame o le a tagai ai i le tusi faalauaitele lenei ma toe tali foi i ai. Na teena foi e Fiame nisi o lipoti e faapea na o mai lava le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le faamoemoe e tutuli uma alii ma tamaitai pule o faauluuluga o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ona o latou o lo o faatino galuega e taitaiina i lalo o le Tulafono po o le Rule of Law, ma o le tagatagai foi latou i le tulai mai o mataupu e le mafai ai ona galulue faatasi ai ma nisi o tagata faigaluega a le Malo. E 2.5 tausaga ua faasalaina ai nei e le Faamasinoga le alii o Junior Masoe o Faatoia ona o se faalavelave na tupu i le aso 12 o Setema o le tausaga na tea. O lea faalavelave na tatuiina ai se i tulou e Junior lona lava uso i se naifi a o fai se la i luga e faaaoga ai le ava malosi o le Rover. O le ava malosi lenei o le Rover ua tele foi taimi ua tuuaia ai i mataupu e faatoai atu ma taunuu atu i le faamasinoga ona o le matautia o le ona e ono oo i ai tagata latou te taumafaina ma lapataia ai tagata i le matautia e oo i ai pe a faaauauina pea ona tagofia lea ava malosi. I le pepa o lo o faailoa ai lea ava malosi i tua o le fagu, ua na o le igoa lava o le voka ae leai se isi faamatalaga i lona malosi po o mea foi o lo o gaosia ai lenei lava ava malosi. O lenei ava o lo o faapena ona gaosia ma tuufagu i Samoa nei i se tautaugofie. A o fofogaina le mataupu na taua ai, a o faia le inuga sa alu Junior i totonu o le fale ma tau faamatauina lona toalua ma lona tuafafine. Na taumafai loa lona uso lea o lo o lainu e vavao ma fai i ai e taumafai ma fai i ai e tuutuu i lalo lona leo ua feala ai aiga tuaoi ae aapa ane loa ia le alii lenei o Junior i le naifi ma tatui ai ia lona uso. O le 2008 ma le 2014 na moli ai foi e lea alii i le solitulafono lava lea e tasi. I se isi foi tala mai le faamasinoga, e 5 masina ua faafalepuipuiina ai nei se isi alii e le faamasinoga i lona faia lea o ni uiga mataga ai se teineitiiti e 11 tausaga le matua. O lea alii o se tagata faigaluega faakamuta sa i ai i ni tagata faigaluega sa faafouina le fale o le aiga o lea teineitiiti. O le na molia o Tanielu Kereti Temese ma na vave lava ona ia ioeina le tuuaiga i lana gaoioiga faasolitulafono faasaga i lea teineitiiti. Na faasalaina e le afioga foi ia Tologata Leilani Tuala Warren ia Tanielu i le 5 masina i Tanumalala ina ua toese le 4 masina mo le vave ioeina e le alii o ona tuuaiga. O le tatou tala faaiu ua faamaonia mai e le Palemia Fiame Naomi Mataafa o le aso Lua 14 o Setema o le a tauaofia ai le Palemene mo le uluai taimi talu ona uma le faiga palota ia Aperila 2021. Saunoa Fiame o le maea ai ona faamaonia e lana Kapeneta le Tala Faatatau Autu o le Tupe i le aso Faraile o le vaiaso na tea nei, Ua avanoa ai loa mo le faataatiaina ma talanoaina o le Tala o le Tupe ma pasia ua avanoa ai loa le faataunuuina o le Fono a le Palemene. O lo o mataituina lelei i le taimi nei ia le taualumaga o le a oo i ai le fono muamua a le Palemene i lenei tausaga i le maea ai o le faiga palota ona o lea ua aloaia e le Faamasinoga o Talosaga le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e taitaiina le Malo na faatauto foi e se ulugalii loia ma ua alu loa lava le Faamasinoga e fofoga tagi le faiga palota ae le i faatautoina le Palemene. O ia gaoioiga ua faaleaogaina ai le malosi o le Ao o le Malo e taloina ai le fonotaga a le Palemene ma faatauto ai le Fofoga Fetalai. O ia gaoioiga uma ua taua e le Taitai o le Itu Agai po o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ua malepe ai le Faavae, ae o lo o tuuaia foi e le FAST ia Tuilaepa ma le HRPP o latou ua malepe ai le Faavae ae le o latou. O nai tala na ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi itula o le afiafi. Ia faafetai le faafogafoga mai, ia manuia lava le faaauauina o faafogafoga mai o le tatou atunuu i lenei itula, manuia foi ia le po. Momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa, sa ai foi ma le tatou tala fou i lenei foi afiafi. Ua logo faatutuila le faafofoga atu o le mamalu o le atunuu, o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i le tapenaina faafainitoaga e lau Afioga o tala i mea o tutupu o le a tutupu tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele. Ia, o le tatalo lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua, alofagia e le Atua lou soifua Atanoa, ia maua pea le soifua tului ma le soifua manuia, ia aua le tautuaina o le atunuu, logologo puialiiina foi le mamalu o Samoa i mea o tutupu o le a tutupu i si o tatou Malo faapelepele. Manuia faiva ma tiute o lenei vaiaso i lau Afioga faapea foi le faletua ma le aiga alii. E i ai le lagona tatou te toe mafuta i lea foi Aso Sa pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai sou soifua ma so matou ola. Ia, ae mo lenei taimi Atanoa, ia, avatu ia le avanoa e te faatofaloi mai ai i le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae ai, tatou taumavae ai loa. Ia, faafetai lava i Ainuu i lenei foi itula afiafi ia mo le avanoa. Ia, ae ia ae ou te le i tuua foi ia le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, ia avea ia lenei avanoa taua. Ae ou te faamanuia atu ai i tama uma lava o le tatou atunuu, e le gata o Ausetalia, ia faapena foi so o se vaega o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai. Ia tama uma lava foi o le tatou atunuu i Samoa nei, ia ma i avatu foi le agaga o le faafetai i la outou foi galuega faia, ia aua lava le tauatinaeina ia o tatou aiga, ia ua faapena foi ma le tatou atunuu ia so o se vaega. Malo faafetai i la outou auaunaga, but o matua o tama lava ia o Niu Sila, Ausetalia, ia ma nisi foi atunuu o lo o faamanatuina ai le Aso Sa o Tama ia te outou, aua o matou ia ua uma, ua uma i le masina o Aokuso, ia a o le taimi lenei o outou, ia matou te faamanuia atu i tama uma lava o le tatou atunuu, ia i lena ia te outou i Ausetalia, ia ae faapena foi ia Niu Sila, ia e faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua galulue ma lo outou soifua tautua, o le a lava le tiute, ia faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia le maua pea o le tino malosi. E i ai foi tama ma tinā foi lea, e i ai foi tama matutua, ia e le o toe atoatoa le malosi, e tau ina alofagia e le Atua, ia faapena lava ona faaloaloa ona aao ia i outou luga, ia faapena ona aveesea ai tinā o le tino, ia ae le gata i lena, aveesea ai ma'i o lo o feagai, ia ae faaauau pea lona alofa ma lona agalelei. Ia, A o lenei itula o le afiafi, lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Aeoluu ma lau Susuga Mai, ia, ma le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, ia tatou toe feiloai i le taimi lava lenei i le vaiaso fou, maua se malologa lelei o lenei po ma le alausu i feau ma galuega o lenei foi vaiaso fou ua tatou i ai. Ae faamanuia le Atua i lenei po, ia soifua ia ma ia manuia. Soifua ia Atanoa. Ua tulai mai le tatou taimi ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ta faafetai foi i le Afioga ia Atanoa, tusa foi ma le mafutaga aemaise foi o le tala fou, ia e pei ona tatou faafofoga i ai foi ma faalogologo ai i lenei foi aso. Ae faafetai foi i le faletua ia Maugamu, ia mo le valaau mai foi ma faamanuia mai le Aso Sa o Tama, ia le gata foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina faapea foi ia le Afioga i le Faatonu ia Futialo Lutena Faleolo, ia aemaise o tama uma lava o Sini nei ia Ausetalia, ia pei ona faamanuia mai ai ia le Afioga i le Faletua ia Maugamu. Momoli atu ai la le faafetai tele, ia manuia foi le Sa Tama i lau susuga, lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa, ia e le galo lava outou i talosaga le nai tama matutua uma lava, ia aemaise foi o tama uma lava o le lalolagi, ia ma nei lava itu ia Niu Sila faapea foi ma Ausetalia, momoli atu le faamanuiaga ia mo le tou Aso Sa, maua pea e outou le fiafia, ia o ai foi o tama o nofo toatasi, ia toalua ma le Atua i le tatalo, e fiafia ai pea lou olaga nofo toatasi, ia pe afai foi ua tetea ma ona o valaau paia a le Atua. Ia o le pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava, foi o tama o gasegase, alofagia e le Atua toe faaoai lo outou malosi. Ia ae Samoa e lou atunuu e pele i le loto ma le agaga. Talitonu foi o le siui lea ua tatou i ai i le siui o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Afai foi ua le tautamalii se faafofoga mai i se faasoa, ia finagalo malie ona pau o le mea ua oo i ai foi le atamai o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia a ia tele se viiga o le Atua i mea tatou te faia i le olaga nei ae mo lenei taimi Samoa, manuia faiva ma tiute feagai ai mo lenei vaiaso, nai fanau foi i aoaoga, ia i ai le agalelei o le Atua mo outou uma, ia outou o lo o tigaina pea i gasegase o le tino, ia lagomalu pea aao agalelei o le Atua ma foai atu le manuia mo outou uma. Ia a o le pese lea mo le Aso Sa Tama, ia e momoli atu ai foi alofaaga o le Maota Samoa viiga o le Atua lenei foi aso ia te outou tama uma lava, a ia manuia lava faigamalologa o le po. Faasoifua ia ma ia ae o ainuu i liganoa Litia Savainaea.